Lotu Matealona pea mei he Kolisi Kailulu. Ko ʻIlisapeta Moalalahi pea mei ʻEua. Simaima Musie pea mei he Ako Māʻolunga Tonga, Meliame Naitoko mei he Ako Māʻolunga Liahona, Kalolina Naufahu mei he Ako Māʻolunga Liahona, Malia Hā Soakai mei he Kolisi Takuilau, Halalose Taufa mei he Ako Māʻolunga Tupou, Siuti Taufa mei he Kolisi Samofoʻou, ko Kalentesi Taufoʻou mei he Kolisi Kuini Sālote, ʻEmelini Loni Tolungamaka pea mei Haʻapai, Nanasi Tongamana pea mei he Kolisi Takuilau, Fane Vailea pea mei he Ako Kolisi Moʻunga ʻŌlive, pea pehē foki kia Halahapupuahi Vunga pea mei he Ako Māʻolunga Tonga mo ʻElenoa Mafi pea mei he Kolisi Kailulu. Toko 20 ia ʻenau feʻauʻauhi mai ʻi he Senior Girls. ʻA ia ko e taimi lelei taha eni, kei pukepuke ia ʻe Lata Lelenga mei he Kolisi Kailulu. Kae pukepuke mai fuka hinehina ʻe Malia Taufa. Ko e kolisi fē? Ko e taha kau mētali polonise ʻi he tolomeʻa mamafa. ʻA ia ko e lēkooti miniti ʻe 5, sekoni 28.02. ʻI he fokotuʻu ia ʻi he 2006. Ngalingali ʻi ai ha taha ʻi he kau lele ko eni ke ne veteki e lēkooti ko eni. Pā fana nalu tukuna atu. Taki atu mei Liahona, Tailulu, Kuini Sālote, Tupou Hai. Ka ko ena Tupou Hai ena ʻosi motu mānoa atu, falaka atu ʻi Liahona. Mita 210, kei taki atu pē Tupou Hai, Liahona, Haʻapai, Tailulu. Tupou Hai. Ko e kakai fā eni ʻa e senior girls. Tamaiki fefine lalahi. ʻI tukuʻi mai he fakafofonga ko ē pea mei Tupou Hai pea mo Liahona e kau lele. Afe mai ena mita 100 kei taki mai pē Tupou Hai ʻa hono tuʻa pē ʻa Liahona. Naʻa matamata tatau mai falaka ka Liahona ia. Taki mai. ʻI hono tuʻa ua Tupou Hai. Hiki mai, toe hiki mai Liahona ia. Liahona. ʻO ʻAfoʻou ena ʻoku mangamanga mai pea mo e fakafofonga mei ʻAfoʻou. Carolina Naufahu mei Liahona. Naufahu pea mei Liahona. ʻAfoʻou ena ʻoku falaka atu ʻi Tupou Hai. Kei taki atu pē ia ʻe Liahona. Liahona, ʻAfoʻou, ʻAfoʻou. Liahona, ʻAfoʻou, ʻAfoʻou. Afe atu ena mita 300 kei taki atu pē ia Liahona. Mita 10 ki he fakafofonga ko ē pea mei Kolisi ʻAfoʻou ʻi he fika ua, ko e fika tolu atu pē ki ai ʻAfoʻou, toki fika fā mai ki ai ʻa Tupou Hai. Kai, ka kui lau. Ka ko ena Liahona ena. Mita ʻe 250, kei taki mai pē ia ʻe Liahona, taki ena fuʻu vā mamaʻo fēfē. Liahona, kamata ke holo mai fakafofonga mei Liahona, ka ʻoku mangamanga atu fakafofonga ko ē pea mei ʻAfoʻou. Ke kiʻi ofi ange, afe mai ena mita 200. Kei taki mai pē ia Liahona. Taimi atu pē pea mo ʻAfoʻou ʻi hono tuʻa. 200, ko e mita ena 150 ena. Liahona, ʻAfoʻou. ʻAfoʻou. ʻIo, kiʻi peisi atu pē fakafofonga pea mei ʻAfoʻou. Afe mai ena he 110, falaka mai ʻAfoʻou ia. ʻI he fakafofonga Liahona, pea toki fika tolu mai ʻa ʻAfoʻou, fika fā mai ʻa Takuilau. Fatongia atu fakafofonga ko ē pea mei Takuilau. Tonu ʻaupito ʻene taimi. Ko ʻAfoʻou ena, Liahona. Ko ena, Liahona ena ia ʻoku falaka mai ʻe ʻAfoʻou. Kei toe lahi. Siuti Taufa mo Carolina Naufahu. ʻOua. Piki atu pē. ʻI hono tuʻa, pea ʻikai ke fuʻu vā fēfē. Takuilau ena fika tolu. Ka ko Liahona pea mo ʻAfoʻou. Liahona, ʻAfoʻou, Takuilau. Pea leo poupou ke siofi ʻa Simaima Musie mei Tonga High, tonu ʻaupito ʻene taimi. Pea mei Tonga High School, ē? Ka ʻoku ʻikai taimi atu pē ia fika ono. Fika ono ia. Ko eni afe mai ena mita 300. Takuilau. Malia Soakai. Falaka kia Takuilau. ʻI hono tuʻa ko ia ʻAfoʻou. Takuilau pea mo ʻAfoʻou. Takuilau, ʻAfoʻou. Ko Tailulu ena, Tonga High, ʻe ngaʻunu atu ʻa Tonga High ia fika fā. Fika tolu ʻa Tailulu. Fika ua ʻAfoʻou, kae laki mai pē, kei taki mai pē ia ʻe Takuilau. Kei toe ko ena afe mai mita ʻe 200, kei taki mai pē ia ʻe Takuilau. Ko ʻAfoʻou, Tailulu, Tonga High. Nau afe mai eni, mita ʻe 130, kei taki mai pē ia Takuilau, ʻAfoʻou, Tailulu, pea mo Tonga High. Afe mai eni 110. Ko Takuilau ena pea mo ʻAfoʻou, ka ko Tailulu hangē ʻoku kiʻi ō mai, kiʻi mangamanga mai. Tulituli mai pē fakafofonga ko ē pē, ke na fuʻu māvahevahe fēfē. Ke pē ke tau takai atu ki he takai fakaʻosi. Ko e haʻu eni ki he tepi, ki he takai fakaʻosi, kei taki mai pē Takuilau, ʻAfoʻou, pea mo Tailulu. Takai fakaʻosi ena. Uike lotu Mate ʻAlona pē mei Tailulu. Ko ena. Tulituli hake taimi. Nau mata tatau atu. Takuilau, ʻApifoʻou, Tailulu. Tailulu. Ko ena. Tailulu ena ia. Falaka ta Tailulu ia. ʻI ʻApifoʻou. Pea mo Takuilau. Afe mai ʻene mita 300. Tailulu, ʻApifoʻou, Takuilau. Tailulu, ʻApifoʻou, pea mo Takuilau. Kei taki mai pē ʻa Tailulu, ʻikai ke fuʻu vā mamaʻo fēfē pea mo e fakafofonga pea mei ʻApifoʻou kae pehē foki Takuilau. Ka ko Takuilau ena. Kamata ke mangamanga atu e fakafofonga pea mei Takuilau, falaka atu ʻi ʻApifoʻou, falaka atu ʻi Tailulu. Mata tatau atu pea mo Tailulu. Kei hiki mai Tailulu ia. Hiki mai Tailulu. Afe mai ʻene 200. Ko ena, falaka mai ʻa Takuilau ia. Hiki mai Takuilau. Takuilau. Takuilau eni ia. Hiki mai mo ʻApifoʻou. Falaka mai ʻApifoʻou ki he fika ua. Takuilau pea mo ʻApifoʻou. Takuilau, ʻApifoʻou. 150. Ko ena, ʻApifoʻou ena, kuo maʻu ʻaupito ke tuitui mai ki he fakafofonga pea mei Takuilau. Afe mai ʻene mita 100, pasa atu ki he tepi, ke taki mai Takuilau, Takuilau, ʻApifoʻou, Takuilau, ʻApifoʻou. Siuti. Siuti Taufa Meafou, siuti Taufa Meafou. Tuli mai tuʻa ko ē Tailulu ʻo Takuilau, fakalaka mai Takuilau, mālie soakai ka kuo mavahe hake. Siuti Taufa, siuti Taufa Meafou, siuti Taufa Meafou, ʻalu atu pē ki he tepi, ʻuluaki atu siuti Taufa. Tō atu pē hono tuʻa, mālie soakai pea mei Takuilau. Koula maʻa ʻApifoʻou, tonu ʻaupito e taimi ko eni pea mei fakafofonga ʻApifoʻou pea. Ko e pehē ni mo e hiki mai ko ia ʻa Takuilau ʻikai ke toe. Toki polonise mai ʻa Tailulu. Maʻu atu kolosi kula, sini atu ia pea mo e kau kolosi kula. Pea kia Vika Lavemaau. ʻI manatu fuoloa au ʻa sini. Ei, mate mai pē ki he tepi. Nanasi Tongamanu. Kae kehe, te tau foki ai ki he fānau tangata iiki, pe ko e Junior Boys, 1500. ʻE fainolo mai mei ai ʻa Lātū Johansson, pea mei he Maamaloa Side School, Maʻasi Faiva, ʻAkolotoloto Puleʻanga, he vahe kolo, Semisi Falekakala, pea mei Takuilau, Christian Tafatai mei Tailulu, ʻOfa Augustino Paea Feʻao, pea mei Hapaiveu, Vunivalu Fifita, pea mei he Kolisi ko Tupou, Taueli Heimoana, pea mei ʻEua, Sefesi Hokafonu, pea mei he ʻAkolotoloto ʻEsasi Uēsiliana, Tēvita Huʻakau, pea mei he Maamaloa Side Schools, ʻElone ʻIlai, pea mei he ʻAkolotoloto Puleʻanga ʻo Hahake, Lose Lātū mei ʻEua, Sepeti Afi Taulalo Lātū mei he Kolisi Tonga, Tutulu Junior Makasini, pea mei he Kolisi Lavengamālie, Luke Peresikoti, pea mei he Kolisi ʻApifoʻou, Laial Nonu, pea mei he Kolisi Moʻunga ʻŌlive, ʻIfalemi ʻOkusi mei he Kolisi ko Tupou, Luke Sime, pea mei he Ako Māʻolunga ʻo Tonga, Fine Junior Sinipata, Kolisi Lavengamālie, Siaosi Tani, pea mei he ʻAkolotoloto Hahake, Neil Armstrong Taufa mei he Ako Māʻolunga Liahona, Pita Vā Taufa mei he Kolisi ʻApifoʻou, Fetuʻu Fuka Lolesio Teu pea mei Haʻapai, Kolisi Mātonga mei he Kolisi Takuilau, Eric Penisimani Paea Tuʻiono pea mei he Kolisi Tonga mei ʻAtele, Sioi Tuʻiono mei he Kolisi Tailulu, Siueli Tuifua pea mei he Ako Māʻolunga Liahona, Filipe Uesi pea mei he ʻAkolotoloto ʻEsasi Uēsiliana, pea kia Filimone Valu mei he Kolisi Moʻunga ʻŌlive, kae pehē foki kia Taula Mafi, pea mei he Ako Māʻolunga Tupou. Toko 30 ia te nau fainolo ʻi he fānau tangata iiki, pe ko e Junior Boys. Ko e lēkooti lelei taha eni pē pukepuke ia ʻe Sione Fīnau Taufeʻulungaki, pea mei he Kolisi ko Tupou. ʻEne fokotuʻu e lēkooti ko e miniti ʻe 4, sekoni 45.76 ʻi he 2017. ʻA ia ko e anga ko ia e vakai ki he tēpile mētali, koula ʻe ua maʻa ʻApifoʻou. Toki takitaha maʻa Liahona ko Lavengamālie. Molomolo Muivahe ko e pea Sione Taufeʻulungaki ʻa Longosai. Taufeʻulungaki mo sipoti he Ako Māʻolunga Liahona. Ko ia ko Sione Taufeʻulungaki, naʻa ne fokotuʻu e lēkooti, maumau e lēkooti ko ia kimuʻa, ʻo fokotuʻu ia e lēkooti foʻou ʻi he 2017 mei he Kolisi ko Tupou. Tau teuteu atu ē ko e Junior Boys Final. Lele mita ʻe 1500, lele fainolo takai fā. Vahekolo, ko e fanga kiʻi kau star eni ko ē he feʻauhi Vahekolo. Ko Vahekolo ʻe ua, Vahehahake. Kei kulokula atu pē fuka ko ia John Timon. ʻA ia ko Sione Taimani. Ko eni, teuteu, ke hinehina. Hinehina. Ko eni hinehina atu pē, ko e hinehina kātoa ia. ʻA ia ko e meʻa fana, ʻikai ke ongo mai taimi ʻoku pā ai, ka kuo ʻosi ʻi ai pē uaea, ʻa ia ko ʻene pā pē ko e meʻa fana ʻosi kamata ai pē ia hono lau ko ia e taimi. ʻIo, ʻoku mahuʻinga pē ko ena, pā fana, nau tuku mai. Toloa ena pea mo fakafofonga ko ē mei Takuilau. Ko Toloa ena kuo ʻosi takiʻi mai Toloa, ʻAtele, pea mo Lavengamālie pea toki hokohoko atu e toenga kau lele. Afe mai eni mita ʻe 200 ke takiʻi mai pē Toloa, ʻAtele, Liahona, vave ʻaupito e tulituli mai, palaka atu fakafofonga, pea mei Liahona. ʻA ia ko Toloa eni ia. Ko Toloa, kei takiʻi mai pē ia ʻe Toloa. Ko e ongo fakafofonga eni pea mei Toloa, na ʻuluaki ua atu pē naua ia. Pea toki Liahona, hokohoko atu ai e toenga kau lele. Vunivalu Fifita pea mei he Kolisi ko Tupou. Ko Toloa ena. Kei takiʻi mai pē Toloa. Toloa. Toloa, Toloa, Haʻapai. Liahona. Nau teuteu ke nau afe atu nautolu ia he mita ʻe 200. Palaka atu ʻa Haʻapai ia, ko fika ua, ka ko Toloa pē ena ʻoku ne kei takiʻi mai. Ngalingali ʻoku taimi atu pē fakafofonga Toloa he fika tolu. Ka ko ena, ko e tuʻu ena kau lele. Toloa, Haʻapai, Toloa. Afe mai eni mita ʻe 110. Tulituli mai Haʻapai, ia falaka mai Haʻapai, takiʻi mai Haʻapai. Toki Toloa, Toloa. ʻOfa Feʻao, ʻOfa Feʻao mei Haʻapai. ʻA ia ko ʻOfa Feʻao pea mei Haʻapai. Ka ʻoku ʻi hono tuʻa pikipiki atu pē ai e fakafofonga Toloa. ʻAfoʻou ena ʻoku taimi pē pea ʻAfoʻou pea mo Takuilau. ʻAi foki e sola Tiko Feʻao pea mei Haʻapai-Veu. Ko hono malaʻe eni takai lalahi. Ko Haʻapai ena. Tuʻi Haʻapai ena. Ne takiʻi atu e kau lele, afe atu eni mita 300, kei takiʻi atu pē Haʻapai, Toloa, ʻAfoʻou, Takuilau, pea toki Toloa. Ko ena, ko e fakafofonga ena pea mei Haʻapai-Veu. Takiʻi mai mita ʻe 250. Kei takiʻi mai pē Haʻapai, Toloa, ʻAfoʻou, Takuilau. Kei takiʻi mai pē Haʻapai. Mita ʻe 200 he taimi ni. Haʻapai, vā mamaʻo pē mita nai ʻe 6 ki Toloa. Ko Haʻapai ena ʻoku ne kei takiʻi mai. Afe mai mita ʻe 130. 130, Haʻapai. Kei takiʻi mai pē ia ʻe Haʻapai. Maʻu hangatonu mai ki he tepi. Haʻapai, Toloa. Ko e Haʻapai ena ʻe taha. Ko ʻAfoʻou ia, ē? Ko ʻAfoʻou ena ʻe fika tolu. Taimi mai pē fakafofonga mei ʻAfoʻou. Ka ko ena, Haʻapai. Foʻi ʻoneʻone ena. Haʻu ki he takai fakaʻosi. Takai fakaʻosi eni. Haʻapai, Toloa, ʻAfoʻou, Takuilau. Foʻi toko fā ia ke siofi heni. Ka ko Haʻapai. Kei takiʻi mai pē Haʻapai. Haʻapai. Afe atu ʻa Haʻapai ia ʻi he 200, ʻi he mita ʻe 300, ʻoua toe sio mai ki mui. ʻIo, pehē leva poupou ke kiʻi siofi leva Kalani Kulokula ko ē. Ko e tonu e ʻiveni ʻoku lele ai. Ka ko ena, Haʻapai ena. Teuteu ʻetau kātoanga kae toe, sai atu. Haʻapai. ʻOfa feʻao mei Haʻapai. Holo mai Haʻapai. Ka ʻoku tulituli atu ʻAfoʻou. Pita Taufa mei ʻAfoʻou. Ko e mita eni ʻe 200 ke nau afe mai. Haʻapai. Hangē ko e hiki mai Haʻapai. Vunivalu Fifita pea mei Kolisi ko Tupou. Ka ko ena, ko Haʻapai ena ia. ʻOfa feʻao pea mei Haʻapai. Afe mai, 160, Haʻapai. ʻAfoʻou, hiki mai ʻAfoʻou. ʻOfa feʻao mei Haʻapai. Hiki mai ʻAfoʻou ia. Pita Taufa mei ʻAfoʻou. ʻAfoʻou pea mei Haʻapai. Naʻe kiʻi matanatau mai taimi ni. ʻAfoʻou pea mei Haʻapai. Toe fakalea atu ʻAfoʻou ia. Toki ʻalu ange ko ē. Ka ko ena, afe mai na. Maʻu mai fakatonu ke tepi. ʻAfoʻou. Taufa mei Kolisi ko Tupou. ʻAfoʻou ena ia. Hiki mai ʻAfoʻou ia. ʻAfoʻou. Mita 50, tuli mai pē ʻAfoʻou ia, toenga kau lele ʻo fakalakaʻi mai. ʻAfoʻou. Koula maʻa ʻAfoʻou. Aʻu atu ai pē koula maʻa ʻAfoʻou. Ko Haʻapai ena, Haʻapai ena ia. Haʻapai, Haʻapai. Siliva maʻa Haʻapai, polonisi maʻa Haʻapai. Ko e mētali koula ia, ʻoku ʻave ki Kolisi ʻAfoʻou, Pita Vā Taufa, fainolo ko ia ʻa e Junior Boys, ʻi he 1500 meters final. Kau teuteu atu ai pē ai ki he hoko mai e Intermediate Boys. Hoko pē ʻi loto malaʻe pea mo e ngaahi feʻauhi, field events. ʻE hoko atu ai pē ki he fainolo 1500 Intermediate Boys. Leni ʻuluaki, fika ʻuluaki ko Samiuela ʻEteʻaki mei Kolisi ko Tupou. Siosiua ʻEteʻaki mei he Kolisi ko Tupou ai pē. Sione Hafoka mei he Kolisi Takuilau. Lātū Latavao pea mei he Ako Māʻolunga Liahona. Kolo Lehāpoto Junior Fīnau mei he Kolisi Tonga ʻAtele. Soane Mā Hafoka mei he Kolisi Takuilau. Haʻamea Vakaloloma pea mei he Kolisi Tailulu. Roy ʻInia mei he Ako Māʻolunga ko Tupou. Andrew Pa Jones mei he Eighth Community School. Maikolo Heimuli Paea Kalu pea mei he Ako Māʻolunga Sā ʻAnitelū. Samiu Kolope mei he Ako Māʻolunga Tonga. Paula Lama mei ʻEua. Moʻunga Helotu mo e Leao, Kolisi Tonga mei ʻAtele, Foʻi Vaitaki pea mei he Ako Māʻolunga Tonga. Folahola ki Kalevale Loni mei Haʻapai, Manatuʻofa Mafi mei he Kolisi Lavengamālie, Pauli Tone mei he Kolisi Tailulu, Paula Pātonga mei he Kolisi ʻApifoʻou, Teuila Manu Haʻapai mei he Kolisi Takuilau, Siaosi Militoni pea mei he Ako Māʻolunga Liahona, ʻEpalahame Ongoloka mei ʻEua, Tuʻimoana Helotu Junior Tai pea mei he Kolisi Tonga, Manatu Taufa mei he Ako Māʻolunga ko Tupou, Paula Taufa mei ʻEua, Siaosi Koloto Taufa mei he Kolisi Lavengamālie kae ʻumaʻā ʻAisake Televave pea mei Haʻapai Veo. Ko Paula Taufa foki Kevin, ko e taʻokete pē ia ʻo Pita Vā Taufa naʻa ne toki ikuna ko ia mētali koula pea maʻa e timi ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Kae kehe, ʻi loto malaʻe kuo maau mālie mai ʻa e Intermediate Boys. Taimi lelei taha ko Pulufu Kaponi 7000 mei he Kolisi Tonga, fokotuʻu lēkooti 20.16, ko e miniti 4, sekoni 24.27. Toko 31. ʻA ia, kei pukepuke foki e tangata ka takai lalahi ko ē pea mei Kolisi ko Tupou, Pulufu Kaponi 7000. Pea mei he foʻi lele mei Haʻapai. Naʻe sipoti mai pea mei Kolisi ko Tupou, ko e miniti 4, sekoni 24.27. Kei fakahoko foki loto malaʻe pea mo e ngaahi field events. Hangē ko ia ko e puna māʻolunga. ʻIo, ʻoku ʻi ai pē mo e puna vaʻakau. Ka ʻoku fakahoko ia ki he tafaʻaki ko ia ki Saʻanitelu. Puna māʻolunga, ko e kau tolo sika, tolo meʻa mamafa, discus, fakahoko kotoa e ngaahi feʻauhi ko eni loto malaʻe he taimi ni. Naʻa fononga fakataha pē pea mo e fainolo ko eni 1500. Kei fakahoko pē fakaʻapaʻapa e ngaahi ʻapiako mei he Kolisi Tonga, Kolisi ko Tupou, Kolisi Kuini Sālote, ʻApi Foʻou, pehē ki Takuilau, Ako Māʻolunga Liahona. ʻOku kiʻi longotaʻi mai e Ako Māʻolunga Tonga Leopopoi. ʻApasia pē ʻo teuteu e kātoanga taʻu. Teuteu. Hangē ʻoku hālofia e fanga kiʻi laione ko eni Leopopoi. Teʻeki ke maau e sitāta kuo nau kamata kiʻi langa lele nautolu. Intermediate boys, fainolo 1500. Kamata mai e lova ko eni. Taki mai Kolisi Tonga. Vave ʻaupito e sipiti ko eni Kevin ʻenau kamata mai. Mei he Kolisi Tonga, Ako Māʻolunga Saʻanitelu mo ʻApi Foʻou, pule ʻApi Foʻou ki he fika ua, ʻoku kei taki mai pē Kolisi Tonga. Moʻunga Helotu mo e Leao, Kolisi Tonga. Ko hono tuʻa ko ia ʻApi Foʻou. Paula Pātonga. ʻO Tuʻimoana Helotu Junior Tai. Tuʻimoana Helotu mo Moʻunga Helotu mo e Leao, e ongo Helotu eni Leopopoi. Moʻunga Helotu mo e Leao, mo Tuʻimoana Helotu Junior Tai. Ongo fakafofonga eni mei he Kolisi Tonga. Taki atu pē Kolisi Tonga, tulituli atu ʻa Lavengamālie ʻi tuʻa ko ia Kolisi Tonga. Siaki Koloto Taufa, pea mei he Kolisi Lavengamālie. Fakalaka atu ʻa Taufa ʻi Siaki. Siaki Taufa pea mei he ʻapiako fakakalisitiane ko ia ʻo Lavengamālie. Tulituli atu hono tuʻa mo ʻEua. Fika tolu ʻa ʻApi Foʻou, ʻEua eni, feinga ke fakalakaʻi hake ʻa Lavengamālie. Tulituli mai mo ʻApi Foʻou ʻi tuʻa ko ia ʻo ʻEua. Ko Lavengamālie ena, ʻApi Foʻou, Saʻanitelu pea mo ʻEua. Ko ʻApi Foʻou ena ʻoku ne taki mai, hemi e vaʻe ia e fakafofonga pea mei Lavengamālie, afe tafaʻaki. Ko ʻApi Foʻou pē ena, Saʻanitelu pea mo ʻEua. Ko ʻApi Foʻou ena, taki mai pē ʻApi Foʻou, Saʻanitelu, ko ʻEua. Ko e kiʻi hokohoko atu pē ʻa e kau lele. Ka ko ʻApi Foʻou ena ia. ʻOsi taki atu ʻa ʻApi Foʻou. ʻApi Foʻou, ʻi hono tuʻa pē ʻoku ʻi ai ʻa Saʻanitelu, afe atu eni mita 300. Fakafofonga ko ē pea mei ʻApi Foʻou. Paula Pātonga. ʻIo, ʻoku ne taki atu, fakafofonga pea mei Saʻanitelu. Ko John Edward Mafuleʻo. Ka ko Takuilau ena ia ʻoku fakalaka atu eni fika ua. Sione Afoka pea mei Takuilau. Fakalakaʻi hake taimi ni ʻApi Foʻou. Takuilau taki hake taimi ni. Hono tuʻa ko ē ʻApi Foʻou. Taimi atu pē fika tolu ʻa e Kolisi Tonga. Ka ko Takuilau. Taki mai e fainolo ko eni ʻa e 1500. Fānau tangata lotoloto pe ko e intermediate boys. Ko Takuilau ena. Palaka mai ʻa ʻAkele. Taua ko e totolo atu pē ʻa Takuilau, fakafofonga ʻe taha ko ē mei Takuilau. Ko ena ko Takuilau ena ʻe taha ʻoku palaka mai ʻa e Tuʻi Tonga ʻo fika ua. ʻA ia, taki atu pē Takuilau, fika ua atu pē kia Takuilau, fika tolu atu pē ʻa ʻAkele. ʻA ia ko Takuilau, Takuilau, pea mo ʻAkele, ko e fika fā atu pē ʻa Liahona. ʻO ʻAkele. Teuila Manuhaʻapai, Perrin, ko e kiʻi sola hingoa Manuhaʻapai. ʻO ia. Ka ko ena, kiʻi hanganoa e fakafofonga ia pē mei Takuilau, fakasio mai ki mui ka falaka ʻa ʻAkele ia. Ko e kiʻi laka ake, fakalaka ake ʻa Sone Hafoka mei Takuilau. Ko e falaka ʻa Takuilau ia. Naʻe kiʻi māhanga. ʻAkele ena, naʻe māhanga taimi ni. Falaka ake ʻAkele. Ko ena, ʻAkele ena, afe mai ʻene mita 200. ʻAkele pea mo Takuilau. ʻAkele pea mo Takuilau. Taki mai pē ʻAkele, kamata ke hiki mai ʻAkele ia. ʻAkele, afe mai eni he 110. ʻAkele, ʻAkele pea mo Takuilau. Liahona ena ʻoku tulituli mai ʻa Liahona ia. Tulituli mai ʻa Liahona. Liahona pea mo Takuilau. Naʻe toki ko ena, ʻAkele. ʻAkele, koula maʻa ʻAkele, siliva maʻa Liahona, toki polonisi maʻa Takuilau. Fakafofonga ko ē pea mei ʻAkele. Ua tupe ke tepi. Moʻunga he Lotu mo e Lea mei he Kolisi Tonga. Ko e fuofua metali koula eni ʻa ʻAkele. Ko e fuofua metali koula eni ʻa ʻAkele. Fainolo ko eni 1500. Ki he ʻaho ni. Teuteu atu pē ki he Open Boys. Mei he Open Boys, ʻamanaki ke fainolo mei ai ʻa Daniel Cocker, pea mei he Ako Māʻolunga Liahona, ʻAmoni Fifita mei he Kolisi Moʻunga ʻŌlive, Fakaofo Tonga mei he Kolisi Moʻunga ʻŌlive, Fotofili Mahe mei he Kolisi Tonga, George Paongo mei he Ako Māʻolunga Liahona, Viliami Paongo mei he Kolisi ko Tupou, Malakai Taʻiloa pea mei he Ako Māʻolunga ko Tupou, Thomas Teu pea mei he Kolisi Takuilau. Andrew Tonga mei he Kolisi ko Tupou, Toloa, David Tonga mei ʻEua, Kaveinga Vaka mei he Kolisi Lavengamālie, Lafaele Mavakauta mei he Kolisi Takuilau, Sione Veamatahau mei he Kolisi ʻApifoʻou, kae ʻumaʻā Sione Vetekina pea mei ʻEua. Lolotonga ia Sione Veamatahau, Kevin, pea foki mai ki he sipoti fakakolisi ko ia ʻo e taʻu ni, ko e star foki ia pea mei he Kolisi ʻApifoʻou ʻi he 2021, ka ko e Senior Boys. Ka ko eni, fakaaliali e Open Boys ʻi he feʻauhi sipoti ko ia ʻo e taʻu ni. Ko e taimi lelei taha eni, pukepuke ia ʻe Frederick Vailea, ena ʻe fokotuʻu e lēkooti ko eni, 2014. ʻA ke miniti 4, sekoni 27.21. Taimi tatau pē, fakamālō ai pē ki he ngaahi kautaha sponsors ʻi heʻenau angalelei fakapaʻanga kae malava ke fakamafola hangatonu atu ʻetau feʻauhi sipoti hono 96 ʻo e ʻaho ni. Fakamālō atu ai pē ki he MIA, ko e TTP, Tonga Offshore Mining Limited, ko e MOI, Tonga Post, pea mo e Tonga Print, Vaitohi Enterprises, ko e RLF Plumbing, Maʻufanga Takeaway, Poate Taulanga Tonga, Joico Professional, pehē foki e kautaha tōteniti ʻa e Nasaleti Rentals mei Fangaloto, pehē foki e Finau Construction, pea mo e Kautaha Fetuʻutaki ʻa Tonga. Fakamālō ai pē ki he timi māketi ko ia ʻa e Komisoni Fakamafola Lea ʻa Tonga, pea mo hono teuteuʻi mai ko ē e meʻatokoni ki he ʻaho ni. Ko eni mau kei taimi atu pē, mau teʻeki talitali atu pē Pākete Faiva. Kei kulokula atu pē ʻa e fuka Sione Taimani. Kulokula atu ʻa Taimani. Kulokula pē pea mo e tokotaha ko ia ʻi lalo he starter. Hinehina atu ʻa Taimani. Kiʻi lanu kulokula mai pē starter. ʻIo, ko e kuo lanu hinehina mai. Fuka ia Malia Taufana kiʻi kulokula ko ia. Sione Vematahau mei he Kolisi ʻApifoʻou, Fotofili Mahe mei he Kolisi Tonga, pehē foki kia Viliami Paongo mo Andrew Tonga, pea mei he Kolisi ko Tupou. Tomasi Teu pea mei Takuilau, nautolu ia ke siofi ʻi he fainolo 1500 ko eni ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito pe ko e Open Boys. ʻIo, kei lanu kulokula mai pē fuka ko ia starter. Pā fana taimi ni nau mavahe mai. Taki mai Liahona mo ʻApifoʻou, ʻi hono tuʻa ko ia ʻEua mo ʻEua. Liahona, ʻApifoʻou. Mei tau ko Moʻunga ʻOlive, ʻAmoni Fifita. ʻI hono tuʻa ka kuo toe kiʻi hiki toʻo hake ʻa Fotofili Mahe ia, pea mei he Kolisi Tonga. Fotofili Mahe mei ʻAtele. Taki mai kulupu ko ia he taimi ni. ʻI hono tuʻa ko ia Moʻunga ʻOlive, ʻAmoni Fifita. Pinepine atu ko ē mo Sione Vematahau. ʻI hono tafaʻaki ʻoku ʻi ai pea mo Teniel Koka mei Liahona. Taki hake ʻa Teniel Koka mei Liahona. ʻI hono tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa Sione Vematahau mei ʻApifoʻou. ʻIo, tolu atu ʻa ʻAmoni Fifita mei Moʻunga ʻOlive. Hokohoko atu ai pē ʻa Toloa, ʻAtele, ʻEua. Ka ko Liahona eni, taki atu he taimi ni, Teniel Koka. ʻI hono tuʻa ʻoku ʻi ai Sione Vematahau mei Kolisi ʻApifoʻou. Teniel Koka mei Liahona mo ʻApifoʻou, Sione Vematahau, ʻe kia ʻAmoni Fifita mei Moʻunga ʻOlive, ʻuluaki, ua mo e tolu, toki muimui ʻa Toloa, ka ko e taki eni, pea mei he Ako Māʻolunga Liahona, Teniel Koka. Piko mai ki he hangatonu ko ia ʻo e tepi. Liahona, ʻApifoʻou, Moʻunga ʻOlive. ʻAtele eni, feifeinga ʻa ʻAtele. Hangē te u kau ai pehē ni pea mo e National Men ʻi he lova ko eni. Kei taki hake pē ʻa Liahona, ʻi hono tuʻa ko ē ʻApifoʻou mo ʻAtele. ʻA ia mei he National Men ʻa e Kolisi Tonga ko fetuʻutaki he lotu mo Vunipola, ʻe kia Sione Taufeʻulungaki pea mei he Tonga National Team. ʻA ia ʻoku nau lova kātoa pehē ni Leopōpō, ʻi he toki toʻo pē ʻenau taimi ʻo fakafaikehekehe ai ʻi he fainolo ko eni. Kei taki mai pē ʻa Liahona ʻi hono tuʻa ko ē ʻApifoʻou, Toloa mo Toloa, ʻEua mo ʻEua, mo Moʻunga ʻOlive. Kei pāpau tatau mai pē. ʻApifoʻou mo Liahona. Teniolo Koka mei Liahona, Sione Vematahau mei ʻApifoʻou. Mangamanga mai ʻa Vematahau ia. Hiki hake pē ʻa Koka, na matatatau he taimi ni. Falaka hake ʻa Koka ia. Teniolo Koka pea mei Ako Māʻolunga Liahona. Lone tuʻu kia Sione Vematahau mei ʻApifoʻou. Takai hake ʻa Toloa ʻi he leini ko ia ʻi loto. Viliami Paongo, nau kiʻi matatatau. Toe kiʻi hikihiki mai ʻa ʻApifoʻou, Sione Vematahau. Kiʻi māhanga mai pea mo Toloa. Haʻu hake ki he mita 200 ko ia ki he tepi. Mita 200 ki he tepi, na matatatau mai taimi ni. Toloa ʻApifoʻou, ʻApifoʻou Toloa, Toloa ʻApifoʻou, Toloa ʻApifoʻou, Toloa ʻApifoʻou, Toloa ʻApifoʻou. Māhanga he taimi ni. Tonu ʻaupito pea mo e taimi hake ko ia ʻa Toloa. Toloa mo ʻApifoʻou, Toloa mo ʻApifoʻou, Toloa mo ʻApifoʻou. Ko ia, ko e national man ia, Sione Taufeʻulungaki, pea mei Toloa, pehē foki ki ʻApifoʻou, Sione Vematahau mei ʻApifoʻou. Sione Vematahau mei ʻApifoʻou, Sione Vematahau mei ʻApifoʻou. ʻUluaki ʻa e national man ʻa Toloa. ʻA ia ko Sione Taufeʻulungaki. ʻAi foki e sola hingoa ko ia Sione Taufeʻulungaki. Pea mei he national man ko ia ʻa Toloa. Pea ko e ʻuluaki ia. Ka ko e mētali koula ʻo e Open Boys ʻoku maʻu ia ʻe Sione Vematahau pea mei he Kolisi ʻApifoʻou. ʻA ia ko e national man ko Sione Taufeʻulungaki pea mei he Kolisi ko Tupou. Toki hokohoko mai ai pē ʻa e ua mo e tolu, ka ko e mētali koula ʻa e Open Boys, foaki ai kia Sione Vematahau mei he Kolisi ʻApifoʻou. Ko e national man, ʻoku ʻoange ia kia Sione Taufeʻulungaki, pea mei he timi ko ia ʻa e Fakafonua. ʻOkei, teuteu atu pē ki he fainolo ʻa e Senior Boys, Mōsese ʻAlofi mei he Kolisi Lavengamālie, Maka Taiamoni Tukimaka, pea mei he Kolisi ko Tupou mei Toloa. Kaini Uola ʻAsipeli, pea mei he Kolisi Tailulu, Stephen R. Finau, pea mei he Kolisi ʻApifoʻou. Maleselo Fuafuka mei he Kolisi ko Tupou Toloa, Paea Heimoana mei ʻEua, Silvers Latu mei ʻEua, Paulo Tatafu mei ʻEua. ʻAisake Tā Lemeki mei he Kolisi ʻApifoʻou, Tēvita Lolohea mei he Kolisi Tailulu, Sweet Leilani Mafi mei Haʻapai, Samiula Masi mei he Kolisi Tonga ʻAtele, Pualama Pulu pea mei he Kolisi Takuilau, David Kite Sauaki mei he Ako Māʻolunga Liahona, Solomone Taufaʻao mei he Kolisi Tonga ʻAtele, Sione Tahituʻa mei he Ako Māʻolunga ko Tupou, Nofomuli Tai mei he Ako Māʻolunga ko Tupou, Pita Taiala mei he Ako Māʻolunga Liahona, ʻIsileli Fakavaʻinga pea mei Haʻapai Veu, ʻIsileli Toʻa pea mei he Ako Māʻolunga Liahona, kae ʻumaʻā foki ʻa Visesio Tolu pea mei he Kolisi Takuilau. Nautolu ia te nau fainolo ʻi he fānau tangata lalahi pe ko e Senior Boys. Ko e taimi lelei taha eni, kei pukepuke ia ʻe Tēvita Tai pea mei he Kolisi ko Tupou. Lēkooti, miniti ʻe 4, sekoni ʻe 32.45, fokotuʻu ia ʻi he 2016. Tēvita Tai pea mei he Kolisi ko Tupou. Fakamālō atu ai pē kia Sesilia Tonga, ko Tuitui, pehē foki kia ʻIolani Mapangaitolo, Ela Toke, pea pehē foki kia Lesieli Fifita. Ko Ela Toke foki, Kevin, lolotonga ʻi ʻAositelēlia, feingaʻi mai e spike ko ia ʻa Leo Popoi mo e timi TPC. Ke feʻauhi ko ē, ke feʻauhi ko ē, kau ngāue, ē? ʻIo. Fiefia sport. Feʻauhi fakaholo. Fainolo ʻa e senior boys ʻi he fainolo, 1500. Fakamālō kia Vaimoana Lautahamoli, pehē kia ʻOne Saluni, mei he loli fakamafola ko ia ʻa e televīsone. Pea ko e pule kuki ko Mele Falemaka, mālō. Fakafatongia pea mei he Kolisi Tailulu, ko e paperwork ia, nautolu nau ngāue ki he pepa ko ia taʻu ni, Kolisi Tailulu. Fakamālō ki kinautolu. Pehē foki e ngaahi kautaha pisinisi, ngaahi fetokoniʻaki kotoa pē mo e fepoupouaki. Malava ko ia ke fakamafola atu ʻetau feʻauhi sipoti hono 96 mei he Paʻake Teufaiva. ʻAlomālie ʻaupito, kātoa mo e laʻā, pea ʻoku angiangi mai mo hono ʻea, pea mei he tafaʻaki fakatonga hake. Kei kulokula pē fuka mei he starter. Mei Tepi, ʻosi maʻu e starter ko Tepi eni. Taimi tatau pē ʻoku ʻi heni pea mo e Potungāue Polisi Tonga, ko eni pē ki he hao mo e mālō ʻa e feʻauhi sipoti ko ia ʻo e ʻaho ʻe fā ko eni ʻoku tau fononga ai. Pea ʻi he taimi tatau pē ʻoku maʻopoʻopo ʻaupito e grandstand ʻi he Paʻake Teufaiva, ʻi ko e kau ako tutuku. Kinautolu ko ē pea mei he ngaahi ngāueʻanga, mo fēfeʻaki pea mei he ngāueʻanga, pehē foki kiate kinautolu ko ē pea mei ʻapi na. Kae kehe, teuteu ke kamata ʻa e lova ko eni. Nau mavahe mai. Liahona, Takuilau, Toloa. Liahona, Toloa, Takuilau. Liahona, lini ko ē ʻi loto, Pita Taiala mo Liahona. Pita Taiala ʻi hono tuʻa ko ē ʻApifoʻou. Stephen R. Finau. Liahona mo ʻApifoʻou. Liahona mo ʻApifoʻou. ʻEua, Toloa, Tailulu, Tailulu, Haʻapai, ʻApifoʻou, ʻAtele, Toloa, ʻAtele, ka ko Liahona ʻi he lini ko ia ʻi loto. Pita Taiala, mei he Ako Māʻolunga Liahona, Pita Taiala, mei taki hake he taimi ni, mei Ako Māʻolunga Liahona, ʻi hono tuʻa ko ē ʻApifoʻou mo ʻEua. Toloa, Toloa, ʻAtele, Liahona, ʻApifoʻou, ʻo kiʻi hiki tō atu ʻa Pita Taiala ia mei he Ako Māʻolunga Liahona. Toloa, ʻApifoʻou, ʻAtele. ʻI he ua mo e tolu ka ʻoku kei taki atu pē ʻa Taiala pea mei Liahona. Pita Taiala pea mei he Ako Māʻolunga Liahona. Kei taki mai taimi ni. Kei taki mai pē ʻa Liahona, Toloa, ʻAtele, Liahona. Ka ke na fuʻu vā mamaʻo fēfē. Ka ko Liahona eni. ʻOma ʻaupito. Ko e tulituli mai ʻa Toloa. Mei he fika ua, toki fika tolu atu ʻa ʻAtele, toki fika fā, fakafofonga taha Liahona. Liahona, ko Toloa ena ia ʻoku feinga ʻa Toloa ke ne fakalakaʻi atu ʻa Liahona. Kamata tatau atu he taimi ni, teuteu ke nau afe atu ʻi he mita ʻe 300. Kei taki atu pē ia. Ko ena falaka atu ʻa Toloa ia. Toloa, taki mai ʻa Toloa, ʻAtele eni ʻe fika ua, toki fika tolu fika fā atu ʻa e ongo fakafofonga pea mei Liahona. Ka ko Toloa ena. 250 he taimi ni, kei taki atu pē Toloa, ʻAtele. Ka ko Toloa. Afe mai ʻene mita 200. Toloa, ʻAtele, toe tulituli atu pea mo e ʻAtele fika ua ia. Falaka atu ʻAtele fika ua ia. ʻAtele fika tolu e taimi ni, ʻAtele fika tolu eni falaka atu ia ko ena. ʻAtele, Toloa, ʻAtele, Liahona. Nau afe mai eni he 110. Taki mai ʻa ʻAtele. Fika ua mai Toloa, toki fika tolu mai ki ai ʻAtele. Toki ʻEua, Takuilau. Toki hokohoko atu ai Liahona. Ka ko ena, mita 50 ki he tepi, takai fakaʻosi eni. Toloa, ʻAtele, Toloa, pea mo ʻAtele. Takai fakaʻosi ena. ʻAtele pea mo Toloa. ʻAtele pea mo Toloa. Kei taki atu pē ʻa Toloa, ʻi hono tuʻu pē ʻa ʻAtele, Takuilau pea mo ʻEua. Nau afe atu eni he mita ʻe 300. Kei taki atu pē ʻa Toloa. Toloa, ʻAtele, Takuilau, ʻEua. Kamata ke holo e fakafofonga ko ē pea mei ʻAtele. Takuilau, ʻenau hiki atu ʻa Takuilau ia. Falaka atu ʻa Takuilau ʻi ʻAtele, hiki atu pea mo ʻEua. Kei taki mai pē Toloa, mita 250, kei taki mai pē ʻa Toloa. Ko ena, hiki atu ʻa ʻEua, ki he fika ua. ʻEua, ʻAtele, Takuilau. Toloa. Toloa, ʻEua, ʻEua eni ia. Afe mai ʻene mita ʻe 200, kei taki mai pē ʻa Toloa. ʻI hono tuʻu pē ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua, ʻAtele pea mo Takuilau. Nau afe mai eni he 120, hiki mai ʻa Toloa. Hiki mai Toloa ia. Toloa, afe mai eni he 100. Toloa pea mo ʻEua, Toloa pea mo ʻEua. Toloa pea mo ʻEua. Toloa pea mo ʻEua. ʻEua, ʻEua pea mo Toloa. Toloa pea mo ʻEua. Hiki mai Toloa, Toloa. Toloa, Toloa pea mo ʻEua. Toloa, ki he tepi, koula maʻa Toloa. Siliva maʻa ʻEua. Toki polonisi atu ʻa ʻAtele ia. Ko e koula ia. Toloa, ʻEua, ʻi he siliva, pea toki. ʻA ia ko e Maleselo Fukofuka pea mei Toloa. Fika ua atu ki ai ʻa Paulo Tatafu pea mei ʻEua, toki fika tolu atu ki ai ʻa Samuela Masi pea mei Kolisi Tonga. Te tau hoko atu leva ki he ngaahi lele heat, kātoa e ngaahi grades, ko e lele mita ʻe 200 ia. Ko e kakato ia ʻa e fainolo, 1500, teuteu atu pē ki he ngaahi lele sivi, ʻa e mita ʻe 300. ʻA ia ko e tuʻu ia e polokalama. Hētolo mita 300. Junior Girls, Junior Boys, Intermediate Girls, Senior Girls, Intermediate Boys, Open Boys, kae pehē foki Senior Boys. ʻA ia ko e mita 300, ko e Inter, ko e Inter, ki he Senior mo e Open, ʻoku nau hētolo mita 400 kinautolu. Fakafuofua ki he taimi 12:15, ʻe fakahoko ai pea mo e sivi ko ia mita 200. Pea ko e taimi ua, pea ofi ki ai, ko e hiti pē mo ia, ʻa e lele fuka takai taha. ʻA ia ko e 4x100, 4x400 meters relay. ʻE fakahoko ia e sivi hū ko ia. Pe ko e lele sivi ko ia. ʻI he taimi ua pea ofi ki ai. Ko e tuʻunga ia ʻo ʻetau polokalama ʻo e ʻaho. Pea mei he Paʻake Teufaiva. ʻI he sipoti hono 96, ko ia ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi ai ki he houʻeiki pea mo haʻa matāpule, mo kei meʻa mai ʻo tau feʻao, pea mo e sipoti hono 96 mei Paʻake Teufaiva. Teuteu mai e ngaahi lele sivi. Taimi tatau pē ʻoku fakamālōʻia pē ʻetau ngaahi kautaha pisinisi. Anga lelei e tokoni fakapaʻanga ke malava ke fakafola hangatonu atu pea mei heʻetau peesi Facebook, Tonga Broadcasting, kae ʻumaʻā foki ʻa e Letiō Tonga. ʻI faingamālie ke tau kiʻi kolosi ai hē, ʻo vakaiʻi ha niʻihi ʻetau ngaahi tuʻuaki, kimuʻa ʻetau foki mai ke hoko atu ʻa e ngaahi lele sivi ko ia ʻi he hētolo mita 300, kae ʻumaʻā e 400 ʻo e feʻao sipoti ʻo e taʻu ni. Mālō. Fakahoko atu pē ki he fānau ako, kātaki ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke mou ʻalu noaʻia takai mō, kae tafoki leva ki hono nofoʻanga. ʻEtau maʻu pē ki ai. Ko ʻetau taumuʻa ʻi heʻetau sipoti, ko e ʻofa, fiefia, ko e melino. Fakamālō atu ai pē ki he kau ʻōfisiale. Ko moutolu e kau ʻōfisiale, fiemaʻu ʻa e kiʻi fakamāmālohi, lava fatongia, lava mai leva ke tēniki ʻi tuʻa grandstand, maʻu ai ʻa e fakamāmālohi. Kole ki he kau pule sipoti, tuku mai ʻa e kau feʻauhi mita ʻe 200, ke nau taliui. Ko ʻene maʻu e fokotuʻutuʻu e ngaahi hētolo, ke tau kamata leva hētolo mita ʻe 300. Kātaki kau starter, ko e feituʻu ko ē ʻoku kamata mei ai ʻa e lele mita ʻe 300. Fakamālō atu ai pē ki he World Athletics, ʻenau tokoni mai, ʻenau meʻangāue fakaʻilekitulōnika, mo e ngaahi tokoni fakatekinikale ki heʻetau feʻauhi ʻi he ʻaho ni. Kātaki. Fakamanatu fakaʻosi, final call. Kau pule sipoti, ʻoku fakamanatu mai, ʻoku fakahoko mai, ka mei he tēniti ko eni ʻoku taliui ai e kau feʻauhi, ʻoku teʻeki ke kakato mai e kau feʻauhi mei he ngaahi kolisi ʻe niʻihi, ki he hētolo mita 300, mo e hētolo mita ʻe 400. Miniti pē 5 mei heni ke haʻu mai e tokotaha feʻauhi, kaniseli ʻene feʻauhi. Fakavavevave kau sipoti. Tautolu ko eni grandstand, ʻoku nau mamata sipoti ko eni, na tutu ʻo fakatātā ʻe ki lalo, kātaki mou meʻa hake ki ʻolunga, ko e ngaahi ʻoku ngāueʻaki mai he fānau ʻa e leini fakaʻosi, tau poto mai ko eni grandstand. Kole atu ki he kau security, mo e kau ʻōfisa melino, mo tokanga atu ki he kau mamata. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke toe laku ha meʻa ki he track. Naʻa hoko ha fakatamaki ki he kau feʻauhi. Fakamanatu atu, Ko e ui fakaʻosi eni ke mau feʻauhi, ki he 3 mita 300 mo e 3 mita ʻe 400. ʻOku teʻeki ai ke mou aʻu mai ki he tēviti ko eni ʻoku fai ai e taliui. Ko e ui fakaʻosi atu pē eni, naʻe tō leva ho hingoa ʻo kapau ʻe ʻikai te ke aʻu mai. Ke maʻu ke kakato mo taliui he taimi ni. Kole atu ki he kau ʻōfisiale ko eni ʻi he taliui, ko ʻene kakato, lava hake leva ha ʻōfisa ʻo e kau feʻauhi ki loto, kae kamata ʻetau ngaahi feʻauhi. ʻOku tau kiʻi tōmui atu he taimi ni ʻa e miniti ʻe 40. Fakamanatu atu ki he kau feʻauhi, ʻo lava mai taliui, toki maʻu ai, toki ʻave pē koe ki loto. ʻOku ne fakahoko mai ko e fānau eni, ʻosi hoʻo taliui pea ke toe ʻalu koe ia. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke ke toe ʻalu. Kātaki, lava mai pē ʻōfisiale ʻo hake ʻa e kau feʻauhi ki loto. Kole atu ki he tēviti ko eni ʻa e kau māsele. Taliui e kau feʻauhi. Maʻu, ʻalu hake mo e ʻōfisiale, pea mo e lisi. Ki loto ke feʻauhi ko e feituʻu ko ē ʻa hoko mei ai ʻa e kamata ʻetau feʻauhi. Kātaki ʻemau timi sipoti. Fakavavevave mai ki he tēviti ko eni ʻoku fai mei ai e taliui. Kau pule sipoti, tuku mai leva mo e kau feʻauhi lele mita ʻe 200 ke nau taliui ʻi he taimi ni. Ko e fakamanatu atu ai pē fānau ako, ki he kau ʻōfisa ko eni ʻoku nau tokangaʻi ʻa e maau. Foki leva ki he ngaahi ʻapiako. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke toe ʻasi noaʻia loloatanga ʻi he feituʻu kehe ʻoku ʻi ai ko e ʻapiako. Kātaki e kau kiʻi fānau ʻi he ngaahi GMS, foki leva ki ho ngaahi feituʻu. Fakahoko mai ʻe he ʻōfisa pule ngāue ʻo e Potungāue, mahalo te mou foki mo toʻo ai ha kopi ʻo ai. Foki leva mo e ngaahi palepale Saimone. Kātaki e kau pule sipoti, tokoni mai ke fakavavevave ʻetau ngaahi feʻauhi, ko hoʻo tokoni ʻe kau lelei ʻaupito ia ke vave ʻetau ngaahi fakahoko fatongia ʻi he ʻaho ni. Kole atu, tuku mai hoʻo kau feʻauhi, ʻetau fakafofonga mo e ngaahi ʻapiako, ke nau taliui, ka ko ʻetau feʻauhi, lava hoʻo taliui, nofo maʻu e tēniti, ʻoua ʻe toe mavahe mei ai. Toki mavahe pē ki loto malaʻe, fakahoko ʻetau ngaahi feʻauhi. Fakatokangaʻi ange, ko e loto malaʻe, fakahoko ʻi loto malaʻe he taimi ni ʻa e feʻauhi tolo sika ʻa e intermediate boys. ʻI he malaʻe ʻo e Punakau, ʻoku fakahoko ai ʻa e feʻauhi Punakau, pe ko e pole vault ʻa e junior boys. Kole atu pē, fakamanatu atu ki he ngaahi ʻapiako, fakamanatu atu ai pē ʻetau ngaahi veve, ʻetau takitaha hiko pē veve ʻi hono nofoʻanga. ʻE toki fakahoko atu ʻa e ongo ʻapiako, ke tokangaʻi mai e veve ʻa loto malaʻe, ka ko e grandstand, he ʻosi ʻetau feʻauhi. Fakatokangaʻi ange, ʻetau feʻauhi ʻaho ni, ʻetau ʻaho mālōlō. Mita 300, ʻa e junior girls. Fakatokangaʻi ange ko ʻetau feʻauhi ʻi loto malaʻe. Kātaki kapau ʻoku ke fanongo mai, Tēvita Fauonuku, Tēvita Fauonuku, kapau ʻoku ke fanongo mai, kātaki muʻa lava mai ki muʻa ʻi grandstand, ka hingano ʻo Kalaufia, ʻoku talitali atu ai. Kapau ʻoku fakatokangaʻi atu ha taha Tēvita Fauonuku, ʻe lava mai muʻa ka hingano ʻo Kalaufia, ʻi muʻa pē he grandstand, ʻi he taimi ni. tuʻutuʻu pē ʻetau taimi kātaki, kātaki pē mei he 12, pe ko e polokalama, taimi mo e ngaahi ʻaitemi, ʻo tau ke kaho e taimi ni. Tōtō mai ʻetau ngāue, ke tau tulituli mai ki heʻetau taimi. Tau teuteu atu eni ki he ngaahi lele sipi pē, ko e tolo mita ʻe 300, pea ko e mita ʻe 400. Ke toʻotoʻo mei ai ʻetau kau feʻauhi ki heʻetau final, pe ko e ngaahi lele fakaʻosi. Kole ki he kau track steward, ke mou lava mai mo loto malaʻe. Ke fakahoko e ngaahi fatongia ko ia. Mākou maʻu atu e ngaahi tolo. Kole pē ke fakapapauʻi ʻoku ʻi ai pē ha kiʻi fānau ako te nau talitali e ngaahi feituʻu ko ē ʻoku tuʻu ai e ngaahi tolo, ko e ʻuhinga ko hono fokotuʻutuʻu e ngaahi tolo ʻo kapau te nau tō ki lalo ʻi he so se ngaahi feʻauhi. Kātaki kau starter. Fakatokangaʻi ai ko e kau feʻauhi ena ʻa e Junior Girls kuo nau ʻosi maʻu atu. Kātaki ko e fatongia ʻo fekau ʻo tokangaʻi mai e treki, ʻoku fiemaʻu ke nau tau toko ua mai ʻi he feituʻu ʻoku ai e hētolo. Toko ua ʻi he tuʻunga hētolo ko Haʻape, toko taha ʻi he tafaʻaki ki loto, toko taha ʻi he tafaʻaki ki tuʻa. Ke mou sio lōua ki he meʻa ko ē ʻoku hoko. Ko e lāunga, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke lāunga mai ha toko taha, taʻe ʻilo ki ai e toko taha. Ko e ʻuhinga e tala atu ai ke mou toko ua, ke mou sio lōua ki he meʻa ʻoku hoko, ka lāunga ʻoku ʻi ai e toko taha ke fakamoʻoni ki he lāunga ko ia. Kole atu kia Manu Sikalu, ko koe ʻoku taki e kau track steward, fakapapauʻi, vahe mai e kau track stewards ke tau tau toko ua. Kamata mai e kamata ko ē hētolo 300, takai hake ai e tafaʻaki fakatoelau e malaʻe ke aʻu mai ki he teki. Fiemaʻu ke ʻi ai ʻōfisiale ʻe ua ʻi he tuʻunga hētolo kotoa pē. Tuʻu e toko taha ʻi he tafaʻaki ki loto, tuʻu e toko taha ʻi he laine ki tuʻa, ke na lava ʻo sio lelei ki he hētolo, pea ko e meʻa ʻe hoko. ʻOku ʻosi ʻi ai pē mo e kau kiʻi tamaiki mei Kolisi Tonga, tau tau toko taha, ko honau fatongia ʻonautolu ke hiki e hētolo, ʻo fokotuʻu e hētolo ki he tuʻunga totonu. Kole ki he kau ʻōfisiale ko ena kau track stewards, vahevahe mai leva he taimi ni ki he ngaahi feituʻu ko eni ʻoku fakahoko atu. Ko ʻene maʻu ko ia, kamata leva. Kau track stewards ʻoku totonu ke ʻi ai hoʻo kiʻi fuka, lanu kulokula mo e lanu hinehina. Te tau ngāueʻaki e kulokula ʻo kapau ʻoku teʻeki ai ke maʻu. Ko hoʻo maʻu pē hoʻo tuʻunga, hinehina mai e fakaʻilonga ke sio atu ʻa e starter ʻoku maʻu. Kole atu ai pē ki he kau mamata, fiefia pē ʻoku ʻikai ke fiemaʻu, tautefito kia kitautolu ko eni he grandstand, ʻikai ke fiemaʻu ke ke toe ʻova ki loto, pe te ke ʻova ki lalo ʻi he track, pe te ke lī ha meʻa ki loto, kātaki, fakatokangaʻi ange ʻoku ʻikai ke ngofua ia, naʻa hopo ha tuʻutāmaki ki he kau feʻauhi. Midget Girls. Feʻauhi tolo meʻa mamafa ʻa e Midget Girls. Kātaki kau ʻōfisiale, ko ʻene lava pē mo fakamāmālohi, foki leva ki he malaʻe kae hoko atu ʻetau feʻauhi. kau sponsor, Tonga Health, mo e Kautaha Fetuʻutaki ʻa Tonga, TCC. Ka Tonga ʻi ane ʻoku ʻi ai ʻenau ngaahi falani ʻa e TCC ʻoku tuha, mo kātaki kau ʻōfisiale tui ke tuʻuaki atu e TCC, kae toki atu mo free internet ki he ʻaho mālōlō ʻapongipongi. Ala ʻaupito ia Maselulu ʻi he mo TCC, ko e kau sponsor fakataha ia ko ia. Ko TCC, ʻoku fanongo mai, ko hili eni ko e ngaahi ʻapiako ni ʻe ono. Ua, ʻe ono. Ke nau takai atu, takai ka feʻauhi kia, feʻauhi fakaepae. Ko Kolisi Tonga, ʻe ua, ko Tonga Side School, ko Government Middle School, Haʻapai, pea mo Tonga High School. Ko e ono ko ia ʻe ʻalu mo tolu ki he ʻaho ni. Ko hili pē te nau takai atu. Sosefo Selui, pea mo e kau fakamaau mei TCC. Ko e pale ʻuluaki, ko e paʻanga ʻe 5,000. Ko e pale ua, ko e paʻanga ʻe 4,000. Ko e pale tolu, ko e paʻanga ʻe 3,000. Kotoa atu. Pea ko e toenga ko ē ʻo e ʻapiako ʻikai ke pale, te nau pale kātoa pē. ʻApiako ʻe 17. ʻApiako ʻe 17. Ka ko e ono pē ʻoku fakamaau ʻi he ʻaho ni. Ko ia ko e ngaahi ʻapiako ko ia, Kolisi Tonga, ʻe ua, Tonga Side School, Government Middle School, Haʻapai, pea mo Tonga High School. Ko e ono ia ʻe fakamaau he ʻaho ni. ʻOku nau takai atu pē, ʻe ke taimi ia ʻe toki fai ke kinautolu. Ko hono fakamaau, ʻi ai e kau fakamaau te nau ō atu, pea mo e fika text ʻe ʻasi mai he screen ko eni TV. ʻA ia ʻe tānaki e kau fakamaau, ʻe nau pāpā, ko e ngaahi text. Ko ena ʻe maʻu he screen, ko eni tau sio ki ai. Text ki ai, ko e tokolahi taha, ko e tuku pale ua. Pale 5,000, pale ua pale fā, pale tolu pale ua. Ko ia ngaahi ʻapiako ko ia, ono ko ia ʻaho ni, takai atu, ko Sosefo Selui pea mo e TCC. Fakamaau mo e feʻauhi fakaepae. Pale mā. Kātaki Tonga ʻi ane, teuteu eni ke kamata mai ʻetau hiti fika ʻuluaki, ke tolo mita ʻe 300, ʻa e Junior Girls. Tau teuteu atu pē tautolu ia he ki heʻetau ʻiveni hono hoko. ʻA ia ko e he tolo mita ʻe 300. Junior Girls. Ko e lele sivi pē eni. ʻA ia ko e Junior Girls. Lele he tolo mita ʻe 300. Fie fakamālō ai pē ʻetau ngaahi kautaha sponsors. Nau angalelei fakapaʻanga kae malava ke fakamafola tonu atu ʻetau feʻauhi sipoti hono 96, 96 ko ia ngaahi akoʻanga ʻi Tonga ni. Ko e tānaki atu ki he feʻauhi ko eni ʻa e TCC, ko e pale makehe paʻanga ʻe 500 ki he leʻo lahi taha. Toe kamata start atu ka ko ena ʻoku nau toe fokotuʻutuʻu foʻou. ʻA ia ko e timi lisi ko ia ʻoku malava ke ngāueʻaki. Feke ʻi ai ha lisi ʻene tamaiki fefine, tamaiki tangata pē. Kae ngāueʻaki pē ʻa e teunga ko ia ʻe nautolu kau fakafofonga. ʻIo, ko ena. Ko e leini ʻuluaki, ʻoku ʻi ai e Kolisi Kuini Sālote, ko Kalei Moanikivalu. Leini ua, ko Vaimoana ʻAoafi pea mei Takuilau. Leini hono tolu, ko Malina Maʻafu pea mei he Ako Lotoloto ʻa Hihifo. Leini nima, ko Latai Vaea mei Liahona. Leini ono, Teisa Fuko pea mei Vahikolo. Ko e leini fitu, ko Mele ʻItuvai mei mo Pōʻuha pea mei Haʻapai. Pea ko e leini valu, ko Laisa Nevea pea mei ʻEua. Ka kuo ʻosi pā e fana ia, nau afe mai eni he mita ʻe 200. ʻOma ʻaupito e ʻasi hake ʻa Vahikolo. Ko Vahikolo eni he leini ki loto, Liahona eni ʻi hono tuʻa pē, afe mai eni ke maʻu e mita ʻe 110. Manga mai ʻa Vahikolo, Liahona, pea foki ʻEua. Nau afe mai eni, mita 100 Vahikolo. Vahikolo, Vahikolo eni ia kuo ʻosi motu filomā Vahikolo ia ki he hētolo hono hoko. Manga mai ʻa Vahikolo, manga mai ʻa Liahona. Ka ko Vahikolo eni ia. Ki he hētolo fakaʻosi, Vahikolo. Manga mai ʻa Vahikolo, Vahikolo, ʻosi mavahe mai ʻa Vahikolo ia, humu mai ʻa Kuini Sālote ia, ka ko Vahikolo ena. Aʻu atu ki he tepi ʻo ʻuluaki, ua atu kia Takuilau, fika tolu atu kia Liahona. ʻA ia ko Teisa Fuko ia pea mei Vahikolo. Fika ua atu ki ai ʻa Vaimoana ʻAhoafi pea mei Takuilau. Pea toki fika tolu atu ki ai ʻa Haʻapai. Mele ʻItuvai mei Pōʻuha. Hiti fika ua eni. Hētolo mita 300 ʻa e Junior Girls. ʻOku ʻi ai ʻa Losa Falekaono pea mei Tailulu, Talanoa Vaka pea mei Tupouhai, Touʻanga Fasiʻeiki pea mei Tonga Side School, ko ʻAmelia Fakautoki pea mei ʻEua, ko Mele Kaufuʻu Pōmana pea mei he Vahekolo Government Middle School, Chelsea Poafa pea mei he Government Middle School Hihifo, pea ʻOilina ʻe Liutai pea mei he Liahona High School. ʻA ia, ko e ʻi ai pea mo e Kolisi Kuini Sālote, ka ʻoku ʻikai ke tuku mai hingoa e tokotaha ko eni pea mo e Kolisi Kuini Sālote. ʻA ia ko e Teuteu atu pē he ki he heat hono ua, lele sivi ko ia ʻa e fānau fefine Junior Girls, hētolo mita ʻe 300. Hinehina atu e fuka Sione Taimani. On your mark. Get set. Ke toe meimei ke fakatokangaʻi hangē ʻoku ʻi ai ha kiʻi palopalema ke tau. Pe ko e ʻikai pē ke fuʻu poto lelei hono ngāueʻaki ʻa e ngaahi fana. Fakatokangaʻi ko e pālangi eni, ʻoku ou tui ʻe hifo e pālangi ʻo feinga ki he starter. Ke toe fakalele ha kalasi ako fana meʻafana. ʻOsi toki ke stand-by pē pea mo ʻetau meʻafana tuʻufonua ʻatautolu, ʻetau meʻafana ko ē ʻoku pā ko ē kae vaʻa papa. Talifaki, ʻosi toki ke talifaki pē he tafaʻaki. ʻOia, ʻoku ʻi ai e palopalema fakatekinikale. Ko e pālangi ʻene hifo atu ki. Ko ia ai, kulokula mai sitātā. Pālangi ʻenau tōtō atu ki he feituʻu ʻoku sitātā mei ai. ʻA ia ko e ʻalu atu ko ē ʻene pālangi mo ʻene fakakaukau pē, ʻofa pē ʻoku kei sai e meʻafana. Ko e meʻa ʻoku sai ai ko ē ʻetau meʻafana tuʻufonua ʻatautolu. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ko e haohaosia mei mahafu. Pā pē pea mei pongipongi efiafi. Ka ʻuha, ʻoku kei pā pē vaʻa papa ai. Ka laʻā, ʻoku kei pā pē vaʻa papa ai. Ka ko ena, hinehina. Hinehina ʻetau fuka. ʻIo. Sosefo Selui eni ʻatautolu. Mo ʻetau kuetiti kika 15 ko ē ʻoku ʻamanaki ke tufa ʻi he ʻaho ni. Vala maʻa ʻaupito ʻa Sosefo ʻi he pongipongi, ʻi he hoʻatā ni ʻe leʻo poupou. ʻA ia ko e tuʻu ia he taimi ni, tau kei talitali pē heni, maau mālie mai e ngāue ki he meʻa faitā. Ka ko ʻetau ngaahi kautaha sponsor ena, ko e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, pe ko e MIA, Pangikē Langa Fakalakalaka ʻa Tonga, Tonga Offshore Mining Limited, Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi, ko e Tonga Post mo e Tonga Fast Print, Vaitohi Enterprises, RLF Plumbing, Maʻufanga Takeaway, Poate Taulanga ʻa Tonga, Toiko Professional Services, Fīnau Construction, pehē foki ki he Nasaleti Rental, kautaha tō tēniti ko ia Nasaleti Rentals, pea mei Fangaloto. Pea pehē foki e kautaha fetuʻutaki ʻa Tonga, kautaha ʻatautolu tā kātoa. Mo ʻetau fuʻu screen foʻou ko eni he paaki Teufaiva. Ko e feʻauhi tā sipi tau, ʻOku ou tui ha ngaahi momeniti pē mei heni. Takatakai atu ʻa Sosefo Selui, pehē kia Tuafu Teumohenga. Fakaʻosi hono hiki mai ko ia e hono laivi hangatonu atu ko ia feʻauhi fakakaekae. Pea mei he Paʻake Teufaiva TCC, ʻi he hoʻatā ni, kiʻi malumalu lelei ʻaupito. Malumalu lelei ʻaupito pea kiʻi angiangi fakatokelau hahake mai e matangi he taimi ni. Hangē kiʻi maʻu e kiʻi mokomoko makehe ʻi he funga grandstand. Fakatokangaʻi atu e tangata fakamaau ko ia e feʻauhi ko e ʻakapulu ko e Lolo Halaevalu, Toutou ʻOfa-Vea, tui mahalo ʻoku tokoni ki he team sport ko eni ʻa e Tupou High School. Naʻe sport foki pē ʻa Toutou ʻOfa pea mei Ako Māʻolunga Tupou, pea ko eni ʻoku ne teuteuʻi e fānau sport ko eni pea mei, ʻoku fakatokangaʻi atu hangē fanafana atu pē lēsoni fakaʻosi ki he fakafofonga ko eni pea mei Tupou High. ʻOsi hinehina atu. ʻIkai ko eni, toe foki mai pālangi, toʻo atu e uaea. ʻA ia ʻoku kiʻi taimi ʻetau lova, ʻa e ngaahi lele ko ia ʻoku, ngaahi ʻiveni ko ē ʻoku toe, kae fakahoko hono fakauaea foʻou ʻa e meʻafana. E tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai e Paʻake Teufaiva, funga grandstand, ʻosi fuʻu māʻopoʻopo ʻaupito ia hono nofoʻi mai ko ia he ʻaho ʻuluaki e feʻauhi sipoti hono 96 ʻa e ngaahi kolisi. Pea foki kuo ʻosi māʻopoʻopo pea mo hono nofoʻi mai ko ia e ngaahi tēniti. ʻA ia ko e matapā hūʻanga mai ko ia ki he Paʻake Teufaiva, hanga fakatokelau. Kamata mai ko ia e tafaʻaki malaʻe, hū mai pē matapā, ko e nofoʻi mai ʻa e Mālunga Tonga, hoko atu pē ki ai ʻa ʻEua, ko ʻAtele, Tailulu, ko Toloa, Haʻapai, ko e Kolisi Kuini Sālote pea mo e ako lotoloto ko ia Uēsiliana, Liahona, nau feʻunga tonu nautolu pea mo e maʻu mei nautolu loto mālie, hanga mai ki he grandstand. Pea foki ki he timi sipoti, Lavengamālie, Sanitelu, Takuilau, ʻApifoʻou, ʻo e Tonga Side School leva, ʻi he, ʻa ia ko e taupotu mai ki he tafaʻaki fakatonga. Fakamālō ai pē ki he tau Powerade, Powerade Zero, Zero Sugar. Hautaki mai e tau Powerade. Ko e, ʻa ia ko e ʻaho ni, ko e niʻihi pē ʻoku, ʻa e ngaahi akoʻanga ʻoku tā ʻenau fakakaekae mo ʻenau sipi tau he ʻaho ni. Ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai e Paʻake Teufaiva ʻi he kuata ni. ʻOsi kamata ke longolongoaʻa atu ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. ʻO Tonga. Kamata ke ko ena, pā fana, nau tukuna mai nautolu ia. Taki mai pē Liahona. ʻI hono tuʻa pē ʻoku ʻi ai ʻa Hihifo. Hihifo. Afe mai ʻene mita ʻe 200 ke taki mai pē fakafofonga pea mei Liahona. Liahona, Hihifo. Mangamanga atu pea mo e fakafofonga ko ē pea mei ʻEua he leini ki loto. Afe mai eni, teau 30 eni. Ke taki mai pē Liahona he leini ki tuʻa. Liahona, ko ʻOi Linei Liutai. Liutai, manga mai eni he tolu, maʻu mai hangatonu kia Tepi. Ke taki mai pē Liahona he leini ki tuʻa. Liahona, Liahona, manga mai Liahona. Manga mai pea mo ʻEua. Vahe hifo, Liahona eni ia ki he tolu fakaʻosi. Liahona. Manga mai ʻa Liahona he tolu fakaʻosi. Liahona, Liahona. Laki mai ʻa Liahona ia. Ko e lele sivi pē eni. ʻUluaki mai Liahona, fika ua atu ki ai ʻa ʻEua, toki fika tolu mai ʻa Tonga Side School. ʻUluaki mai ʻa ʻOilinei Liutai, ua mai ki ai ʻa Melia Fakautoki, toki fika tolu mai ʻa Touʻanga Fasiʻeki pea mei Tonga Side School. Teuteu atu ki heʻetau hiti fika tolu, lele he tolo mita ʻe 300 ʻa e Junior Girls. Leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Kelesi Fatapehi pea mei ʻEua. Leini tolu ko Tolini Vaikimoʻunga pea mei Takuilau. Leini fā Katalina Havea pea mei Lavengamālie. Leini nima ko ʻAlaise Latailakepa Songoimoli pea mei Tonga High School. Leini ono ko Susana Kaufusi pea mei Tailui. Leini fitu ko Josephine Veaʻila pea mei Tonga Side School. Ko e leini valu leva, leini taupotu ki tuʻa ko Manusiu Vea pea mei Liahona. ʻA ia ko e hiti hono tolu ia. Hiti hono tolu ia. Hinehina atu e fuka. Ko e hiti hono tolu eni lele he tolo mita ʻe 300 ʻa e Junior Girls. Pā fana he taimi ni, nau tukuna mai. Taki mai pē ia ʻe Liahona he leini ki tuʻa. Nau manga mai. ʻOma ʻaupito e tuʻutuʻuni mai Tailulu, kae pehē foki Lavengamālie he leini ki loto. Nau afe mai ʻene mita ʻe 200 ke taki mai pē Liahona. Fika ua mai kia Tailulu, fika tolu atu kia Lavengamālie. Ko Tonga High ena ʻoku vave pea mo e tuli hake ʻa Tonga High. Ke taki mai pē ia, lele sivi pē eni. He tolo mita 300 ʻa e Junior Girls. Tailulu. Tailulu, pehē foki Liahona. Nau vave pē pea mo e tuʻutuʻuni ʻa Tonga High kae pehē foki Lavengamālie. Ko Tailulu ena pea mo Liahona. Tailulu pea mo Liahona. Manga mai. Tailulu pea mo Liahona. Tailulu pea mo Liahona. Manga mai Liahona. Manga mai mo Tailulu. Haʻu ki he tolo fakaʻosi kei falaka mai Liahona ia. Liahona. Humu mai ʻa ʻEua ia. Manga mai. Manga mai Liahona. Liahona mo Tailulu. Liahona. Liahona. ʻUluaki atu ʻa Liahona. Ua kia Tailulu toki fika tolu kia Lavengamālie. ʻA ia ko Manusiu Vea pea mei Liahona, ʻuluaki atu ia, fika ua atu kia Susana Kaufusi pea mei Tailulu, fika tolu atu ki ai ʻa Katalina Havea pea mei Lavengamālie. Hoko atu ki he hiti hono fā, he tolo mita 300 ʻa e Junior Girls. Leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Lani Manu pea mei he Tonga Side School. Leini tolu ko Sofiana Moala pea mei Kuini Sālote. Leini fā ko Losana Uesi pea mei he ako lotoloto ʻa e Uēsiliana. Leini nima ko Leata Nancy Lātū pea mei Haʻapai. Leini ono ko Losaline Tuʻutafaiva pea mei Tonga High School. Leini fitu ko Matavai Makafoa pea mei he Kolisi ʻApifoʻou. Leini ko e hiti hono fā eni. Lele sivi he tolo mita 300 ʻa e Junior Girls. ʻA ia ko e ngaahi lele ko eni mālie ʻaupito. Ko ʻApifoʻou ʻi he leini ki tuʻa, leini fitu. ʻA ia ʻoku fakatokangaʻi atu he ʻoku kau heni e fakafofonga pea mei he Kolisi Lavengamālie. ʻOku ʻikai ke ʻasi mai e hingoa e fakafofonga ko eni pea mei Lavengamālie. Hiti fakaʻosi eni. Hiti fakaʻosi eni, ka tau hoko atu ki he Junior Boys, lele he 3 mita 300 e Junior Boys. Fakamālō atu ai pē ki he ngaahi kautaha sponsors. Angalelei Fakapaʻanga kae malava ke fakamafola hangatonu atu ʻetau feʻauhi sipoti hono 96 ʻa e ngaahi kolisi Tongatapu ni, kau mai ki ai ʻEua pea foki Haʻapai. Pea mei he Paʻake Teufaiva. Malu lelei ʻaupito ʻa e Paʻake Teufaiva ia ʻi he hoʻatā ni. On your mark. Kātaki e kau track stewards, fakapapauʻi pē ʻoku ʻi ai ʻa e toko ua ʻi he tuʻunga hētolo kotoa pē. On your mark. Maʻu mai e starter. Get set. Fai fana, nau tuku mai. Tuku mai nautolu ia. Manga mai he ʻuluaki hētolo. Taki mai pē ia e Lavengamālie pea foki Tonga High pea mo ʻAfoʻou. Lavengamālie ni ʻosi taki mai he Lavengamālie. ʻI hono tuʻa pē, vave ʻo tūtū mai Tonga High pea mo ʻAfoʻou he leni ki loto. Manga mai, afe mai he mita ʻe 200, falaka mai e Tonga High ia ki Lavengamālie. Tonga High. Tonga High School, manga mai. Manga mai ʻAfoʻou, manga mai mo Lavengamālie, ka kuo ʻosi mavahe mai ʻa Tonga High, afe mai eni he mita ʻe 150. Taki mai pē Tonga High, ʻi hono tuʻa ʻa ʻAfoʻou, vave ʻaupito tūtū mai ʻAfoʻou, afe mai eni he mita ʻe 110, kei taki mai pē ia Tonga High. Tonga High pea mo ʻAfoʻou. Manga mai ke maʻu e hangatonu ki he tepi. ʻAfoʻou pea mo Tonga High. ʻAfoʻou pea mo Tonga High. Taki mai, falaka mai ʻAfoʻou ia. ʻAfoʻou. Manga mai ʻAfoʻou, manga mai Tonga High. ʻAfoʻou pea mo Tonga High. ʻAfoʻou pea mo Tonga High. ʻAfoʻou ki he hētolo fakaʻosi. Falaka mai ʻAfoʻou ia. Manga mai ʻAfoʻou he hētolo fakaʻosi. ʻAfoʻou ki he tepi. ʻApifoʻou. ʻOsi motilo mai fakafofonga pea mei ʻApifoʻou. Aʻu atu ki he tepi. ʻUluaki ʻa ʻAfoʻou. Ua atu ki ai ʻa Tonga High pea toki fika tolu ʻa Tonga High School. ʻUluaki mai ʻa Matavai Kafoa pea mei ʻAfoʻou, toki fika ua atu ki ai ʻa Losaline Tutafaiva pea mei he Tonga High School, pea toki fika tolu mai ʻa Lanimanu pea mei he Tonga High School. Tau hoko atu heni ki he 3 mita 300 ʻa e Junior Boys. Ko e leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Pita Pasikala pea mei Liahona, leini tolu ʻo Lepolo Tupou pea mei Lavengamālie. Ko e leini fā ko Heseti Tau pea mei Tonga High School, leini nima Sioi Tuʻiono pea mei Tailulu, leini ono ko Viliami Tuʻifakalonga pea mei Toloa, leini fitu ko Alvin Johansson pea mei he Māmālosi High School pea mo Charlie Taufa pea mei Tonga High School. Ongo lēvolo foki ko eni ʻe fakahoko ʻa ʻena sivi lele ʻi he mita ʻe 300. ʻA ia ko e Junior Boys and Girls. Hangē pē ko ia naʻe fakaongo atu, ko e leini ua, Pita Pasikala, pea mei he Ako Māʻolunga Liahona. Leini tolu, Lepolo Tupou mei Lavengamālie. Leini fā, ko Heseti Tau, pea mei Tonga High School. Leini nima, Sioi Tuʻiono mei Tailulu. Leini ono, Viliami Tuʻifangaloka, pea mei Kolisi ko Tupou. Leini fitu ko Alvin Johnson, pea mei Māmālosi High School, pea foki leini valu ko Charlie Taufa, mei he Tonga High School. Kulupu ʻe nima te nau sivi lele ʻi he lēvolo ko eni, fānau tangata. Kulupu ʻuluaki eni. Te ko e toko nima pē. ʻE ono, toko nima, ko e toko ono. Toko fitu ʻoku ʻasi mai ʻi he lisi ko eni. Ko e lava pē Junior Boys, ʻe tau hiki leva ʻe lele he 3 mita ʻe 400. Hoini Marks. Kau feʻauhi lele mita ʻe 200. ʻE tuku mai leva ia ki he tēniti ke taliui kinautolu ʻi he taimi ni. Fakatokangaʻi ange, ʻoku toe pē ʻetau lele mita 200, pea ko ʻetau Pā fana he taimi ni nau mavahe mai he tolo ʻuluaki. Toloa pea ʻi hono tuʻa ʻoku ʻi ai pea mo Mamaloa. Viliami Tuʻifangaloka pea mei he Kolisi ko Tupou. Leni ko ia ʻi loto. Tuʻifangaloka mei he Kolisi ko Tupou, ʻi hono tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa Lavengamālie mo Tonga High School. Tuʻifangaloka pea mei he Kolisi ko Tupou, Viliami Tuʻifangaloka mei he Kolisi ko Tupou. Toloa, Lavengamālie mo Tonga High School. Fika ua mai ʻa Lavengamālie ka ko Toloa eni ia. Viliami Tuʻifangaloka, haʻu ki heʻene hētolo fakaʻosi. Mavahe mai ʻa Tuʻifangaloka. Toki fakaofi atu ʻi he ua, Lavengamālie, Lepolo Tupou, Tupou High School, Tonga High School leva, Charlie Taufa ʻi he fika tolu. ʻE toe atu pē ki he hiti hono ua. Kulupu hono ua. ʻI he leini ko ia hono ua, ʻi ai ʻa ʻIsileli ʻAholelei mei Tonga High School. Leini tolu ko Sione Lolomanaʻia mei Toloa. Leini fā ko Folauhola Manisela mei ako lotoloto ko ia ʻa e Uēsiliana Uēsiliana. Leini nima ko ʻIsileli Kaivelata mei he ako lotoloto Puleʻanga Hihifo. Leini ono ko Samuela Pā Mailau pea mei he ako fakakalisitiane ko e Lavengamālie. Leini fitu ko Mateaki Junior Kivalu mei Saint Andrews High School, pea foki ki he leini valu ko Mataika Moana Nau, pea mei Haʻapai Secondary School. Nautolu ʻe toko fitu, ʻi he kulupu hono ua ko eni te nau sivi lele ʻi he fainolo ʻa e lēvolo ko eni. Junior Boys ʻi he tolo mita 300. ʻI he first start ʻa e Tuʻi Haʻapai, Mataika Moana Nau. ʻE fokotuʻutuʻu foʻou. Money marks. ʻE toko fā pē te nau lova mai heni, Haʻapai, Hihifo, Toloa mo Tonga High. Pā fana he taimi ni nau mavahe mai. Leini ko ia ʻi loto ʻasi mai Tonga High. Ka ko Haʻapai tuʻa, mavahe ʻaupito Haʻapai. Haʻapai pea mo Toloa. Haʻapai mo Toloa. Tonga High School. Mataika Moana Nau mei Haʻapai, hono tuʻa ko e Sione Lolomanaʻia pea mei Toloa. Toloa eni feinga mai Toloa ʻasi mai he leini ko ia ʻi loto. Toloa. Sione Lolomanaʻia pea mei Toloa, hono tuʻa ko e Tonga High, ʻIsileli ʻAholelei. ʻIsileli ʻAholelei pea mo Folauhola Manisela, Sione Lolomanaʻia. Sione Lolomanaʻia ki he tepi, ʻuluaki atu ai ʻa Toloa. Sekoni ʻe 43. ʻUluaki atu ai ʻa Toloa, ua atu ʻa Tonga High, toki fika tolu atu ʻa Haʻapai. Te toe atu ai ki he kulupu hono tolu. Kulupu hono tolu ʻi he lēvolo ko eni, Sila Pangai pea mei Liahona, High School, pehē foki ki he lane tolu ko Langkali Faʻevalu mei ʻEua Secondary School. Lane fā ko Maʻu ʻA Sapaseka pea mei Takuilau. Lane nima ko Soli Veatupu pea mei Ako Lotoloto Puleʻanga ʻi Hahake. Lane ono ko Lomanitiesa ʻOfa ki Mausia mei Kolisi Tonga, pehē foki kia Tuʻuta Tapisolova Tapuafisi pea mei Haʻapai Secondary Schools. Toko nima pē eni. ʻA ia ʻoku ngalingali ʻikai ke kau mai ʻa Maʻu ʻA Sapaseka pea mei Takuilau. Haʻapai, ʻEua, ʻAtele, Ako Lotoloto ʻa e Puleʻanga, pehē foki ki Liahona. Hiti hono tolu, toe fokotuʻutuʻu foʻou. ʻOku ou laveʻi atu ko e timi eni mei he kautaha Fetuʻutaki ʻa Tonga TCC, te nau fononga atu ke fakahoko hono sivi ʻa e niʻihi e ngaahi fakakaekai pea mei he ngaahi kolisi. Hangē tatau ko e Tonga Side School, ʻa ia ko e ngaahi ako ʻa e puleʻanga eni ʻe kamata he ʻaho ni, ngaahi sipi tau. Fakafelāveʻi pē pea mo e feʻauhi sipoti ko eni ʻo e ʻaho ni. Sosefo Selu ia. Nela Semi. Kātoa ki Fongoloa. Kātoa ai ki Fongoloa. Pā fana he taimi ni, mavahe mai toko nima ko eni. Lane ki loto, Haʻapai mo Liahona, Haʻapai mo Liahona, ʻAtele, ʻAtele pea mo ʻEua, ʻEua mo Haʻapai. Haʻapai mo ʻAtele, ʻAtele he lane ko ē ʻi loto, tuli hake ʻAtele he lane ko ē ʻi loto. Lomanitiesa ʻOfa ki Mausia. Fakalaka hake ʻAtele he taimi ni ʻo taki mai. ʻI hono tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa Haʻapai. ʻAtele, ʻAtele ni, ʻi he lane fika ono. Lomanitiesa ʻOfa ki Mausia. ʻI hono tuʻa ʻoku ʻi ai Haʻapai mo Liahona. Ka ko e Kolisi Tonga, aʻu mai ki heni he tolo fakaʻosi. Tolo tapu ia ki he tepi, mavahe ʻaupito, ʻuluaki atu ʻAtele. Fika ua Haʻapai, pea fika tolu mai Liahona. ʻE ko e hiti hono tolu ia. Teuteu pē ki he kulupu hono fā. Kulupu hono fā ko Siaosi Toutai ʻa Mel Mafi. Lane tolu ko Uikilotu Felila pea mei Ako Lotoloto Hihifo. Lane fā Sione Mahe pea mei Tonga Side School. Lane nima ko Vaohea Fungalei pea mei he Ako Lotoloto ko ia, ngaahi ako ko ia ʻa ʻEua. Lane ono ko Pita Vā Taufa pea mei he Kolisi Foʻou. Lane fitu ko Langiola Lavaka pea mei he Vahekolo Government Middle School. Pehē ki he lane valu ko ʻAuka Lātū Lātū pea mei he Mamaloa Side School. ʻA ia ko kinautolu ia te nau toko fitu, te nau tesitesi ʻi he kulupu hono fā ko eni. fakatokangaʻi ange, ʻoku lolotonga fakahoko ʻi loto Mangaʻe ʻa e feʻauhi solo sika. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke mou kolosi holo ʻi he malaʻe ko ē ʻoku fai ai e solo sika, naʻa lavea ha taha. On the marks. Son. Pā e fana he taimi ni nau mavahe mai. Leni ko ē loto, Toloa. ʻAtele, ʻAtele mo ʻApifoʻou, ʻAtele mo ʻApifoʻou. ʻApifoʻou ki he tafaʻaki ko ia Hihifo, Uike Lotu Felila. Pea mo Pita Vataufa. ʻApifoʻou mo ʻAtele, ʻAtele he leni tāputu mai ko ē ki loto, Siaosi Toutai ʻa Mel Mafi. Leni tapu taha ko ia ki tuʻa kuo ʻasi hake mei ai. Mei tā ko vahe kolo ka ko ʻAtele. ʻAtele he leni ko ia ʻi loto, ʻAtele. Mavahe mai ʻAtele, aʻu mai ki he hētolo fika ua fakaʻosi. Kei taki mai pē ʻAtele, Siaosi Toutai ʻa Mel Mafi. Hētolo fakaʻosi, hono tuʻa ko ia ʻApifoʻou, ka ko Kolisi Tonga ē. ʻAtele, ʻalu atu ai pē ʻuluaki, ua atu ʻApifoʻou, toki tolu atu ki ai ʻa Mamaloa. Kulupu fakaʻosi ki he lele tesitesi ʻa e fānau iiki pe ko e Junior Boys, ʻi he hētolo mita 300. Leni ua ko ia Semisi Vehikite mei he Takuilau College, leni tolu ko Anthony Pahulu mei he Government Middle School Hihifo. Leni fā ko Paea Mafi mei he Ako Māʻolunga Liahona, leni nima ko Lātū Faʻoa, Vahekolo Government School. Leni ono ko Sese Tausinga pea mei Tupou High School, leni fitu ko Suliasi Ongoloka pea mei Tailulu College, pea mo e leni valu ko Filipe Uesi. Ko e kau feʻauhi mita 200, mou kei ʻi mui pē ʻi he tēniti ko ē ʻoku fai e taliui, teʻeki ke mou ʻohake kimoutolu ki loto malaʻe. Fakatokangaʻi ange, ko ʻene lava ʻetau feʻauhi lele mita 200, te tau foaki leva e ngaahi mētali ʻo e ʻaho ni, pea ʻosi ko ia. Teuteu ki he hētolo mita 300, kulupu fakaʻosi eni. Semisi Vehikite, Anthony Pahulu, Paea Mafi, Lātū Faʻoa, Sese Tausinga, Suliasi Ongoloka mo Filipe Uesi. Mou tokoni mai ke fakavavevave pē ʻetau feʻauhi, ʻetau tuku pē kei ʻaho mo maʻu ʻetau taimi ʻi he ʻaho. Tau teuteu atu eni ki he hiti fakaʻosi, ko e hiti 65, ʻa e hētolo mita 300. On the marks. Pā e fana he taimi ni, nau mavahe mai. Takuilau, Hihifo, Liahona, Vahekolo, Tailulu mo Ako Lotoloto ʻa e Siasi Uēsiliana. Leni tapu ki loto ko Liahona, Paea Mafi. Paea Mafi hono tuʻa ko ē pea mo Anthony Pahulu. Ki tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa Tailulu. Suliasi Ongoloka. Ka ʻi he leni ko ē loto ko Paea Mafi mei Liahona. Paea Mafi pea mei Liahona. Paea Mafi ʻi hono tuʻa ko ia ʻa Tailulu pea mo Hihifo. Paea Mafi, mavahe ʻaupito ʻa Paea Mafi ia. Haʻu ki heʻene hētolo fakaʻosi. Paea Mafi. Paea Mafi mei he Ako Māʻolunga Liahona. Pulaki atu ai pē Paea Mafi. Ki ua atu ʻa Tailulu pea mo Hihifo. Lava ia e sivi lele. Teuteu atu ai pē ki he mita ʻe 400, kamata ia e fānau fefine lalahi pe ko e Intermediate Girls. Kulupu pē ʻe tolu te nau feʻauʻauhi heni. ʻA ia ko e mita ʻe 400 ko e takai taha ia. Taimi tatau pē ko e ngaahi field events, ngaahi feʻauhi ko ē ʻoku fakahoko ʻi loto malaʻe, ʻoku kei lele lelei pē ia. Laveʻi atu ʻe Tolosika, pehē ki he puna māʻolunga. Tolo meʻa mamafa ki fakahoko mo ia ʻi loto malaʻe. Taimi ni tau pē foki ʻoku fakamālōʻia pē ʻetau ngaahi kautaha pisinisi ʻo ngāue lelei ʻetau fakapaʻanga, malava ko ia ke fakamafola ʻetau feʻauhi sipoti hono 96 mei Paʻake Teufaiva. Ko e pē tuʻu mo e ʻamanaki e polokalama ʻoku aʻutaki lelei kiate kimoutolu mou meʻa mai mei he ngaahi ngāueʻanga, pea mei ʻapi na. Pea ki he Potungāue Ngāue Fakalotofonua, pea foki ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi ʻa Tonga, ko e Tonga Post, pea mo e Tonga Fast Print, pea foki he Pangikē Langa Fakalakalaka ʻa Tonga, ko e Tonga Offshore Mining Limited, Vaitohi Enterprises, RLF Plumbing, Maʻufanga Takeaway, Toiko Professional Services, kautaha tō tēniti Nasaleti Rentals, pea foki ki he Fīnau Construction. Seisa, Sameisa, Mele Folau Moeata Pau. ʻOku kamata e fāfā mai e Tonga Side School. ʻIo, kiʻi fāfā mai pē Tonga Side School ia. Pea mo e teuteu e fakakaekae, tā sipi tau, pea mo e pale paʻanga 5000, pea mei he kautaha fetuʻutaki ʻa Tonga, TCC, kae pehē foki e UCO tā kātoa. ʻOsi maau e toko ono ʻi loto malaʻe. Leini ki tuʻa pē ia e fakafofonga pea mei Haʻapai, leini fitu ē, Mele Folau Moeata Pau. Leini ono, Jackie Semesa, mei Takuilau. Tamaita Sātini pea mei Tonga High School. Leini nima ia, Tema Tonga pea mei Liahona High School. Leini tolu, ko Siale Naupoto pea mei Tonga High. Leini ua leva ʻoku ʻi ai e fakafofonga pē ko Kolisi ʻAfoʻou, ko ʻIsapela ʻAkolo. ʻA ia ko e tuʻu ia he taimi ni. 400 meters hurdles, intermediate girls. Teuteu atu pē eni ki he heat ʻuluaki. Fakamālō ia pē ʻa e sino pule fakamāmani lahi ko ia ʻa ʻAtelita. Nau ʻi heni ke fai poupou ai pē ʻa e tokoni ʻi he maʻimoa ko eni ʻo e sipoti ʻAtelita ʻi hotau kiʻi fonua ni. ʻI ai pē mo e ngaahi nāunau fakatekinikale fakaonopōni ʻoku nau ngāueʻaki ko ia ki he feʻauhi ʻo e ʻaho ni. Fanongo ki hono tesi e meʻafana. ʻAi ʻo fai ki he speaker ʻe ua ko ia ʻuliʻuli. Tuku e Ngaahi fale ko ia ʻoku ngāueʻaki ʻi he puleʻanga ko e indoor. Hau pilo fale ko e foki fuʻu longoaʻa ke open air. Ko e ʻoku indoor. Foʻi speaker pē ua. Ko eni, foʻi speaker ʻe tolu lava ʻo ke ne toki fakaongo atu ʻetau starter. Mahuʻinga foki ia ko e leʻo lahi ko e fakakaekae, ē? Kei lanu kulokula mai pē ngaahi fuka. ʻIa, ʻe fakatokanga mai pē mei he starter. ʻIo, ʻali, hinehina kātoa. On the marks. Fakaongo pē ki he angi. Pā taimi ni e fana. Mavahe atu ʻa Tonga Hai. Takuilau, Takuilau, ʻApifoʻou. ʻIsapela ʻAkolo. Leini ko ia ʻi loto ko Tonga High School. Kāpaita Sātini. Ko ena taki atu pē ia ʻe Tonga Hai. Toki fekau atu ki ai ʻa Haʻapai pea mo Takuilau. Ka ko Tonga Hai ena ia, ʻe taki atu Kāpaita Sātini. He tolo eni, afe atu ʻi he mita ʻe 200, manga atu. Kei taki mai pē ia Tonga Hai, ʻi he leini fika nima. ʻA ia ko Liahona eni vave ʻaupito pea mo ʻene ʻasi atu e leini ki loto, ka ko Tonga Hai ena. Kei taki pē Tonga Hai. 120, manga mai ʻa Tonga Hai. Tonga Hai, Afe mai ʻena Tonga Hai he mita 110. Pea ne afe pē ke ne maʻu e hangatonu ki he tepi, kei taki mai pē Tonga Hai. Tonga Hai. ʻOsi mavahe mai Tonga Hai ia. Haʻu ʻa Tonga Hai ki he tolo fakaʻosi. Manga mai ʻa Tonga Hai. Tonga Hai eni ia. ʻOsi haʻu ai pē Tonga Hai ia. ʻUluaki ʻa Tonga Hai. Ka ko e fika ua ena, Liahona pea mo Tupou Hai. Liahona pea mo Tupou Hai. Liahona. ʻI he fika ua, toki fika tolu ki ai ʻa Tupou Hai. Tavaita Sātini pea mei Tonga Hai, fika ua atu ki ai ʻa Tema Tonga pea mei Liahona, pea toki fika tolu atu ki ai ʻa Siale Naupoto pea mei he Tupou High School. Teuteu atu ki he hiti hono ua ʻa e lele he tolo mita 400 ʻa e intermediate girls. ʻA ia ko e leini ua, ʻi ai ʻa Simaima Pāsoni pea mei ʻEua, leini tolu Katalina Filimoehala pea mei he Tonga High School. Ko e leini fā ko ʻOfa Kamana Lātū pea mei he Kolisi Kuini Sālote. Leini nima ko ʻOfa Tuifua pea mei he Liahona High School. Leini ono, Vulase Kauivaʻanga Hafoka pea mei Haʻapai. Leini fitu leva ko Maʻata Taliaʻuli pea mei he Kolisi Tainui. ʻA ia ko e hiti hono ua ia, lele he tolo mita 400 ʻa e intermediate girls. ʻA ia ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai ʻetau lele sivi ko ia ʻo e ʻaho ni. Taimi tatau pē, ʻoku lolotonga lele pē pea mo e ngaahi feʻauhi ko ia ʻi loto malaʻe. Ka ko e hiti fika ua eni he tolo mita 400 ʻa e intermediate girls. Ole mā. Teuteu. Ole mā. Ole mā. Kulokula mai Fuka. Hinehina, hinehina. Good set. Pā kana taimi ni. Nau makape fakataha ke peo. Taki ʻa e ko Safoʻu he leini tuʻa. ʻI hono tuʻa pē ko Tailulu. Tailulu. Pea pehē foki Haʻapai pea mo Liahona. Afe atu eni mita 300. Taki pea fo vave pē tuʻutuʻuni mai Liahona he leini ki loto. Liahona. Falaka atu ʻi Tailulu. Liahona eni ia. Na toki tuku tatau mai mo Foʻou. Ka ko Liahona mo Foʻou. Liahona falaka atu Liahona ia Foʻou. Afe mai eni mita 200 ke taki mai pē ia ʻe Liahona. Toki fika ua ki ai Foʻou, fika tolu mai ki ai ʻa Tailulu, fika fā mai ki ai ʻa Haʻapai. Mita 200 ke taki mai pē Liahona. Liahona, ʻa Foʻou, pehē foki ki Tailulu. Ko Liahona eni ia. Afe mai Liahona, 120 eni, ke taki mai pē Liahona. Liahona, vave mita tuʻutuʻuni mai pē mo ʻEua he leini ki loto. He tolo mai, manga mai. ʻEua, Liahona. Afe mai maʻu hangatonu ki he tepi, ke taki mai pē Liahona. Liahona. Manga mai Liahona. Manga mai ʻa ʻEua. Manga mai pea mo Kuini Sālote. Ka ko Liahona, ʻosi mavahe mai Liahona ia. ʻIkai pē toe felave. Manga mai Liahona he tolo fakaʻosi. Liahona. Mita 20 ki he tepi, Liahona, ke taki mai pē Liahona. Liahona. Aʻu atu pē ki he tepi, ʻuluaki atu Liahona. Fika ua atu ki ai ʻa ʻEua, toki fika tolu ki ai ʻa Kuini Sālote. Liahona, ʻEua, Kuini Sālote. ʻA ia ko ʻOfa Tuifua mei Liahona, ʻuluaki, ua atu ki ai ʻa Simaima Pāsoni pea mei ʻEua. Toki fika tolu atu ki ai ʻa ʻOfa Kamana Lātū pea mei he Kolisi Kuini Sālote. Hoko atu eni ki he hiti fika tolu, lele he tolo mita 400 ʻa e intermediate girls. Leini ua, ʻoku ʻi ai ʻa Vinola Televave pea mei Kolisi Tailulu. Leini tolu, Suliana Palanite pea mei Takuilau. Leini fā, Crystal Fotu pea mei Liahona. Leini nima, ko ʻAvea ʻa Maleapai pea mei Lavengamālie. Ko e leini ono, ʻoku ʻi ai ʻa Melekepu pea mei ʻEua. Ko e leini fitu leva, ʻoku ʻi ai ʻa Veronica Taʻoʻana Talia pea mei he Kolisi Kuini Sālote. Hiti fika tolu eni. Intermediate girls, heat number 3, 400 meters hurdles. On your mark. Hinehina atu e fuka. ʻIo, ko e hiti hono tolu eni. Hiti fakaʻosi eni, lele mita 400 ʻa e hetolo, mita 400 ʻa e intermediate girls. Hinehina atu e fuka. Ko e malaʻe fika tolu, Puna Lōloa. On your mark. On your mark. Kei fai e fokotuʻutuʻu e hetolo. On your mark. Get set. ʻIkai ke moʻui e On your mark. Get set. Pā tana he taimi ni. Nau tuku atu. Toko fā pē kau lele ia ko eni. Taki atu pē ia ʻe ʻEua ʻi he leini ki tuʻa, ʻi hono tuʻa pē ko Lavengamālie, Liahona, Tailulu. Afe mai ʻene mita 300, falaka atu ʻa Lavenga ia. Lavengamālie eni ia, vave atu e tuituli atu mei Liahona. Ka ko Lavengamālie, Lavengamālie eni ʻosi mavahe atu ʻa Lavengamālie. Taki atu ʻe Lavenga. Lavengamālie eni, 210, mita 210, ʻe tolo atu ʻa Lavengamālie, ʻEua. Manga atu fakafofonga ko ia pea mei ʻEua, fika ua, fika tolu atu pē ki ai ʻa Liahona. Taki mai pē ia ʻe Lavengamālie. Afe mai Lavengamālie eni ia. Mita 120, kei taki mai pē Lavengamālie. Haʻu ʻa Lavengamālie ki he tolo mita 110. Manga mai. Lavengamālie, afe mai ʻo maʻu ʻe hangatonu ki he tepi. Lavengamālie, manga mai, manga mai pea mo ʻEua. Lavengamālie ki he tolo fakaʻosi. Kei taki mai pē Lavengamālie. Lavengamālie. Manga mai ʻa Lavengamālie ia. ʻOsi mavahe mai ʻa Lavengamālie ia. ʻOsi mahino ia. Ko Lavengamālie. Ua atu ki ai ʻa ʻEua. Fika tolu atu ki ai ʻa Liahona. Fakafofonga ko ia pea mei Lavengamālie, ʻAvea ʻa Maleapai. Fakafofonga ko ia pea mei ʻEua ko Melekepu pea mei ʻEua ʻi he fika ua. Pea toki fika tolu atu ʻa Crystal Fotu pea mei Liahona. Tau hoko atu pē eni ki he tolo lele mita 400 ʻa e Senior Girls. ʻA ia ko e Senior Girls. Tau teuteu atu eni ki he tolo mita 400 ʻa e Senior Girls. Leini fika ua. ʻOku ʻi ai ʻa Lesieli Tai pea mei he Tupou High School. Leini tolu, Presa Lotoʻahea pea mei Liahona. Leini fā, Anita Hūfanga pea mei Tonga High School. Leini nima, Monika Lotoʻahea pea mei ʻEua. Ko e leini nima, Monika, ko e leini ono, ʻoku ʻi ai ʻa ʻOko Taufoʻou pea mei Takuilau. Leini fitu, Kesaia Afu pea mei Kolisi Kuini Sālote. Leini valu leva ko Luisa Fotu pea mei Kolisi Tailulu. Ko e fakafofonga ko ē pea mei Liahona, ʻe foki ʻEua ʻoku ou tui pē ko e fāmili. ʻO Liahona High School fakafofonga mei ai ko Presa Lotoʻahea. ʻEua leva ko Monika Lotoʻahea. Tau teuteu atu pē tautolu ia. Ko e Hinehina ʻa e Fuka. Tuʻu ki ʻolunga. Ko ia. Ko e on your mark. ʻAi ko e tuʻu ho maaka. Get set. ʻIkai ke lea e meʻa fana. Motuʻa ki ʻolunga. ʻIo. On your mark. Get set, pā fana. Nau tuku atu. Taki atu pē ia ʻe Tailulu. Tailulu ʻi he leini ki tuʻa. ʻI hono tuʻa atu kia Kuini Sālote, ko ʻEua, Tonga High, Liahona. Ka ko Tailulu pea mo Kuini Sālote. Taki atu pē Tailulu. Aʻu atu eni ki he mita 50, kei taki atu pē ia ʻe Kolisi Tailulu. ʻO fika ua atu pē ki ai ʻa Kuini Sālote. Kuini Sālote eni ia te ne fakalakaʻi atu ia Tailulu. Afe mai eni mita 200. Manga atu he tolo ʻi he mita 200. Fakalaka mai Kuini Sālote ia. Kuini Sālote, Tailulu, ʻEua. Kuini Sālote, ʻEua, Tailulu. Nau afe mai eni he 150. Taki mai pē ia. Taki mai pē ia. Ko ena, ʻosi fakalaka mai ʻa Liahona pea mo Tonga High. ʻAnita Hūfanga. ʻAnita Hūfanga eni pea mei Tonga High. ʻAnita Hūfanga. ʻI hono tuʻa ko ia ʻa Tresor Lotoʻāhea. ʻAnita Hūfanga ki he hētolo fakaʻosi. Tonga High pea mo Liahona. Manga maʻa Tonga High, manga maʻa Liahona. Tonga High, ʻAnita Hūfanga. ʻAnita Hūfanga pea mei Tonga High, ka ʻoku vave ʻaupito tuʻutuʻuni maʻa Liahona ʻi hono tuʻa. Haʻu atu ki tepi, ua ki ʻatā Tonga High, ua ki Liahona. Toki fika tolu atu ki ai ʻa ʻEua. Ko e fika ʻuluaki, ʻAnita Hūfanga pea mei Tonga High School. Fika ua atu ki ai ʻa Tresor Lotoʻāhea pea mei Liahona, fika tolu atu ki ai ʻa Monika Lotoʻāhea pea mei ʻEua. Kamata ko e hiti ko eni. Toki tōmui mai e ongo star lele maile ko ē ʻa e Komisoni, Vahefonua Tupola mo Viliami Poʻuli. Ko e mo ena meʻangāue, ko e loto pē. Fakamanatu pē taimi naʻa nau sipoti ai. ʻI he timi fakafonua ko ē ʻa fē Leupopoi. ʻIa, tau teuteu atu pē ai ki he hiti hono ua. Fānau fefine lalahi, pe ko e senior. ʻIo, kei fakahoko foki mo e ngaahi field events. Tolo tisikasi, tolo shot put. Mafā pē foki ki Puna Māʻolunga. Triple jump. Tau hoko atu ki he hiti fakaʻosi eni lele he tolo mita 400. ʻA e senior girls. Lady ua, ko ia Tatiana Fonohema pea mei Kuini Sālote. Ko Mafi Fangatuka pea mei Tonga High School. Ko ʻAtimua Kaufusi pea mei Tailulu. Ko Liahona High School ko ia Kaiʻini ʻAkapuai pea mei Vaitai pea mei Liahona. Ko e fika ono ko ia Niulini Moli pea mei Liahona. Ko e lady fika fitu ko ia ʻElisapeta Moalalahi pea mei ʻEua. Kaiʻini ʻAkapuai, Vaitai. Meʻa na hingoa faka-Hauaiʻi. ʻIa. Set, pā fana taimi ni. Nau mavahe atu. Takiʻi pē ʻEua ʻi he lane ki tuʻa. Pea toki hoko atu e fakafofonga pea mei Liahona. Ko e fakafofonga ʻEua pea mei Liahona he hiti fakaʻosi ko ia senior girls. ʻA ia ko ʻEua, Liahona. Manga atu ʻa ʻEua, ongo fakafofonga mei Liahona, nau mata tatau atu he taimi ni. Manga atu ʻa Liahona, manga atu ʻa Liahona fika ua, manga atu mo ʻEua. ʻOsi taki mai Liahona ia. ʻUluaki ua mai ʻa Liahona, ʻave mai ʻene mita 200, kei taki mai pē Liahona. Liahona, Liahona, ʻEua. Mita ʻe 160, kei taki mai pē ia. Liahona, ʻEua, Liahona. Manga mai ʻa Liahona. Manga mai ʻa ʻEua, manga mai Liahona fika ua, ʻave mai ʻene 160. Kei taki mai pē Liahona. Liahona, ʻave mai, maʻu he hangatonu ko ē ki he tepi, kei taki mai pē Liahona. ʻOsi mavahe mai Liahona ia. Haʻu ʻa Liahona ki he tolo fakaʻosi. Ka toki fakafekiki mai e toenga ia he ua mo e tolu. Liahona. Manga mai Liahona he tolo fakaʻosi. Haʻu ai pē ʻa Liahona ia. Liahona. Liahona. ʻUluaki atu ʻa Liahona. Liahona. Fika ua eni ia pea mo Kuini Sālote. Haʻu eni ki he tepi. Ua atu pē kia Liahona pea toki fika tolu atu ki ai ʻa Kuini Sālote. Fakafofonga ko ē pea mei Liahona, ko Kaʻini ʻAkapuai, Kapuʻuai, Vaitai. Fika ua atu pē kia Niulini Moli, pea toki mei Liahona pē, pea toki fika tolu atu kia Tatiana Fonohema pea mei Kuini Sālote. Tau teuteu atu pē tautolu ia he ki he He tolo. Tau teuteu atu pē tautolu ia ki he tolo. Mita 400 ʻa e intermediate boys. Hiti ʻuluaki ʻa e lele he tolo mita 400 ʻa e intermediate boys. Leini ʻuluaki ʻia Robert Lolohea pea mei Tailulu. Leini ua, Sione Kātoa pea mei Toloa. Leini tolu, ko Mateaki Helotu Feʻao pea mei Lavengamālie. Leini fā, Frank Sosiua Uilaʻau Kaihea pea mei ʻAtele. Ko e leini nima, Siaosi Militoni pea mei Liahona. Leini ono, Liafi Mafita pea mei Takuilau. Pea ko e leini fitu, Daniel Langi pea mei Tupou High. Leini valu, ʻOkusitino Pasikala pea mei Tonga High School. Teuteu atu ki he intermediate boys 400 meter hurdle. He tolo mita 400. Fiemaʻu ke mou ʻi he malaʻe ko eni, ongo malaʻe puna lōloa, ka ko e malaʻe ko eni, tafaʻaki fakatokelau, tafaʻaki kolo. Fiemaʻu ke ʻi ai leva ʻa e kau feʻauhi puna lōloa. Fakamālō atu pē ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, Pangikē Langa Fakalakalaka ʻa Tonga, Tonga Offshore Mining Limited, Potungāue Ngaahi Ngāueʻanga Lalahi ʻa Tonga, Tonga Post mo e Tonga Print, Vaitohi Enterprises, RLF Plumbing, Maʻufanga Takeaway, Poate Taulanga ʻa Tonga, Joico Professional Services, pehē foki ki he Nasaleti Rentals pea mo e Finau Construction. Malaʻe puna lōloa, ʻoku ne tafaʻaki fakahahake, ka ko e malaʻe ko ē taupotu ʻe tafaʻaki ki Fakatokangaʻi atu e tama sipoti tutuku ko ia, star ko ia ʻa e Kolisi Tonga, ko Vahefonua Tupola. Pehē foki e star tutuku ko ia pea mei he Kolisi Tailulu, ko William Poʻuli. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa e fakafofonga pea mei Tailulu, Toloa, Lavengamālie, ʻAtele, Tupou High, Tonga High. ʻOkusitino Pasikala, pehē kia Viliami Fifita, Sione Kātoa, nautolu ke siofi. Frank Kaihea, Frank Kaihea foki, Kevin, taha eni ngaahi fetuʻu hopo ʻa e Kolisi Tonga. Naʻe ʻikai ke sipoti heʻene kamata hake mid-set, ka ko eni fakatokangaʻi ʻe he Kolisi Tonga he taʻu ni, fili mai ke kau ʻi he feʻauʻauhi ko ia pea maʻa e level ko e fānau tangata lotoloto pea maʻa e Kolisi Tonga. Fakatokangaʻi atu ko ia Frank Kaihea, maʻu e lōloa. Meimei foki ko e hētolo. Meimei ʻaonga kau tama ʻoku palōloa. ʻEnau hētolo foki au ia. Ko ia, ko ia. ʻIlonga pē taimi naʻa mou hētolo ai ko e kei maʻu e ngaahi hētolo ko ia he ngaahi ʻaho ni. Tau ko e puhi e meʻa ifi. On your mark. ʻOkusitino Pasikala pea mei he Kei kulokula pē Mālunga Tonga. Malia. ʻE Pia. He ko Malia ʻoku ne takai ʻo loko ʻo fakasio pe ʻoku tonu e tuʻu e nima. Ko ena, ko ena ʻoku liliu hinehina. Hinehina, hinehina. Hece. Pā fana taimi. Pā fana taimi, nau mavahe. Leini ko ia ʻi loto. Tonga High School, ʻOkusitino Pasikala, leini taupotu taha ki tuʻa. ʻI loto ko Toloa pea mo ʻAtele. Toloa pea mo ʻAtele, leini ko ia ʻi loto, Sione Kātoa mo Mateaki Feʻao. Leini ko ia ʻi loto. Mavahe hake pē ʻa Tonga High, leini ko ia ʻi tuʻa. Tule hake Toloa pea mo ʻAtele, leini ko ia ʻi loto. Toloa mo ʻAtele. Toloa pea mo ʻAtele. Toloa mo ʻAtele, leini ko ia ʻi loto. Mei he kiʻi holo ʻa Tonga High, ʻa Sino Pasikala, ka kuo ʻasi hake laini ko ia ʻi loto ʻa Frank Kaihea, pea mei he Kolisi Tonga. ʻI hono tafaʻaki, fakafeʻao atu ai pē ʻa Sione Katoa, pea mei he Kolisi ko Tupou. ʻAtele mo Toloa, ʻAtele mo Toloa, ʻAtele mo Toloa, ʻAtele mo Toloa, aʻu mai ki he toko fakaʻosi. Toloa, ʻAtele, Toloa, ʻAtele, Sione Katoa, pea mei he Kolisi ko Tupou. Toloa, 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 aʻu ki he tepi, ʻuluaki ʻa Toloa, ua ʻAtele. Aʻu mai ki he tolu pea mo Tonga High. ʻA ia ko Sione Katoa pea mei Toloa, ʻuluaki ia, fika ua atu ai ʻa Frank Sosiua Uilau Kaihea pea mei ʻAtele, toko fika tolu ʻa ʻOkusitino. ʻOkusitino Pasikala pea mei Tonga High. Tau teuteu pē ki he hiti hono ua, lele mita 400 he tolo, lele mita 400 ʻa e Intermediate Boys. ʻA ia ko e leini ʻuluaki, ko e leini fika ua, Siosiua Maʻafonua pea mei he Eck Community School. Leini tolu, Tevita Kulikefu pea mei Liahona. Leini fā, Soape Umalu pea mei ʻEua. Leini nima, ko Dylan Vaitaki pea mei Tonga High School. Leini ono, ko Siamoka Taufalele pea mei ʻAtele. Leini fitu, Lopeti Taufeʻulungaki pea mei Toloa. Leini valu leva ko Maake Afu pea mei Kolisi Foʻou. Lopeti Taufeʻulungaki pea mei he Kolisi ko Tupou. ʻE kia Dylan Vaitaki pea mei he Ako Māʻolunga ʻo Tonga, siofi ʻi he hiti ko eni. Kulupu fika ua eni ʻi he fānau tangata lotoloto, ko e Intermediate Boys. Teuteu atu pē ki he hiti hono ua. Ke ʻosi hinehina atu e tepi ia. Hinehina. Maake Afu pea mei he Kolisi Foʻou. Siosaia Fonua pea mei he Eck Community School. Soape Hungalu pea mei he Funga Fonua mei ʻEua. Set. Pā fana taimi ni. Nau mavahe atu. Taki atu ʻa Foʻou, Toloa, ʻAtele, Tonga High, ʻEua, Liahona, pea mo Eck Community School. He tolo atu kamata C4 ke fakafofonga pea mei ʻAfoʻou, falaka ʻa Toloa ia. Toloa, taki atu ʻe Toloa ʻi Kavere he taimi ni. Toloa, ʻAfoʻou, ʻEua, ʻo vave pea mo Tutulu ka Liahona he leini ki loto. Pea foki ʻEua. Kei taki pē Toloa. Toloa ia mo tuʻa pē ʻa Liahona. ʻOma pito pē mo e Tutulu ʻa ʻEua. Afe mai mita ʻe 200. Kei taki pē ʻa e Toloa. Kamata tau mai. Kei taki pē Toloa, pea mo Liahona. Toloa pea mo Liahona. Manga mai. 120 he taimi ni. Mita 120. Falaka mai ʻa Liahona ia. Afe mai Liahona, kusi ke maʻu hangatonu ki he tepi, Liahona. Falaka mai Liahona ia, ʻi Toloa. Haʻu ʻa Liahona ki he kolo fakaʻosi. Liahona pea mo Toloa. Vave pito toe Tutulu mai Toloa. Falaka mai Toloa ia. Manga mai he kolo fakaʻosi. Toloa. Toloa. Toloa pea mo Liahona. Falaka mai Toloa ia. Haʻu mai Toloa. ʻUluaki mai Toloa. Ua mai ʻa Liahona. ʻOsi fika tolu mai ki ai ʻa ʻEua. Lopeti Taufeʻulungaki pea mei Toloa. Kau atu ki ai ʻa Liahona, Tevita Kulikefu. Fika tolu atu ki ai ʻa Soape Hungalu pea mei ʻEua. Teuteu atu pē ki he hiti fakaʻosi ʻa e fānau tangata Intermediate Boys, he tolo mita 400. Toko valu. Ko e leini ʻuluaki, Siaki Koloto Taufa pea mei Lavengamālie. Leini ua ko Joseph Hapoʻoi pea mei ʻAfoʻou. Leini tolu, Sosefo Fā Kelemani Mailangi pea mei ʻAtele. Leini fā, Haʻamea Vakaloloma pea mei Tailulu. Leini nima, Taniela Huaʻanga Kulikefu pea mei Haʻapai. Leini ono, Lavaki Lolohea pea mei Liahona. Leini fitu, Teuila Manuhaʻapai pea mei Takuilau. Ko e leini valu leva ko Manatu Kungalu pea mei ʻEua. ʻA ia ko e hiti fakaʻosi eni, he tolo mita ʻe 400 ʻa e Intermediate Boys. Teuteu atu. On the mark. Set. Pā fanake mei huku atu e fakafofonga mei ʻAfoʻou. False starter. False starter ai toe fakafoki mai kau lele. False start. Nau toe foki mai ke kamata foʻou. Mei humu e fakafofonga ko ē pea mei ʻAfoʻou. Toe foki mai ʻo fokotuʻutuʻu foʻou. Pereira. On the mark. On the mark. Good set. Pā fanake taimi ni, nau mavahe atu. Taki atu pē ʻEua, leini ki tuʻa, ʻEua, Takuilau, Liahona, Haʻapai, Tailulu. Hupu ʻa ʻEua. Hupu ʻa ʻEua. Toe makape atu pē fakafofonga mei ʻEua, toe takiʻi atu e kau lele. ʻI hono tuʻa pē ko Takuilau. Kau vave ko e tuʻutuʻuni ʻa ʻAfoʻou he leini ki loto. ʻEua, Takuilau, ʻAfoʻou, Liahona. ʻEua, kei taki atu pē ʻEua he leini ki tuʻa. Afe mai ʻene mita 200, kei taki mai pē ʻEua. ʻEua, manga atu. Vave atu pē mo e tuʻutuʻuni ʻa ʻAfoʻou ʻi leini ki loto. Manga atu, ʻAfoʻou. Taki mai ʻAfoʻou ia he taimi ni. Manga mai. ʻAfoʻou ia. ʻAfoʻou. Teuteu ke he tolo mai eni. Laini, ko e mita eni ʻe 100. Afe mai, maʻu hangatonu ke tepi. Manga mai ʻAfoʻou. Takuilau, tuʻutuʻuni mai Takuilau ki ʻAfoʻou, he tolo fakaʻosi, ʻAfoʻou ki he tolo fakaʻosi. Manga mai ʻAfoʻou, manga mai mo Takuilau. Takuilau, ʻAfoʻou, Takuilau, ʻAfoʻou, Takuilau, ʻAfoʻou, ʻuluaki ʻa Takuilau. ʻIkai, ko e ʻuluaki ʻa ʻAfoʻou, fika ua ki ai ʻa Takuilau, pea toki fika tolu ki ai ʻa Liahona. ʻA ia ko e fakafofonga ko ē pē mei ʻAfoʻou, Joseph Poʻoi. Fika ua ki ai ʻa Teuila Manuhaʻapai pea mei Takuilau, toki fika tolu ki ai ʻa Lavaki Lolohea pea mei Liahona. Kakato ia ʻa e he tolo lele mita 400 ʻa e Intermediate Boys. Teuteu ke tau hoko atu ki he lele he tolo mita 400 ʻa e Open Boys. Teuteu atu eni ki he Senior Boys, he tolo mita 400. Kole atu kia kimoutolu ko e track stewards ʻo tokangaʻi e ngaahi he tolo. Tā ko e Mita ki ʻolunga. Fānau ako Kolisi Tonga, ko e kau track stewards, ʻi he ngaahi tuʻunga he tolo, kātaki, hiki ake ko e taha. ʻA ia ko e hiti ʻuluaki eni he tolo mita ʻe 400 ʻa e senior boys. ʻA ia ko e leini ua, ʻa ia ʻIsileli Fatai pea mei Liahona. Leini tolu, Sione Filipe Lupui pea mei ʻAkele. Ko e leini fā, ʻa ia Sione Paseka pea mei Toloa. Leini nima, Lolesio Sailosi pea mei ʻApifoʻou. Leini ono, ko ʻOfavalu pea mei Tailulu. Leini fitu, ko Talikavili J ʻUtutaufonua pea mei Takilau. Fakatokangaʻi Leo Popoʻoi, fakafofonga ko eni pea mei he Kolisi ʻApifoʻou ko Lolesio Sailosi. ʻOku ou tui naʻe fakafofongaʻi mai ena ʻe ua. Taimi naʻa ne fakafofongaʻi mai ʻa ʻEua ʻi he ngaahi taʻu ko ia kuo maliu atu. Ka ko eni ʻoku ʻi he Kolisi ʻApifoʻou. Tau ʻamanaki lelei, tau toamelie ke tauhi pē Sailosi hono lēkooti ko eni haʻu mei Fakafonua. Ko e meʻa ko e kau toʻu tatau pē. ʻA ia naʻe kiʻi mahulu ange ʻa Sailosi mei he haʻu ko eni ʻi ʻEua. Ko e kau lele ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa ʻAtele, ka ʻoku ʻikai ke ʻasi mai fakafofonga ʻa ʻAtele. Hū mai ʻa Pouhai ia. Tangutu Pouhai ia he leini fika tolu. ʻIkai ke maʻu ki he hingoa. Naʻe siʻi hū mai ʻa ʻAtele. Ka ko ena kuo toe hū ki tuʻa, kae hū mai ʻa Tupouhai. Pe ko e hā? Teuteu atu. On your mark. Get set. Pā fana taimi ni. Nau mavahe atu. Ko e hiti ʻuluaki eni ʻa e senior boys, he tolo mita 400. Afe atu eni mita 300. Taki atu pē Tailulu, leini ki tuʻa. ʻI hono tuʻa pē ʻoku ʻi ai ʻa ʻApifoʻou, ka vave ʻoku tuʻutuʻuni mai ʻa Toloa ia. Toloa. ʻI he leini ki loto pē foki Liahona. Toki taki atu pē Tailulu. Tailulu. Mangatoa Tailulu. Kei taki atu pē Tailulu. Afe mai eni mita ʻe 200. Kei taki mai pē Tailulu. Vave ʻaupito ʻasi atu ʻa Liahona pea mo Toloa. Pea ki ʻApifoʻou. ʻI he leini ki tuʻa. Ko eni, ʻApifoʻou ʻe manga mai. Falanga mai ʻApifoʻou ia ka pehē foki Liahona. Afe mai eni maʻu e 110. Manga mai Liahona, manga mai ʻApifoʻou. Naʻa afe mai, maʻu hangatonu mai ko ē kia Tepi. ʻApifoʻou, falanga mai ʻApifoʻou ia. Manga mai ʻApifoʻou, manga mai Liahona. ʻApifoʻou mo Liahona. ʻApifoʻou mo Liahona. Mita 50, manga mai he tau fakaʻosi, manga mai ʻApifoʻou. Manga mai Liahona. ʻApifoʻou. ʻApifoʻou eni ia. Mita 3 kia Tepi. ʻApifoʻou. ʻApifoʻou. Ua kia Tepi. ʻUluaki ʻApifoʻou. Ua kia Liahona. Toki fika tolu ki ai ʻa Toloa. Fakafofonga ko ē mei ʻApifoʻou ko Lolesio Sailosi. ʻA ia ko e tangata ni ia ko ē naʻe faʻa sitā mai mei he ʻEua. Fika ua atu ki ai ʻa Liahona ko ʻIsileli Fatai, toki fika tolu atu ki ai ʻa Sione Pasika pea mei Toloa. Kei tauhi pē toʻa mei Fungafonua Sailosi ʻene lēkooti kamataʻanga. Maʻu eni he lolotonga ni ne kei tauhi pē. Kau tau toʻa melie ka nau fetaulaki he fainolo ʻapongipongi pē Pulelulu pe ko Tuʻapulelulu. Toe mālie ange foki ia. Teuteu atu pē ki he hiti hono ua, lele he tolo mita 400 ʻa e senior boys. Ko e leini hono ua, ʻa ia Siuta Helu pea mei he Tonga High School. Leini tolu, ko Tomosi Tavolau pea mei Takuilau. Leini fā, ko Kuli Lavelua pea mei ʻEua. Leini nima, ko Kiunga Murray ʻOfahulu pea mei Liahona. Leini ono, ko Mulinuʻu Tuʻineau pea mei ʻAtele. Leini fitu leva ko Loata Mahala Tupou pea mei Lavengamālie. On your mark. Ko e hiti hono ua eni ʻa e Senior Boys. Kātaki fakatonga eni, ko e hiti hono ua eni ʻa e Senior Boys. Hiti hono ua eni. Ko e hiti ʻuluaki ʻa e Senior Boys. Hiti hono ua eni. Pete, pā fana taimi ni, nau mavahe atu. Hiti hono ua eni, lele he tolo mita 400 ʻa e Intermediate Boys. 1000 mita 300, ʻoma ʻaupito ʻasi atu ʻa Liahona he leini ki loto. Liahona, fakafofonga ko eni mei Liahona, ʻoma ʻaupito ʻene ʻasi atu. Ko Kiunga Murray ʻOfahulu. Manga atu, mavahe atu ʻa Liahona ia. ʻI hono tuʻu ʻa ia ʻa Tele. Kamata humu atu, 1000 mita 200. 200. Afe mai, Liahona. ʻA Tele. Ka ko ena, afe mai ena he mita 160, kei taki mai pē ia Liahona. Manga mai Liahona, manga mai pē mo ʻAtele. Liahona, ʻi hono tuʻu pē ia ʻAtele. Manga mai Liahona, manga mai mo ʻAtele. Haʻu ki he tolo fakaʻosi. Haʻu ki he tolo fakaʻosi. ʻOma ʻaupito tutu mai ʻAtele. Manga mai Liahona, manga mai mo ʻAtele. Liahona mo ʻAtele. Liahona mo ʻAtele. Liahona mo ʻAtele. ʻAtele mo Liahona. ʻUluaki atu ʻAtele. Fika ua ki ai Liahona. Toki fika tolu atu ki ai ʻa Tonga High. Leʻo, paʻanga ʻo vakai ki he tuli mālie ko eni ko eni fakahoko ʻe ʻAtele. ʻIo, ko e tonu ʻene, maʻana kiʻi tonu ange ʻene vahaʻa he tolo. Ka ʻosi ke tama Liahona ko e ke fefefe ʻene funga he tolo. ʻOi. Ko e leleka mei ʻAtele, mei kiʻi sai ʻene funga he tolo. ʻE fakataʻapi maʻu mo e kiʻi sai ʻene peisi ʻi he vahaʻa he tolo. ʻE fakataʻapi mo e kiʻi lahi ange hono ivi ʻena ko e lele fakaʻosi. ʻOi. Tapu tapu he tolo. Ka naʻe kiʻi mavahe ko e tama Liahona ka ʻi no ka holo hono ivi. ʻOi. Lava e leka ʻAtele ʻo fakalaka ʻuhinga ko e kiʻi lahi ange hono ivi. ʻA ia ko Mulinuʻu Tuʻineau ia pea mei Mulinuʻu Tuʻineau pea mei ʻAtele. Fika ua atu kia Kiunga Murray ʻOfahulu mei Liahona, fika tolu kia Sita Helu pea mei Tonga High. Teuteu atu eni ki he hiti fakaʻosi ʻa e lele mita 400, he tolo mita 400 ʻa e Senior Boys. Leini ua, ʻoku ʻi ai ʻa Tevita Lolohea pea mei Tailulu, leini tolu ko Sek ʻAli Pulu pea mei Haʻapai, leini fā mei Sui Folau pea mei Toloa, leini nima ko Viliami Lelenga pea mei ʻEua, leini ono Andrew Moala pea mei Tonga High, leini fitu Seti Moʻunga Tonga Taufa pea mei ʻAtele. Pea ko e leini ki tuʻa, ʻa ia ʻoku toko valu ko Tupou High ka ʻoku ʻikai ke ʻasi mai e hingoa fakafofonga ko ē pea mei Tupou High. Hiti fakaʻosi, Senior Boys, 400 meters hurdle. On your mark. Hiti fika tolu. Pā fana taimi ni, nau tuʻunga atu. Taki atu pē ia Tupou High leini ki tuʻa, ʻi hono tuʻu ia ʻAtele, ʻEua, kamata humu atu ʻEua. Afe mai ena mita 300, kei taki mai pē Tupou High. ʻAtele, Toloa, ʻEua, pea pē mo ki Haʻapai, vave pē mo tuʻu atu ʻa Haʻapai, falaka atu ʻAtele ia. Ko Seti Taufa. ʻI hono tuʻa ua ʻa Metui Folau pea mei Toloa. Hafe atu eni mita ʻe 200. ʻIkai foki ke sola Metui Folau. Taha ʻene kau star pea mei he Kolisi ko Tupou. Falaka mai. Metui ia. Metui. Maka mai Moʻatele. Hafe pē eni 160. Kei takiʻi mai pē ia. Falaka mai. Maka mai Metui ia. ʻIkai ke toe lava. Fakafofonga Moʻatele ʻo taimi eni hētolo. Falaka mai ʻa Metui ia. Haʻu Metui ia. Ki he hētolo fakaʻosi. Metui, vave mita tuʻutuʻuni mai Tonga Hai. Maka mai Metui, hētolo fakaʻosi, maka mai Tonga Hai. ʻOsi mavahe mai ʻa Metui Folau ia. Aʻu mai ki he tepi ʻuluaki, ua atu kia Tonga Hai, toki fika tolu atu ki ai ʻa ʻEua. Metui Folau pea mei Toloa, fika ua atu kia Andrew Moala pea mei Tonga High School, toki fika tolu atu ʻa Viliami Lelenga pea mei ʻEua. Hiti fakaʻosi ʻa e Senior Boys. Sio Kevin ki he hala ko e peisi, ē? Fano e leka ʻAtele na toko mai mo e leka Toloa. Pe hala ko e peisi ʻikai ke lava ia pulu. ʻA teke tonu ko e peisi ʻa tama Toloa. Lava pō hau hau pō ʻalu ʻalu pō. Tau hoko atu eni ki he hiti ʻuluaki. ʻA e Open Boys, lele hētolo mita 400. Leini ʻuluaki. ʻA ia, ʻikai ke ʻi ai e fakafofonga pea mei Toloa, ʻo Lokotui Foliaki, ka ko e leini ua. Heamasi Kapama Fakaleleu. Pea mei Lavengamālie, leini tolu, David Nau, pea mei ʻEua, leini fā, Safinati Lile, pea mei Tupou High, leini nima, Kuaneti Taufa ʻOfa, Mā ʻOliveti, pea mei Haʻapai, leini ono, Lotu Palu, pea mei ʻAtele, leini fitu, Tomasi ʻAteu, pea mei Takuilau, leini valu leva ko George Paongo, pea mei Liahona. ʻA ia ko Takuilau pea mo Toloa, ē? Teuteu atu, ʻosi hinehina atu ʻa Sione Taimani ia. On your mark. On your mark. False starter. Fakafofonga ko ē pea mei ʻEua. On your mark, get set. Langa lele atu ʻa Tevita Nau ia. Toe. Fokotuʻutuʻu foʻou atu. On your mark. Get set. Pā fana. Nau mavahe atu. Taki atu pē Liahona, ʻAtele, Haʻapai, ʻEua. Toki hokohoko atu e kau lele. Manga atu, afe atu e mita 300, falaka atu ʻa ʻAtele pea mo Haʻapai ʻi Liahona. Manga atu. Kamata humu atu ʻa Liahona ʻe kau taki mai Haʻapai. ʻI hono tuʻa pē ʻa ʻAtele. Haʻapai pea mo ʻAtele. Vave pea mo tulituli atu ʻa Lavengamālie ke pē ki Tupou High lele ki loto. Mita 210. Kei taki atu pē Haʻapai. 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 Afe mai eni mita 200, kei taki mai pē Haʻapai. Fika ua atu pē ʻa Lavengamālie. Haʻapai pea mo Lavengamālie. ʻOsi kamata ke na mavahe mai. Lavengamālie ke pē foki Haʻapai. Toki kamata ke toe ake mai pea mo ʻAtele, lele ki tuʻa. Ko e afe mai ʻa Lavengamālie ia. Taki mai Lavengamālie. Afe mai maʻu hangatonu ki he tepi, manga mai Lavengamālie, manga mai Haʻapai. Haʻu ʻa Lavengamālie ki he tolo fakaʻosi. Lavengamālie, Heamasi Fakalelu, manga mai ʻa Heamasi Fakalelu. Heamasi Fakalelu maʻa Lavengamālie. Lavengamālie, ʻuluaki ʻa Lavengamālie, ua kia Haʻapai. Ko e fika tolu eni, ko Liahona pea mo ʻAtele. Liahona eni ia ki he fika tolu. ʻUluaki atu ʻa ʻA ia ko Lavengamālie, Heamasi Fakalelu, fika ua atu ki ai ʻa Koaneti Taufa ʻOfa maʻa ʻOliveti mei Haʻapai, pea toki fika tolu atu ki ai ʻa e fakafofonga mei Liahona, ʻa ia ko George Paongo. Hoko atu pē ki he hiti fakaʻosi, lele he tolo mita 400 ʻa e Open Boys. Ko e leini fika ua. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa leini fika ua ʻoku ʻi ai ʻa ʻAsipeli Moʻui Heloto Fusi, pea mei ʻAtele, leini fika ua ʻoku ʻi ai ʻa Tupou High ia ko Zari Tuʻi, pea mei Tupou High. Leini fika ono ʻoku ʻi ai ʻa Tonga High, Timote Lutua, pea ko e leini fika fitu leva ʻo Sione Veamatahau pea mei ʻApifoʻou. Toko fā pē kau lele ko eni. ʻIkai, pea mo Toloa, Viliami Paongo he leini valu. On the mark. That's it. Pā fana taimi ni, nau mavahe ʻa e toko nima ko eni. Taki atu pē Toloa he leini ki tuʻa. ʻApifoʻou, Tonga High, pea Tupou High pea foki ʻAtele. Afe atu eni mita 300, kei taki atu pē ia Toloa. Vave ʻaupito pea mo e falaka atu e fakafofonga. Nau mata tatau atu, ʻApifoʻou pea mo Toloa. Manga atu, falaka atu ʻApifoʻou. Toko tulituli atu pē ʻa Tupou High he leini ki loto pea mo ʻAtele. ʻApifoʻou, Toloa. Pea toki Tupou High pea mo Tonga High pea foki ʻAtele. Kei taki mai pē ʻApifoʻou. Afe mai eni mita ʻe 200, kei taki mai pē ʻApifoʻou pea mo Toloa. ʻApifoʻou pea mo Toloa. Leini ki loto, Tupou High. ʻApifoʻou pea mo Toloa. Manga atu. Ke tau ke na maʻu mai mita ʻe 100. ʻApifoʻou eni ia, ʻosi mavahe maʻa ʻApifoʻou ia. ʻApifoʻou, Tupou High he fika ua, toki fika tolu maʻa Toloa. ʻApifoʻou ki he tolo fakaʻosi. Manga maʻa ʻApifoʻou ia, ki he tolo fakaʻosi. Motu filo mai e fakafofonga pea mei ʻApifoʻou. ʻUluaki mai ʻApifoʻou. Fika ua mai kia Toloa, toki fika tolu maʻa Tupou High. Sione Lapa Veamatahau pea mei ʻApifoʻou, ʻuluaki atu ia, fika ua atu ki ai ʻa Viliami Paongo pea mei Toloa, toki fika tolu atu ʻa Sare Tuʻi pea mei Tupou High. Kakato ia ʻetau lele he tolo mita ʻe 400. Tau teuteu atu ai pē ki he lele mita 200, Midget Girls. Lele mita ʻe 200, kole atu ki he kau ʻōfisiale, kau track steward, kātaki. Fakamātoato mai ʻetau ngāue tolo ki he ngaahi feituʻu ko eni tuku maʻu mai ki ai. Kau pule sipoti, ko e kau feʻauhi, ko e ngāue ko eni ʻa e ʻOtua, ko kimoutolu ia te mou kau ʻi he coordinator, ʻe ʻosi pē ʻa e feʻauhi lele mita ʻe 200. Siu Taufa, Kolisi Foʻou. Malia Hasoakai Takuilau, Uikelotu Matealona, Kolisi Tailulu. Sione Taufeʻulungaki, National Men, pea mo Fetuʻutaki Helotu, Kolisi Tonga. Sione Veamatahau, Kolisi Foʻou. Daniel Koka Liahona, Fotofili Vahe, Tonga College. Maleselo Fukofuka, Kolisi Tupou. Paea Heimoana ʻEua, Samiuela Masi, Kolisi Tonga. Moʻunga Helotu Moelea, Kolisi Tonga. Lātula Tavao, Liahona. Sione Laʻafoka Takuilau. Tema Tonga, Liahona. Maleini Taula, ʻApifoʻou. Lusia Loni, Ngaahi Ako ʻa Haʻapai. Ietama ʻAtoa, Kolisi ʻApifoʻou. Minola Tahi, timi sipoti ʻa ʻEua. Susana Tuipulotu, Lavengamalie Christian College. Pita Vātaufa, Pita Vātaufa, Kolisi ʻApifoʻou. Fetuʻufuka Lolesio Teu, pea mo ʻOfa ʻOkusitino, mei he timi sipoti ʻa Haʻapai. Lisi Sonia Falesiu, Lavengamalie. Finau Fisitalia Makaafi, Haʻapai. Talanoa Vaka, Tupou High School. Tali Fatapeli, Liahona. Takilesi Nau, Kolisi ko Tupou, pea mo Songoloa Tautuaʻā, Government Middle School, Hihifo. Kau ki ai pea mo Kaloni Moala, Kolisi ko Sālote, Fua Fonua, Liahona High School, pea mo ʻAnau Pani, mei he Ngaahi Ako ʻa ʻEua. Ko kimoutolu ia naʻe ui atu homou ngaahi hingoa, kātaki, ko kimoutolu ia ʻoku mou kau ʻi he foaki e ngaahi mētali ʻo e ʻaho ni. Ko ʻene lava ʻetau feʻauhi lele mita ʻe 200, ʻe fakahoko leva ʻetau polokalama foaki mētali, ʻe mou fakaofiofi mai leva ki loto he puha ʻo e ikuna ke fai ʻetau foaki mētali. Ko ʻetau taimi he taimi ni ko e 2:20 ai, ʻosi miniti ʻe 20 mei he 2, ʻoku tau kiʻi tōmui ʻaupito. Fakavavevave leva ʻetau ngaahi feʻauhi. Fakamālō atu, fakamālō ki he Boys School, teuteu ʻetau refreshment he ʻaho ni. Kole atu ʻetau fisiolo, ʻosi pā ʻo ʻatu e tēniti mei muli. ʻO meʻa mai, ko e meʻa tokoni hifo ʻaupito ko e teuteu. ʻO mai. Fakahena, Lavengamalie, Liahona, Kolisi ko Tupou, Ko ʻetau pasipasi mai taimi ni ko ʻetau Mou kiʻi meʻa mai ki heʻetau big screen he taimi ni, koeʻuhi ko ʻetau feʻauhi tā sipitau eni pea mo e Tonga Side School. Tonga Side School eni he taimi ni. Ua. Ko e ʻuluaki feʻauhi foki ia kau ki heʻetau feʻauhi tā sipi tau ko ia pea mo e TCC. Fakamanatu atu e fika vouti ʻa ʻetau ako Tonga Side School, ʻatā pē ke ke vouti he taimi ni, pea he taimi tatau pē, peseti ʻe 50 ia ʻoku vouti, peseti ʻe 50 ʻoku makatuʻunga takatakai ko e kau fakamaau, ka te tau hoko atu ai pē heni ki he ako lotoloto ko ia ʻa e puleʻanga. ʻA ia ʻoku mou vakai hake pē he screen ki he fika vouti ko ia ʻa e Tonga Side School. Sēniti pē ʻe 10, fakamanatu atu sēniti pē ʻe 10 ʻa ʻetau laine vouti, ka ki he taimi tatau pē, ko e pale ʻuluaki paʻanga 5,000, fika ua paʻanga 4,000, pea fika tolu leva ko e paʻanga ʻe 3,000, mo e ngaahi pale kehekehe pē kuo teuteuʻi pea mei he kautaha fetuʻutaki ko ia Tonga. Ka tau ʻunu atu ai pē heni ki he Government Middle School, tataki mai ia pea mei he ako lotoloto ko ia ʻa e puleʻanga ʻi he vahe Hihifo eni, ko e taki eni, ʻoku hangē pē ko ia ʻoku mou meʻa mai ki ai ʻi heʻetau screen ʻi he efiafi ni. Pea ʻoku hangē pē ko ʻeku lave ʻanenai, peseti ʻe 50 ko e kau fakamaau ia ko eni, peseti ʻe 50 ko hoʻo vouti ʻaʻau ia. Vouti ena ʻa e Tonga Side School, ka tau foki ki heʻetau kemera, ke tau vakaiʻi ʻa e sipi tau ko ia pea mei he ako lotoloto ko ia, ʻoku ʻi heni e vahe Hihifo, vahe loto, kae ʻumaʻā foki ʻa vahe hahake, ka ʻoku taki mai eni e timi ko ia vahe Hihifo, ʻa e sipi tau ko ia ʻa e ngaahi ako lotoloto ko ia ʻa e puleʻanga. Hihifo, give me a C! Give me a C! Give me a C! Kae kehe ko e question 12. Simpata Uila, kātaki mai mo e kau ʻōfisiale ko eni ki he kau ʻautautau he taimi, kau nofo ʻi he tepi, mo kātaki mai muʻa kae kamata e kau feʻauhi. Fakatokangaʻi ange kau starter, teʻeki ke maau atu e tepi, Simpata Uila, kātaki ange mo e kau ʻōfisiale ki loto, ka tau kamata. Ko e teuteu ia ki he sivi lele ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito, pe ko e Midget Girls. Kei fakatatali ai kiate kinautolu ʻi he tepi. ʻA ia foki ʻoku ʻamanaki ke tau tātuku he ʻaho ni ki he lele fuka takaitaha. Ka hili pē lele sivi ko eni ʻa e mita ʻe 200, te tau tātuku pē ki he lele fuka takaitaha. Talitali mai pē starter. Ki he maau atu ʻa e tepi. Kae kamata mai ʻa e sivi lele fānau fefine iiki pe ko e Midget Girls. ʻAmanaki ke feʻauhi mai heni ʻa Sisilia Lātū mei he Maamaloa Side School, ko Sikini Taulama pea mei he Kolisi Tailulu, ʻAunofo ʻAkauʻola pea ko Kalisitiane Lavengamālie. Leini nima ko Loupaini Kata pea mei he Kolisi Takuilau. Leini ono ko Tilaila Tuʻiʻone pea mei he ako lotoloto ko ia ʻEua, ʻi he ngaahi ako ko ia ʻa ʻEua. Pea ʻi he leini fitu ko Lusi Liu pea mei he ako lotoloto ʻa e Siasi Uēsiliana. Pea leini valu ko Liu Moli mei he Kolisi ʻApifoʻou. Toko fitu te nau sivi lele mai ʻi he hiti ʻuluaki. Kulupu ʻuluaki ia, ko e kulupu ʻe fā eni, te nau fekumi ki he taimi lelei taha ʻa e fānau fefine iiki pe ko e Midget Girls. Leini taupotu taha ki tuʻa ko Liu Moli mei he Kolisi ʻApifoʻou, pā e fana taimi ni nau mavahe mai. Leini ko ia ʻi loto ʻoku ʻasi mai ai ʻa ʻEua, kae pehē foki ki he ako lotoloto ko ia ʻa e Siasi Uēsiliana. Lusi Liu pea mei he ako lotoloto Uēsiliana, leini ko ia ʻi loto, Takuilau pea mo Tailulu. Takuilau mo Tailulu, ʻEua, Takuilau mo Tailulu. ʻEua pea mo e ako lotoloto. ʻEua, ʻEua, ʻEua ʻi he leini ko ia ʻi loto. Tilaila Tuʻiʻone. Ka ko Tailulu eni kuo ʻasi hake ʻa Sikini Taulama. Sikini Taulama, ʻalu ki he tepi, ʻuluaki ʻa Tailulu, ua ʻa Takuilau, tolu atu ʻa Maamaloa. Ko e taimi lelei taha foki ʻe toʻo ia ke fainolo ʻi he mita 200 ko ia ʻa e fānau ko eni. Midget, ē? Feʻauhi lele mita 200, fānau fefine iiki ʻaupito. Teuteu atu ki he hiti hono ua. Midget Girls. ʻI he fānau midget. ʻI he leini ua, ʻoku ʻi ai leini ʻuluaki, ua Kuini Sālote, ko Siutiti Paʻina Junior Fonua, pea mei he Kolisi Kuini Sālote. Leini ua, ko Melape Sākopo, pea mei he Ako Māʻolunga Liahona. Leini tolu, ko Malia Huʻakau, pea mei he Maamaloa Side School. Leini fā, ko Simina Lupeituʻu, pea mei he Tonga Side School. Leini nima leva ko Halapole, pea mei he Ako Lotoloto Siasi Uēsiliana. Leini ono ko Siasini Mop Kengike, pea mei he Kolisi Lavengamālie. Leini fitu ko Tatiana Manu, pea mei he Ako Lotoloto ʻa Hihifo, pehē foki ki he leini valu ko Kasilita Tuʻakalau, pea mei he Kolisi Moʻunga ʻŌlive. Nautolu ʻe toko valu, te nau feʻauʻauhi mai ʻi he hiti hono ua ʻa e Midget Girls. Kulupu hono ua eni. Toko valu. Te nau fekumi ki he taimi lelei taha, hū ai ko ia ʻo fainolo ʻi he lēvolo ko eni ʻa e Midget Girls. Taimi tatau pē ʻoku kei fakahoko pē ʻa e fakakaekae e ngaahi kolisi mei Liahona pehē ki Tonga High. Pā fana he taimi ni, mavahe mai toko valu ko eni, leini ko e toko taha ki tuʻa, Moʻunga ʻŌlive. Leini hono tuʻa ko ia Hihifo, tuli hake pea mo Tonga Side School he leini ko ia ʻi loto. Tonga Side School ʻi loto, ʻi hono tafaʻaki ʻoku fakafekiki hake ia Māmaloa ia, Malia Huʻakau. Ka ko e leini taupotu taha ko ia ki tuʻa ko Moʻunga ʻŌlive, Kasita Tuʻakalau. Kasita Tuʻakalau pea mei Moʻunga ʻŌlive. Tafa mai, aʻu mai ki he fakafe ki te pi, ʻuluaki atu ʻa Māmaloa pea mo Kasilita Tuʻakalau. Mālie ʻaupito e fakaʻaliʻali ko ia ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito pe ko e Midget Girls, mita 200, taki atu ʻa Moʻunga ʻŌlive, ki fai kehekeheʻi atu ʻa e Ako Lotoloto ko ia ʻa e Uēsiliana pehē foki ki Side School. Tau teuteu atu ai pē ki he kulupu hono tolu. Kulupu hono tolu ʻa e Midget Girls. ʻI he leini hono ua ʻoku ʻi ai ʻa Vahekolo, Melenaite Pateta. Leini tolu ko Tangimau Siasili pea mei Tonga Side School. Leini fā ko Poutele Stephanie pea mei Takuilau. Leini nima ko Tiulipe Tali pea mei he Ako Lotoloto ko ia Hahake. Leini ono Jessica Vainikolo pea mei Liahona. Leini fitu ko Jania Fisilau pea mei Ako Lotoloto ʻa Hihifo. Leini valu leva ko Loloahi Safava Hafoka pea mei he Kolisi Kuini Sālote. Toko fitu te nau feʻauhi mai ʻi he kulupu ko eni, kulupu tolu eni. Fakamālōʻia pē ʻetau ngaahi kautaha pisinisi, anga lelei tokoni fakapaʻanga, malava ko ia fakamafola atu ʻetau feʻauhi sipoti hono 96 ʻa e ngaahi kolisi ʻo Tongatapu, ʻEua kae pehē foki ki Haʻapai mo e konga ʻo Vavaʻu, ʻoku nau fakafofongaʻi pē ʻa e ngaahi kolisi ko ia ʻo kinautolu ʻenau ngaahi vaʻa tefito ko ia ʻi Tongatapu ni. Kulupu hono tolu ʻo e fānau fefine iiki pe ko e Midget Girls. Loloahi Hafoka mei he Kolisi Kuini Sālote, Shania Fisilau mei Hihifo, Jessica Vainikolo pea mei Liahona, Tiulipe Tali pea mei he ngaahi ako ko ia ʻo Hahake, Poutele Stephanie mei Takuilau, Tangimau Siasili mei Tonga Side School, pehē kia Melenaite Pateta pea mei he Vahekolo Government Middle School. Pā e fana he taimi ni, nau mavahe mai toko fitu ko eni. Kei potupotu tatau mai pē. Leini taupotu taha ko ia ki tuʻa ko Liahona eni pea mo Vaihifo. Liahona, Jessica Vainikolo, Vainikolo, leini ko ia ʻi loto. Vainikolo, tuli hake tafaʻaki Kuini Sālote, Loloahi Hafoka. Aʻu mai ki he, maʻu mai hangatonu ko ia ki he tepi. Kei taki mai Liahona, hono tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa Hihifo, Hahake, Hahake. Hahake, leini ko ia ʻi loto, Tiulipe Tali pea mei Hahake. Ka ko Liahona mo Kuini Sālote hono tafaʻaki. Tiulipe Tali pea mei Hahake, ua atu ʻa Liahona, tolu atu ʻa Kuini Sālote. ʻE foki ʻe Sola e hingoa ko ia ʻo Tali, ko e ʻofefine eni ʻo Taniela Tali ko ia naʻe star mai pē mei he Kolisi Foʻou ʻi he 2000 tupu. Finemui ko eni ko Tiulipe Tali. Pea mei he timi sipoti ko ia Vahe Hahake. Tau teuteu atu ai pē ki he kulupu fakaʻosi. Kulupu fakaʻosi. ʻOku ʻi ai e toko valu te nau feʻauʻauhi mai ʻi he lēvolo ko eni, pe ko e fānau fineʻeiki ʻaupito Midget Girls. Leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Vahekolo, ʻOfa Moʻui he Lotu Sukuvea. Leini ua ko Melaia Ului, pea mei he Kolisi Tailulu. Leini tolu ko Tisaia Filimone, pea mei he Tupou High School. Leini fā, Seini Fakaʻosi mei ʻEua. Leini nima, Keilini Fakaʻiloa Tuʻu, pea mei Liahona. Leini ono ko Lilio Finau mei Takuilau. Leini fitu ko Selafimi Tuakalau, pea mei Kolisi Moʻunga ʻŌlive. Pea ʻi he leini valu leva ko Langakali Peni, pea mei he ako lotoloto ko ia ʻa Hahake. Kulupu fakaʻosi ʻe te nau fekumi ki he taimi lelei taha ʻa e mita ʻe 200, fānau fineʻeiki ʻaupito pe ko e Midget Girls. ʻAmanaki ke feʻauhi mai ai e toko valu, hangē tā ko e toko fitu pē eni ʻoku ʻi loto. ʻIkai ke ʻasi mai heni ʻa Lilio Finau pea mei Takuilau. Kātaki ko e kiʻi kole atu eni, ʻa maʻu atu he ʻatā e kiʻi kī, naʻe tō ko e kiʻi kautaha sponsors. Fakamālō ai pē ki he Potungāue Ngāue Fakalotofonua, pea ko ia, Pangikē Langa Fakalakalaka ʻa Tonga, Tonga Offshore Mining Limited, pea foki Potungāue Ngāue Lalahi ʻa Tonga, pea ko e MOI, ko Tonga Post mo Tonga Print, ko Vaitohi Enterprises, ko e RLF Plumbing, pea ko e Pā Fanatangi, nau tukuna mai nautolu. Taki mai pē ia ʻe Hahake ʻi he leini ki tuʻa, Liahona pē eni ʻi he leini ki loto, lele mita 200, hiti fakaʻosi eni. Midget Girls, tafa mai eni ke maʻu mai hano tongi ke tepi, taki mai pē ʻe Hahake, Vahe Hahake, Government Middle School, pea foki Liahona eni ʻoku ʻomai mo e tulituli mai. Ka ko Hahake ena ia. Ako lotoloto ena ia pea puleʻanga pea mei Hahake, ʻuluaki atu, ua tolu kia Liahona, ʻe fika tolu atu kia Vahekolo. ʻA ia ko e Langakali Peni, pea mei Government Middle School Hahake. Fika ua atu ki ai ʻa Gaylene Fakaʻiloa Tuʻu pea mei Liahona. ʻOku fika tolu atu ki ai ʻa ʻOfa Moʻui he Lotu Sikuvea pea mei he ako lotoloto puleʻanga pea mei he Vahekolo. ʻA ia ko e hiti ʻuluaki eni, lele mita 200. Leini ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻa Santana Taufulu pea mei Tailulu, leini ua, Lehumi Lauola pea mei Haʻapai, leini tolu, Samuela Tuʻimeʻa. Songeloa Tautuʻa pea mei Kaloni Middle School Hihifo. Pā Fanatangi ni, nau mavahe mai. ʻOma pito ʻasi mai ʻa ʻEua he leini ki loto. ʻEua. ʻEua ni ʻoku ʻosi mafā mai ʻEua ia. Afe mai mita 110. ʻEua, kei taki mai pē ʻEua. ʻEua ni ʻosi mavahe mai ʻa ʻEua ia. ʻEua. Mavahe mai ʻEua pea mei he Tonga Kaulele. Liki Pele Faʻutoki pea mei ʻEua. ʻUluaki atu ʻa ʻEua. Fika ua atu ki ai ʻa Tonga High, ko e fika tolu atu ki ai ʻa Haʻapai. ʻA ia ko Josephine Leaʻila fika ua mei, ʻikai, ko Veilose Kangakie Ramsey pea mei Tonga High, ko e fika tolu atu ki ai ʻa Siʻi Finau, Siʻi Talia Makafi. Teuteu atu pē ki he kulupu hono ua. Sivi lele ʻa e fānau fefine iiki pe ko e Junior Girls, mita 200. Leini ua ko Lotana Kiu pea mei ʻEua Secondary School. Lane 3, Pelenaise Lātūʻila mei Maamaloa Side School. Lane 4, Paea Pōtoi pea mei he Kolisi Kuini Sālote. Lane 5, Mele Pōmana pea mei he ako lotoloto ko ia Vahe Kolo. Lane 6, Talanoa Vaka mei he Tupou High School. Lane 7, Vai Talanoa mei he ako lotoloto ko ia Puleʻanga Hihifo. Pea ki he lane 8 ko Veilose Ramsey pea mei he Tonga High School. Tupe ko Lotana Kiu, Pelenaise Lātūʻila, Paea Pōtoi, Mele Pōmana, Jennifer ʻAinuʻu, Sesisilia Maamaloa, kae pehē kia ʻOketi ʻAisake. Lotana Kiu pea mei ʻEua. Lane 3 ko Pelenaise Lātūʻila mei Maamaloa. Lane 4 ko Kuini Sālote ia, Paea Pōtoi. Lane 5 ko Vahe Kolo, Mele Pōmana. Lane 6, Jennifer ʻAinuʻu mei Takuilau. Lane 7, Sesisilia Maamaloa pea mei Tupou High School. Pea ʻi he lane 8 leva ko ʻOketi ʻAisake pea mei he Ako Māʻolunga Liahona. On your marks. Saloni Moala, Kuini Sālote, 222 Liahona, On your mark, get set. Māfana, nau mavahe mai. Taki pē Liahona ʻi he lane ki tuʻa. Mavahe mai Liahona ia, ko ʻOketi ʻAisake pea mei Liahona. Ko Takuilau ena. Ko Jennifer ʻAinuʻu. Afe mai ena mita ʻe 100. Ka vaka pito ʻasi mai ʻEua ia. Lotana Kiu, pea mei ʻEua, falaka mai ia, taki mai ʻEua. ʻEua eni ia, mita 500 ki he tepi, ʻosi mavahe mai ʻEua ia. Ko Sikawa mai ka Liahona, kau ʻEua eni ia, mavahe mai ʻEua ia, mahino ʻaupito ʻa ʻEua ia. ʻA, ua te pea ʻEua ia, ʻuluaki, ua te Liahona, toki fika tolu atu ki ai ʻa Takuilau. ʻO Lotana Kiu pea mei ʻEua, toki fika ua te ʻOketi ʻAisake pea mei Liahona, toki fika tolu atu ki ai ʻa Jennifer ʻAinuʻu pea mei Takuilau. Tau teuteu atu pē ki he kulupu tolu ʻo e fānau fefine junior. On your marks. Ki he pē. Lane ʻuluaki, Lealofi Tongotea, pea mei he ako lotoloto ko ia SS Uēsiliana. Lane ua ko Angel Naʻa, pea mei he ako lotoloto ko ia Hahake. Lane tolu ko Lisisonia Falesiu, pea mei he Lavengamālie. Lane fā, Silipa Mafileʻo mei Moʻunga ʻŌlive. Lane nima, Vailea Lolohea mei Tonga Side School. Lane ono, Mamsiu Vea mei Liahona. Lane fitu, Siutiti Uasilaʻa mei he ako lotoloto ko ia SS Uēsiliana, pea ki he lane valu, ko Mele Tiola ʻAholotu pea mei he Vahekolo. Ko e fuofua mētali koula eni, Karen, Lisisonia Falesiu, kau ʻi he hiti hono tolu. Mele Tiola ʻAholotu pea mei Vahekolo, pā fana e taimi ni. Lane 11 ki tuʻa ko Vahekolo. Lane 11 ki loto ko e ako lotoloto ko ia SS Uēsiliana, Lealofi Tongotea. Ka ko Liahona ʻi he lane ko ia ʻi loto, Mamsiu Vea, Mamsiu Vea, feinga mai fakalakaʻi hake ʻa ʻAholotu. Piko mai ke maʻu e hangatonu, Liahona, ʻi hono tuʻa ua Side School, tafaʻaki ki loto mālie, ki he lane ki loto ko Lealofi Tongotea. Tongotea mo Liahona, Liahona, ko Vea, Mamsiu Vea, ua atu ʻa ako lotoloto, toki fika tolu atu ʻa Vahekolo, Tiola ʻAholotu. Mālie ʻaupito ʻaupito Mamsiu Vea, ko e foʻi toko tolu eni Kevin, ʻosi taimi ke fakatokangaʻi he lēvolo ko eni. ʻA ko ia ko Vailea Lolohea, pea mei Liahona, pehē foki kia ʻEua, ko Lotana Kiu. ʻA ia ke teuteu atu ki he hiti hono fā. Lane ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻa ʻOrilinei Liutai, pea mei Liahona. Lane ua, Losaline Hoko, pea mei Moʻunga ʻŌlive. Lane tolu, Ann Loti, pea mei ako lotoloto SS Uēsiliana. Lane fā, Katalina Mahe, mei Lavengamālie Christian College. Lane nima, Sofiana Moala, pea mei Kolisi Kuini Sālote. Leini ono, Fune Mataele pea mei Maamaloa Side School. Leini fitu, Mele Fīnau ʻOfa ʻAuhateu pea mei Saint Andrew's High School, pehē foki leini valu, Susana Kaufusi pea mei Tailulu. Foʻou kātoa e ngaahi hingoa ko eni Karen, toko valu ʻi he kulupu hono fā. Susana Kaufusi pea mei Tailulu. Katalina Mahe mei Lavengamālie. Fune Mataele mei Maamaloa Side School. Sofiana Moala mei Kuini Sālote. Losaline Hoko pea mei Moʻunga ʻOlive. ʻOrelinai Liutai pea mei Liahona High School. ʻIlonga e tokolahi e kulupu ko eni Karen. Ko e midget naʻe kiʻi ʻi ai pē space naʻe ʻikai ke kau he track. Kae kehe pā fana taimi ni, nau mavahe mei he toko valu ko eni. Leini ki loto, ʻasi ʻa Tailulu pea mo Kuini Sālote, Sofiana Moala mei Tailulu, Susana Kaufusi. Ofi mai he piko ki hangatonu ko ē ki he tepi. Tailulu pea mo Liahona, leini ko ia ʻi loto. ʻOrelinai Liutai. Liutai mei Liahona pea mo Tailulu. Liahona Tailulu, Liahona Tailulu, Liahona Tailulu, Liahona Tailulu, Liahona Tailulu. Liahona ʻi leini ko ē ki loto, ʻuluaki ua atu Tailulu. Toki fika tolu atu e māhanga Lavengamālie pea mo Kuini Sālote. Pea ko e kulupu hono fā ia. Teuteu atu ki he kulupu fakaʻosi ʻa e Junior Girls. Leini ʻuluaki ko Silivia ʻIneti Nau pea mei Haʻapai Secondary School. Leini ua, Mele Naise Vailase pea mei Hihifo. Leini tolu, ʻAna Malia Sipokivahe pea mei Tonga High School. Leini fā, Feiloaki Mateia Mbaki pea mei Tonga Side School. Leini nima, Meleʻana Taumoefolau mei Tailulu. Leini ono ko Fungahina Sālote Fuitonga, second mei Sanitelu. Pea ʻi leini fitu leva ko ʻIlaise ʻOfahulu pea mei he ako lotoloto ko ia ʻa e puleʻanga ʻi Hahake. Kulupu fakaʻosi, te nau ʻahiʻahi fakaʻosi. Faingamālie ki he taimi lelei taha ke hū atu ai ʻo fainolo. Toko valu lelei taha ʻa e taimi ko ia ʻi he lēvolo ko eni, te nau hū atu ʻo fainolo ki he koula, siliva mo e polonise. Toko fitu pē. Toko ono. Pā e fana he taimi ni, mavahe mai toko ono ko eni. Leini tapulu taha ki loto ko ʻEua. Taki mai pē ʻa Tailulu, ʻasi mai Tailulu. ʻOma ʻaupito e tuitui mai mo Tonga High, he leini ki loto. Afe mai 110. Kei taki mai pē Tailulu. Tailulu, Tonga High, toki Haʻapai leva. Ko eni, Tailulu, Tailulu. Mita 500 mei he tepi, kei taki mai pē Tailulu ia. Tailulu ko Tonga High, ko ta toki Haʻapai leva, fika tolu. Tailulu eni mei he tepi. ʻUluaki atu ʻa Tailulu, ua atu ʻa Tonga High, ko tolu atu ai ʻa Haʻapai. Fakafofonga ko eni Tailulu, ko Meleʻana Taumoefolau. Toki fika ua atu ʻa ʻAna Malia Siapokivahe, pea mei Tonga High, ko toki fika tolu atu ai ʻa Silia ʻIveti Nau, pea mei Haʻapai. Ko e sāsā ena ia ʻe ako māʻolunga Liahona, pea ʻoku tā mai sāsā ia he taimi ni. Te leo le peni ko e hiti ʻuluaki eni. Lele mita 200, ʻa e Intermediate Girls. ʻA ia ko e leini ua. Ko Mele Pā Falekakala pea mei Takuilau, leini tolu, Lavinia Junior Polovili pea mei he Eck Community School, leini fā, Maʻata Taliaʻuli pea mei Tailulu, leini nima ko Kenesha Tapaevalu pea mei Tupou High School, leini ono, Kiueti Lauhingoa pea mei Liahona, leini fitu, Crystal Sime pea mei ʻAfoʻou, leini valu leva ko ʻAvea, Maleapai pea mei Lavengamālie. ʻA ia ko e hiti ʻuluaki eni lele mita 200 ʻa e intermediate girls. Hiti ʻe fā he ʻAsifine ko eni, he koloko. Hono maaki. Hono maaki. Leapai mei Lavengamālie, Sime mei ʻApifoʻou, Lauhingoa mei Liahona, Tapaevalu mei Tupou High, Taliaʻuli mei Tailulu, Polovili mei he X Community, pea mo Falekakala, pea mei Takuilalo. Ko e hiti ʻuluaki. ʻA ia ko e fatongia atu pē ia ko e leini ʻuluaki ʻoku ʻikai ke ʻasi mai he talisi ka ko e fakafofonga ʻi he leini ʻuluaki. ʻA ia ko e fakafofonga ko ē pea mei he X Community School ʻoku ʻi he leini ʻuluaki. Ko e leini fika nima, ʻikai ke ʻi ai ha taha ai, ka ko e leini fā, ʻoku ʻi ai ʻa Tupou High. ʻA ia ko e X Community School, Takuilau, Tailulu, Tupou High. Leini ono leva Liahona, fitu ʻa ʻApifoʻou, pea toki valu leva ʻa Lavengamālie. ʻI ai e kiʻi palopalema, ui mai pea mei he starter, pālangi eni ʻoku tō atu ki loto. Ko e tui pē ia ko e ʻaho Pulelulu ʻosi toki ke toʻotoʻo mai pē mo e vaʻa pāpā ia ai. Ko ʻene Pato fakataha foki e vaʻa pāpā toki ongo mai ia ki he tepi e taimi. Ko ia. E kiʻi delay lau sekoni. Ko e tonu pē ke mai vaʻa pāpā huka pē mo e uaea ki ai ke ne maʻu e taimi. Maika, ē? Meʻa sai vaʻa pāpā ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ko e palopalema fakatekinikale, ē? Kau tau ngaʻunu foki eni ki he fakalakalaka. Kau foki ʻa Peniueti Tonga he kau fakakaekae lelei ia mei he Kolisi ʻApifoʻou he 90 tupu. Ka ko ia eni ne takiʻi mai e kau tiuta ko ia Ako Māʻolunga Liahona. Ne taki mai e kau fakakaekae ko ia mei he Ako Māʻolunga Liahona ʻi he sipoti e taʻu ni. Manatu e tangata ki he taimi naʻe ʻi he lalo kāsia ai. ʻO fakakaekae. ʻO fakakaekae. Ngali faingamālie pē. Hoko atu. Pālangi eni pē tō fakafoki mai ko eni. ʻIo, ko e pule sāsā e mataki Peniueti Tonga. Fiti ʻaupito he pie e pālangi ia. Tōtō piki, tōtō mai. Pana e lele oma ke ngali sipoti naʻe vave. Tau pehē ʻa Tonga ni pē ʻoku kei fakahoko, kei hoko e palopalema fakatekinikale, ka ʻoku kei tatau pē mo e kāinga muli. Hinehina atu ʻa Sione Taimani. ʻO John Diamond ne puleʻi atu ko ia taimi kamata. On your mark. Perfect serve. Fāfana taimi ni. Nau mavahe mai. 7-21 eni. Taki mai pē Lavelave Mālie, vave ko e ʻasi mai ʻa Liahona. Ko Tiueti Lauhingoa. Liahona ni ʻosi afe mai ni he mita ʻe 110. Taki mai Liahona. Liahona. Maʻu ha toki mai ko ē ki he tepi. ʻOsi mavahe mai Liahona ʻo ko e ha felave ia ki he ʻuluaki. He ko Liahona ena ia. ʻOsi mavahe mai Liahona ia. Aʻu ki he tepi, ʻuluaki atu Liahona, ua kia Lavelave Mālie. Toki ko e fika tolu. Heiʻilo pe ko Lavengamālie pe ko Tailulu. Ko e hiki ʻuluaki ia. ʻE ko Liahona. ʻIo, fika ua Lavengamālie. Ko e tolu pea mo e fā. ʻA ia ko e fika tolu eni. Fika tolu. Ko Tailulu. Ko e hiti hono ua ni, lele mita 200 ʻa e Intermediate Girls. Vance Latu pea mei Haʻapai. Ko e leini tolu, Mele Kepu pea mei ʻEua. Leini fā, Tapaita Satini pea mei Tonga High School. Leini nima, Toakase Loni Tenisi pea mei Liahona. Leini ono, Siale Naupoto pea mei Tupou High. Leini fitu leva ko ʻIsapela Lala Akolo pea mei he Kolisi Foʻou. Toe fakafoki mai ʻe ʻIsapela Akolo, hingoa ko ia ʻIsapela Hopoi, ki he malaʻe ʻo e ʻatelita. Ko e foki e sola hingoa ko eni, ʻa e star pē mei he Kolisi Foʻou, ʻi he 90 tupu. Ko eni toe ʻasi mai mo ʻIsapela ko eni, tauange pē molomolo muivaʻe pē he hingoa. He ʻatelita. Siale Naupoto pea mei Tupou High, Toakase Loni Tenisi mei Liahona. ʻO Tapaita Satini mei Tonga High. ʻA ia ko e kiʻi taha eni mei Liahona, ē? Pā, fānau, he mina mavahe mai, ʻEua Haʻapai. Tonga High pea ki Tupou High mo ʻApifoʻou. Leini ko ē loto Tonga High. Tapaita Satini pea mei Tonga High School. Tapaita leini ko ē loto hino toʻa ko ia ʻApifoʻou. Tapaita Satini pea mei Tonga High School. Tapaita. Tapaita Satini pea mei Tonga High School. ʻI hono tuʻa kuo toki fakafekiki mai e ua ka ko Tapaita Satini pea mei he Ako Māʻolunga Tonga. Tapaita Satini. ʻUluaki atu pē ʻa Tapaita Satini. Ua atu ai ʻa ʻApifoʻou mo ʻIsapela ʻAkolo. Toki fihi atu e tolu ai ʻa Haʻapai. Teuteu atu pē ki he hiti hono tolu, lele mita 200 ʻa e Intermediate Girls. Leini fika ua ʻoku ʻi ai ʻa Simaima Tongamana pea mei ʻEua, leini tolu, ʻAlisi Tupou pea mei Lavengamālie, leini fā, Vasaliva Feleti pea mei Tonga High, leini nima ko ʻApikale Paea pea mei Saniteni. Leini ono ko Manatu Laka Tama ʻe Hafoka pea mei Kuini Sālote. Ko e leini fitu, Miriame Pangai pea mei he Liahona High School. Hiti hono tolu eni. Kau ʻunuʻunu atu tautolu ke toe mālie ange ngaahi hiti, ngaahi lele sivi pē. Hinehina atu e tepi. Ko ʻAlisi Tupou ena, Kevin. Foki ki he malaʻe. Ko ʻAlisi C Tupou eni ia, mei Lapa. On your marks. Toko ono. Te nau feʻauʻauhi mai e hiti ko eni. Pā fānau taimi nau mavahe mai. Toko ono ko eni he leini ko ē ʻi loto ko Lavengamālie pea mo ʻEua. ʻEua Kuini Sālote pea mo Liahona. Kuini Sālote mo Liahona. Kuini Sālote mo Liahona. Kuini Sālote mo Liahona. Manatu Hafoka mo ʻApikale Paea. Ka ko Tonga Hai he leini ko ē ʻi loto. Vasaliva Feleti. Vasaliva Feleti mei Tonga Hai. Tonga Hai. Tonga Hai mo Liahona. Tonga Hai Liahona. Tonga Hai Liahona. Tonga Hai Liahona. Liahona tafaʻaki ko ē pea mo Kuni Sālote. Tonga Hai. Tonga Hai, Kuni Sālote pea mo Liahona. Tonga Hai, Liahona, Kuni Sālote. Vasaliva Feleti pea mo Meliame Pangai pea kia Manatu Hafoka. Teuteu atu pē tautolu ia hē, ʻi he hiti fakaʻosi lele mita 200 ʻa e Intermediate Girls, ko e leini fika ua, ko Lusia Loni, Lusia Loni pea mei Haʻapai. Ko e leini tolu, Vika Mafi pea mei Tailulu. Leini fā, Ruth Helmet pea mei Kolisi Kuini Sālote. Ko e leini nima ko ia ʻa ʻAnau Lopeti pea mei ʻEua. Leini ono, Muna Fili pea mei Takuilau. Leini fitu ko ʻAna Pekipaki pea mei Sanitelu. Hinehina atu e tepi. Hinehina atu e tepi. Hiti fakaʻosi eni ʻa e lele mita 200 Intermediate Girls. Onema, get set, pā fana taimi ni, nau mavahe mai nautolu ia. ʻOsi kamata ke takiʻi mai e Takuilau. Takuilau ena ia. ʻOsi takiʻi mai Takuilau. Vave pē ʻasi mai mo Tailulu pē foki Haʻapai e leini ki loto. Afe mai ke maʻu, hangatonu mai ki he tepi. Falaka mai Haʻapai ia. Haʻapai. Haʻapai. Lusia Loni pea mei Haʻapai. ʻOsi motu mānoa mai. Lusia Loni pea mei Haʻapai. Haʻapai, ʻuluaki atu Haʻapai, ua atu pea Tailulu pea toki fika tolu atu pea ia Kuini Sālote. ʻA ia ko Lusia Loni pea mei Haʻapai, ʻuluaki atu ia, fika ua atu pea ia Vika Mafi, pea mei Tailulu, toki fika tolu atu pea Ruth Helmet pea mei Kolisi Kuini Sālote. Ko e foki sola hingoa ko ia Lusia Loni, pea mei he timi sipoti ko ia Haʻapai Veu, naʻe sipoti foki mei Takuilau ʻi he 2021. Ko eni kuo ne foki ki he fonua tupuʻanga, fakafofongaʻi mai e timi Haʻapai. Tatau pē foki ia Kelvin pe te ke ʻuluaki ʻi he hiti, ka ko e taimi lelei taha ko ia, toko valu lelei taha, ko kinautolu pē te nau fainolo ʻi he lēvolo ko ia. Teuteu mai ki he Ngata ko e Open Girls. Ko e teuteu atu pē ki he ʻuluaki lele mita 200 ʻa e Open Girls. Ko e leini hono ua, Kalolaine Loni pea mei Haʻapai. Ko e leini tolu ko Lorraine Kaufusi pea mei Liahona. Leini fā ko Camille Tangitau pea mei Kuini Sālote. Leini nima, ʻAtelaite Taufoʻou pea mei ʻEua. Leini ono, Motilini Vea pea mei Tupou High. Leini fitu leva ko Feleʻunga Mafi pea mei he Kolisi ʻApifoʻou. Hinehina atu e tepi. Hinehina atu e tepi. False starter. ʻO toe foki mai. Ko e fakafofonga ko eni mei Haʻapai, Kalolaine Loni, ko Tuitui Maʻafu ʻene tokoua eni ʻanenai, Lusia Loni. Ko e taukete pē ia Lusia Loni. Ko e hiti ʻuluaki eni Open Girls, lele mita 200. ʻA ia ko ia Haʻapai, Liahona, Kuini Sālote, ʻEua, Tupou High pea mo ʻApifoʻou. Onio Maaka. Get set. Pā fana taimi ni tau mavahe atu. Takiʻi mai pē ia ʻe ʻAfoʻou he laini ki tuʻa. Vave ʻaupito pea mo ʻEua, pehē foki Haʻapai. Loni eni. Kalaine Loni. Afe mai ʻene mita 110. Takiʻi mai ʻe Haʻapai, Haʻapai. Kalolaine Loni pea mei Haʻapai eni ʻoku ʻosi mavahe mai ia. Ka toki fika ua mai ki ai ʻAfoʻou, fika tolu mai ki ai Kuini Sālote. Loni, mita 30 ki he tepi. Kalolaine Loni pea mei Haʻapai. Haʻapai, ʻuluaki atu ʻa Haʻapai, ua ki ai ʻAfoʻou, pea toki fika tolu atu ʻa Kuini Sālote. ʻA ia ko Kalolaine Loni mei Haʻapai, ʻuluaki atu ia, ua atu ki ai ʻa Feleʻunga Mafi pea mei ʻAfoʻou, pea toki fika tolu atu ʻa Kamelu Tangitau pea mei he Kolisi Kuini Sālote. Teuteu atu pē tautolu ia ki he hiti fakaʻosi, lele mita 200 ʻa e Open Girls. ʻA ia ko e lele sivi pē. Leini fika ua, ʻOtolata Mafi pea mei Tupou High. Leini tolu, Florence Hakalo pea mei Kuini Sālote. Leini fā, Nancy Eloni pea mei ʻEua. Ko e leini nima ko Makelesi Vea pea mei Liahona. Leini ono ko Milian Manuʻa pea mei Takuilau. Leini fitu ko ʻAna Fisi pea mei Liahona. Ko e fakafofonga ko ena ʻEua, meimei ko e kāinga pē ia, Nancy Eloni pea mei ʻEua ia. Ongo Loni ko ē pea mei Haʻapai, Loni ko eni pea mei ʻEua, ka ko e tokotaha ko ē ʻoku tonu ke fakafofongaʻi, ke fakatokangaʻi e lele ko eni pea ko e star ko eni ʻa Kuini Sālote ko Florence Hakalo. ʻOku ʻi he Open Girls ia. Hiti fakaʻosi eni. Pea ʻoku fakatokangaʻi atu ko e Liahona ni ʻe ua. Pea ko e Liahona ni ʻe ua, Makelesi Vea pea mo ʻAna Fisi. Tupou High, Kuini Sālote, ʻEua, Liahona, Takuilau, Liahona. Naʻe ʻAlisi Tupou ʻanenai ʻoku ou pehē ko e Makelesi ʻAnasiu eni. Tā ko e Makelesi Vea. Pehē ʻoku foki mai loki Niusi ia sipoti. Ko e hiti fakaʻosi eni. Florence Hakalo pea mei Kuini Sālote, siofi ʻaupito ʻi he fainolo ko eni, ʻi he hiti ko eni, pehē kia ʻOtolata Mafi pea mei Tupou High School. Miliana J. Manuʻa mei Takuilau, pā fana taimi ni. Nau mavahe mai. Kei mata tatau hifo pē. Kamata ke ʻasi hake ʻa Kuini Sālote mo Tupou High loto. Tupou High leni ko ē loto, ʻOtolata Mafi pea mei Tupou High. ʻOtolata Mafi pea mo Florence Hakalo. Florence Hakalo, manga mai ʻa Hakalo. Ka ʻoku mavahe hake ʻa ʻOtolata Mafi. ʻOtolata Mafi, nge ʻoku kiʻi taitaimi pē ʻa Florence Hakalo, ngali ʻoku ʻi kafo ki hono tui. Ua atu pē ʻa Kuini Sālote, tolu atu ʻa ʻEua. ʻOtolata Mafi pea mei Tupou High School. Ikuna ia ʻi he hiti ko eni. Tau teuteu atu pē tautolu ia he hiti ʻuluaki ʻa e Senior Girls. Lele mita 200, leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Mele Mailau pea mei Tailulu, leini tolu ko ʻAnita Hūfanga pea mei Tonga High School. Ko e leini fā ko Tausiaola Vakaʻuta pea mei Takuilau. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Kaiʻini ʻa Kapuai Vaitai pea mei Liahona. Leini ono, Sela Pese pea mei Kuini Sālote. Leini fitu, ʻUnaloto ki Falehaʻa Tatafu Santelu, pea ko e leini valu ko Siulolo Heʻekiu pea mei ʻEua. ʻA ia ko e leini ʻuluaki, ʻikai ke ʻasi mai hingoa e fakafofonga ko ē pea mei ʻAfoʻou, ka ko ʻAfoʻou ʻi he leini ʻuluaki. Hiti ʻuluaki eni ʻa e Senior Girls. Hinehina atu e starter. Toe fakafoki atu, false start. ʻA ia ko e event fakaʻosi ko ē ʻaho ni ko e lele fuka takai taha. Hiti ʻuluaki eni ʻa e Senior Girls. On your mark. Good set. Pā fala taimi ni, nau mavahe mai nautolu ia. Taki mai pē ia. Vave pē ʻasi mai Kuini Sālote Leni ki tuʻa ka pehē foki Liahona. Kuini Sālote pea mo Liahona. Teuteu ke nau afe mai he mita 110. Kei taki mai pē Kuini Sālote pea mo Liahona. Na mata tatau mai taimi ni afe mai ke maʻu hangatonu ke tepi kei taki mai. Falaka mai Liahona ia taki mai. Liahona Kuini Sālote. Liahona. Mavahe mai Liahona ia. Mita 500 ke tepi kei taki mai pē Liahona. ʻI hono tuʻa pē ua Kuini Sālote. Liahona. Liahona Kuini Sālote toka hai. Liahona. Liahona. ʻUluaki atu Liahona. Ua atu Kuini Sālote toki fika tolu atu toka hai. ʻA ia ko Kaʻiniʻa Tapuai Vaitai mei Liahona. Fika ua atu ia Sela Pese pea mei Kuini Sālote, toki fika tolu atu ia ʻAnita Hūfanga pea mei Tonga Hai. Tau teuteu atu pē tautolu ki he hiti hono ua, lele mita 200 ʻa e Senior Girls. Leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Foliaki Sātoko pea mei ʻAfoʻou. Leini tolu ko Malia Corpus Christi Loni pea mei Haʻapai. Leini fā, Vika Taulua pea mei Tailulu. Leini nima ko ʻOfoi ʻAhokava pea mei Liahona. Leini ono, Mele Tupouveiongo Fā Taumoepeau pea mei Sanitelū. Leini fitu leva ʻoku ʻi ai ʻa Mele Vakalahi pea mei he Tupou High School. ʻA ia ko e leini ko e hiti fika ua ia. Hiti fika ua ia ʻa e Senior Girls. Hiti hono ua lele mita ʻe 200 ʻa e Senior Girls. ʻA ia ko ʻAfoʻou, Haʻapai, ko Tailulu, Liahona, Sanitelū. Pea ke ʻasi e fakafofonga ko ē pea mei Liahona he leini nima. ʻA ia ko ʻAfoʻou pē heni, Haʻapai, Tailulu, Sanitelū pea mo Tupou High. ʻOku ke ʻasi e fakafofonga pea mei Liahona. Tupou High. Fie fakamālō pē ʻetau ngaahi kautaha sponsors. ʻEnau angalelei fakapaʻanga kae malava ke fakamafola hangatonu atu ʻetau polokalama sipoti hono 96 ko ē ngaahi kolisi ki he 2023. Pea mei he Paʻake Teufaiva mei loto Nukuʻalofa. Fakamālō atu pē ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, Pangikē Langa Fakalakalaka Tonga, ko Tonga Offshore Mining Limited, Potungāue Ngaahi Ngāueʻanga Lalahi ʻa Tonga, ko Tonga Post mo Tonga Print, Vaitoi Enterprises, Ko e RLF Plumbing, Maʻufanga Takeaway, Poate Taulanga Tonga, Joico Professional Services, ko e Nasaleti Rental, kautaha tō tēniti ko ia Nasaleti Rentals, pea mei Fangaloto, pehē foki ki he Fīnau Construction. ʻOku ou tui pē ka hili pē ʻa e lele sivi ʻa e Senior Girls, lele mita 200, te tau toki hoko atu tautolu ki he lele mita 200 ʻa e ʻEiki tangata, kakai tangata. On your mark. Get set. Māfana, nau tuku mai nautolu he taimi ni. ʻOku taki mai pē ia ʻe Tupou Hai he leni ki tuʻa. Vave ʻaupito e ʻasi mai fakafofonga ko ē ʻa Foʻou he leni ki loto. Afe mai eni ke maʻu mai hangatonu ki he tepi. Mita ʻe 100. Afe mai eni. Ko ʻAfoʻou eni pea mo Haʻapai ʻoku na taʻomi mai he taimi ni. Ko Tupou Hai, kei taki mai pē ʻa Tupou Hai. Ka ko ʻAfoʻou ena ʻi loto. Leni ki loto. ʻAfoʻou. ʻApi Foʻou. ʻAfoʻou, ʻuluaki atu ʻAfoʻou, ua atu ki ai Haʻapai, toki fika tolu atu ki ai Tupou Hai. ʻAi ko e fika ua Haʻapai, toki fika tolu atu ki ai Tupou Hai. Hoko atu pē tautolu ki he heat fakaʻosi lele mita 200 ʻa e Senior Girls, leni fika ua. Ko e leni fika ua ʻoku ʻi ai ʻa Tupou Hikilā pea mei Tonga High School. Leni tolu ko Kuluveti Haʻamavaea pea mei Kuini Sālote. Leni fā, Thresa Lotoʻāhea Liahona. Leni nima ko Rockmond Sikaleti pea mei ʻEua. Leni ono, Lusiane Lāmanuʻa pea mei Takuilau. Leni fitu, Leseli Tai pea mei Tupou Hai. Leni valu leva ko Louise Kula pea mei Lavengamālie. Ka ko e fakafofonga ʻa Haʻapai, leni ʻuluaki, ʻikai ke tuku mai ʻene hingoa. Lele sivi pē eni ʻa e fānau fefine Senior Girls. Lele mita 200. Hinehina atu e fuka. Hinehina atu e fuka e starter. ʻAi ʻoku nau on your mark. On your mark. Get set. First starter mai Tonga High. Tupou Hikilā. Ke teu atu ki he hiti fakaʻosi. Tupou Hikilā, Kuluveti Vaea. Toe four starter pē heni. ʻE fai tuʻutuʻuni ai pē ʻa e starter, fakataʻeʻaongaʻi ai pē ʻa Tonga High School, Tupou Hikilā. Ko e fakataʻeʻaongaʻi pē ʻa Tonga High School, te teu pē ki ai, hoko atu pē ai, ko Tonga ʻEtu ko Haʻapai. Kuini Sālote ʻi he leini tolu, Luveti Vaea, Liahona, leini fā, Loto ʻAhea, Sikaleti mei ʻEua, Manumuʻa mei Takuilau, Tupou Haitai, ʻo Kula pea mei Lavengamālie. Pā fakalele taimi ni nau mavahe mai leini ko ē loto Takuilau. Luseane Manumuʻa pea mei Takuilau. Tuli hake Manumuʻa he taimi ni ne fakatatauʻi mai ʻa Tupou High. Ka ʻoku tulituli mai pea mo ʻEua hono tuʻa. Tupou High School, Tupou High School, Lesieli Tai pea mei Tupou High School. Fai foki e sola e fāmili Tai ʻi he malaʻe ko ē ʻa Telita. Ka ko eni ko Lesieli Tai, ua atu ki ai ʻa ʻEua, toki fika tolu atu ʻa Takuilau. Lesieli Tai pea mei he sia ko Moʻuiʻaonga pea mo e ʻapi ko Taputukulolo. ʻI he hiti fakaʻosi. Toe foki ko e fānau fefine pē eni Kevin. Tau teuteu atu pē ki he fānau tangata. ʻE vave ange ko e maau mai ki he starter, ʻe vave ange e kamata ʻa e feʻauhi sivi lele ko ia e ngaahi kulupu ko eni. Midget Boys. Kiʻi hipi eni pea mei Vaheloto, Kevin. Ko ia. ʻI he Midget Boys. Leini ʻuluaki, Viliami Langi pea mei Tonga Side School. Leini ua, Hollywood Pouha pea mei Haʻapai. Leini tolu, Fīnau Fakaʻiloatuʻu pea mei Vahekolo. Leini fā, Seluini Liu pea mei Takuilau. Leini nima, Penitiketo Mailau pea mei Tailulu. Leini ono, Timote Foliaki pea mei Hakolotoloto Uēsiliana. Leini fitu, Viliami Tupou pea mei Moʻunga ʻŌlive. Pea ʻi he leini valu ko Lomipeau ʻAlipate pea mei he Liahona High School. Toko fitu pē. Pā e fānau taimi ni nau mavahe mai. Toko fitu ko eni. ʻIkai ke kau heni ʻa Side School. Ka he leini ko ia ʻi loto. Tuli mai ʻa Fakaʻiloatuʻu pea mei Vahekolo. Ka ko Liahona mo Tailulu. Liahona mo Tailulu. Piko mai ke maʻu hangatonu ko ia ki he tepi. ʻEua pea mo Haʻapai. Leini ko ia ki loto. Foʻi ʻOneʻone pea mei Haʻapai Veu. Hollywood Pouha pea mei Haʻapai Veu. Hollywood mei Haʻapai, ʻuluaki, ua atu Vahekolo, tolu atu Takuilau. Mālie ʻaupito, ʻaupito. Matāpule ko ia ko Hollywood Pouha pea mei he timi sipoti ko ia ʻa Haʻapai. ʻE ko Haʻapai, ē? Teuteu atu pē ki he hiti hono ua ʻa e lele mita 100 ʻa e Midget Boys. Ko e leini fika ua ʻoku ʻi ai ʻa Filimoeika Fili pea mei ʻEua. Leini tolu, Takilesi Nau pea mei Toloa. Leini fā ko Leti ʻAisake pea mei Tonga Side School. Leini nima, John Fīnau pea mei ʻApifoʻou. Leini ono, Timote Paua pea mei Liahona. Leini fitu, Paula Faʻutoki pea mei Maamaloa Side School. Leini valu, Douglas Sauaki pea mei Government Middle School Hahake. Leini ko e hiti hono ua ia ʻa e lele mita 200 Midget Boys. Pā e fānau taimi ni, nau makapu fakataha pē ʻo nau tukuna mai. Ka kuo ʻosi taki mai pē ia ʻe Douglas Sauaki. He leini ki tuʻa, ka vave ʻaupito ʻasi mai Toloa ia. Douglas Nau pea mei Toloa he leini ki loto. Toloa eni ia. Toloa, maʻu hangatonu mai ki he tepi, Toloa. Kei taki mai pē Douglas Nau pea mei Toloa. Toloa ka pē foki ki he Government Middle School Hahake. Toloa, Toloa pea mo Hahake. ʻUluaki atu Toloa, ua atu ki ai Hahake, toki fika tolu atu ki ai ʻApifoʻou. Douglas Nau pea mei Toloa, fika ua atu ki ai ʻa Douglas Sauaki pea mei he Government Middle School Hahake, toki fika tolu atu ki ai ʻa John Fīnau pea mei he Kolisi ʻApifoʻou. Ko e ongo Douglas, Douglas Nau ē, pea mei Toloa. Douglas Sauaki pea mei he Government Middle School Hahake. Teuteu atu ki he hiti hono tolu, ʻa e mita 200 ʻa e Midget Boys. Leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Mamaloa Vailea pea mei he Government Middle School Hahake. Leini tolu ko Matthias Foliaki pea mei Tonga Side School. Leini fā, Vuna Siume pea mei Takuilau. Leini nima ko ʻEvangelio Paongo pea mei he Vahekolo Government Middle School. Leini ono ko Fakaʻosifolau Ketuʻu, Lavengamālie. Leini fitu, Tali Fatafehi mei Liahona. Leini valu leva ko Vaʻafu Longopoa pea mei Toloa. ʻA ia ko e fatongia ʻo e leini ʻuluaki ia Hihifo. Hingoa Longopoa eni, Kevin. Foki mai ka ʻoku fou mai ia ʻi he Kolisi ko Tupou. ʻA ia ko Longopoa eni ʻi ʻAtele, ē. Ka ko eni Longopoa kitikiti eni ia ʻoku Toloa. Ko eni mā, get set, pā e fana taimi ni, nau mavahe mai. Taki mai, ʻo maʻu pē ʻasi mai ʻa Tonga Side School. Matthias Foliaki, ʻi he leini ki loto, ka ko Longopoa ena ʻoku ne taki hifo pē he leini ki tuʻa. Afe mai eni mita 110. Maʻu mai hangatonu. ʻO maʻu pē ʻasi mai pea mo hifo he leini ki loto, ka ko Tonga Side School. Tonga Side School, ʻosi mavahe mai Side School ia. Tonga Side School. Ki he ʻuluaki, Tonga Side School, ʻuluaki ʻa Tonga Side School, fika ua ʻa Vahe Hahake, fika tolu ʻa Liahona. ʻA ia ko Matthias Foliaki pea mei Tonga Side School, fika ua atu pea Mamaloa Vailea pea mei he Government Middle School Hahake, toki fika tolu atu pea ia Tali Fatafehi pea mei Liahona. Teuteu atu ki he hiti fakaʻosi lele mita 200 ʻa e Midget Boys. Ko e leini ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻa Sanitana Taufuʻi pea mei Tailulu. Leini ua, Nehumi Fihi Taulanga Lauola pea mei Haʻapai. Ko e leini tolu, ko Samuela Tuineau pea mei he FWC Middle School. Leini fā, Songeloa Tautuaʻa pea mei he Government Middle School Hihifo. Leini nima, Salesi Lautaimi pea mei Liahona. Ko e leini ono, Lopeti Tonga pea mei he Mamaloa Side School. Leini fitu, Liʻoa Komiti pea mei Lavengamālie. Leini valu ko Kalafutoni Fīnau pea mei ʻEua. Hiti fakaʻosi eni lele mita 200 ʻa e Midget Boys. Ko eni mā, get set, pā e fana he taimi ni, nau mavahe mai. Mavahe mai kau lele ko eni, taki mai pē ʻEua he leini ki tuʻa. ʻEua eni ia he leini ki tuʻa, ka ko Liahona ena, ʻoku ua. Liahona. Afe mai eni maʻu e mita 110. Nau maʻu mai hangatonu. Liahona nau kiʻi tomo mai pea mo Haʻapai ia. Haʻapai pea mo Liahona. Liahona. Haʻapai. Haʻapai ena ia. Haʻapai. Ko Haʻapai ena ia ki he tepi. ʻUluaki ʻa Haʻapai. Ua ʻa Liahona, toki fika tolu atu ia Vahe Hihifo. ʻA ia ko Nehumi Fihi Taulanga Lauola pea mei Haʻapai. Fika ua atu ki ai ʻa Salesi Lautaimi pea mei Liahona, toki fika tolu atu ki ai ʻa Songeloa Tautuaʻa pea mei Government Middle School Hihifo. Ko e tangata eni pea mau uiui feinga paʻanga ko ia he Tokonaki. ʻIkai pē ke toe hala ha meʻalele ia ʻa e tangata ko Nehumi, pea mo ʻene kiʻi puha. Ko e tangata. Teuteu atu pē tautolu ia ki he hiti ʻuluaki ʻa e Junior Boys. ʻA ia ko Taniela Lātūifonu Mikaele pea mei Sanitelu. Leini ua, Fine Sinipata pea mei Lavengamālie. Leini tolu, ʻIsileli Kaivalata pea mei Hihifo. Leini fā, Kelepi Tuakalau mei Moʻungaʻolive. Leini nima, Langiola Lavaka mei Vahekolo. Leini ono, ko Penaia Tafea mei Toloa. Leini fitu, Suliasi Ongoloka pea mei Taihulu. Leini valu, Tevita Fīnau pea mei Liahona. Hiti ʻuluaki eni. Lele sivi, ʻa e lele mita 200 Junior Boys. Grandstand ena, tokolahi ʻaupito ʻa e funga grandstand. Hiti ʻuluaki ena. 65. Hinehina mai e ngaahi fuka. Pā e fana taimi nau mavahe mai. Sanitelu, Lavengamālie, Hihifo, Moʻunga ʻŌlive, Vahikolo, Tupou, College, Tailulu pehē ki Liahona. Leini ko ia ʻi loto, Liahona, Toloa, ʻAtele, Liahona, Toloa, ʻAtele. Maʻu mai piko ko ē ki Hangatonu, Toloa, Liahona, ʻAtele. Toloa, Liahona mo Tailulu kātaki. Toloa mo Liahona, Toloa mo Liahona, Toloa mo Liahona. Pena ia Tafea, pea pehē kia Tēvita Fīnau, Tēvita Fīnau mo Liahona, ua atu ʻa Toloa. Ko e fika tolu atu ʻa Tailulu. Ko Tēvita Fīnau mei Liahona, ʻuluaki atu ia, fika ua atu pē ia Pena ia Tafea mei Toloa, fika tolu atu ʻa Suliasi Ongoloka pea mei Tailulu. Teuteu atu pē ki he hiti hono ua, fānau tangataʻeiki pe ko e Junior Boys, leini ʻuluaki, leini ua, ʻamanaki ke kamata mai mei ai ʻa Vili Makalatu mei Tailulu. Leini tolu, ʻAisake Vailea mei Toloa. Leini fā, Mateaki Junior Kivalu mei Sanitelu. Leini nima ko Devin Halaholo pea mei Tonga High School. Leini ono, Siaosi Toutai mei Mafi pea mei ʻAtele. Pehē ki he leini fitu, Lepolo Tupou pea mei Lavengamālie. Pea ʻi he leini valu ko ʻAloisio Kanasio pea mei ʻApifoʻou. Nautolu ia ʻoku ʻamanaki ke nau kau mai ki he kulupu hono ua ʻa e sivilele ko ia e fānau tangataʻeiki pe ko e Junior Boys. Hangē ko ia ko e meʻa ʻe houʻeiki pea lau ʻilo e Tonga hono kotoa ki ai, ko e ʻaho ʻapongipongi ʻa Tūsite ko e ʻaho mālōlō ia Anzac Day. Pea ʻe mālōlō ai pē ʻa ʻetau feʻauhi ko ia ʻa sipoti, tau toki hoko atu ʻi he Pulelulu. Ko ia ʻoku kiʻi malumalu lelei mai pē Paʻake Teufaiva he taimi ni, fakatauange pē he ʻikai ke ʻi ai ha ʻalotāmaki te ne vaetuʻua e hoko atu ʻetau feʻauhi sipoti hono 96. On the marks. Toko fitu ʻenau faleali heni. ʻApifoʻou, Lavengamālie, ʻAtele, Tonga High, Sanitelu, Toloa, pea mo ʻAtele. Pā e fana, Tailulu, Tailulu. Leini ko ē ʻi loto, Tailulu, ka ko ʻAtele pea mo ʻApifoʻou. ʻAtele mo Tonga High, ʻAtele mo Tonga High taimi ni. Maʻu mai piko ko ē ki he Hangatonu, ʻAtele mo Tonga High. Siaosi Mafi. Ka ʻi hono tafaʻaki ko Tonga High. Siaosi Mafi pea mei ʻAtele. ʻAtele, Toloa, Tonga High. ʻAtele, Toloa, Tonga High. ʻAtele ʻuluaki, ua atu ʻa Toloa, tolu atu ʻa Tonga High. Siaosi Toutai ʻAmeili Mafi, pea mei he Kolisi Tonga. Tau teuteu atu pē tautolu ki he hiti hono tolu, lele mita 200 ʻa e Junior Boys. Leini ʻuluaki, Rea Alexander Hafoka mei ʻAtele. Ko e leini ua, ko Maui Tuiaki pea mei ʻApifoʻou. Leini tolu, ko Taliui Pōmana pea mei ʻEua. Leini fā, Feʻiloaki Ika pea mei Tupou High. Leini nima, ʻOfa ʻOkusitino Paea Feʻao pea mei Haʻapai. Leini ono, ko Maikolo Kuahulu pea mei he ako lotoloto ʻi Uēsiliana. Leini fitu, ko Petuliki Vakaʻuta pea mei Kakulau. Leini valu, ʻi ai ʻa Stan Sātupou pea mei Government Middle School Hahake. Hinehina atu e tepi. Ko e hiti hono tolu eni. Lele mita 200 ʻa e Junior Boys. On your mark. Set. False start, false start ʻAfoʻou. False start ia Maui Tuiaki pea mei ʻAfoʻou. Nau toe foki mai ʻo fokotuʻutuʻu foʻou. Maui Tuiaki ē, ka naʻe ʻikai ke Manu Tuiaki. ʻOku ou tui pē ko e Haʻa Tuiaki. Nau maama nautolu, nau haʻu nautolu ki ʻAfoʻou. Ko e leʻo poʻipoʻi pē naʻe taki mai honau timi taimi ko ē ka naʻe ʻikai ke false start ai. Pā fana taimi ni nau mavahe mai. Tukuna mai. ʻI he leini ko ē ʻi loto ko Tupouhai pea mo Haʻapai. Tupouhai mo Haʻapai. Tupouhai mo Haʻapai. Haʻapai. ʻOfa Feʻao. Pea mei Haʻapai. Leini ko ē ki loto ko ʻAtele ia. ʻAsi mai ʻa Hafoka pea mei ʻAtele he leini ko ē taputaha ki loto. Ka ko Tupouhai mo ʻApifoʻou. ʻAtele, ʻApifoʻou, ʻAtele, ʻApifoʻou, Haʻapai, ʻAtele, ʻAtele. ʻAlu atu pē ki he tepi, ʻuluaki atu ʻAtele, ua atu Haʻapai, tolu atu ʻApifoʻou. ʻOfa Feʻao pea mei he Haʻapai Secondary School, ka ko e ʻuluaki Alexander Hafoka pea mei he Kolisi Tonga. Tau teuteu atu pē tautolu ki he hiti hono fā, lele sivi ko ia mita 200 ʻa e Junior Boys. Leini ʻuluaki, Uia Paea Mafi pea mei Liahona, leini ua ko Alvin Johnson pea mei Maamaloa Side School, leini tolu ko Charlie Taufa pea mei Tonga Side School, leini fā Sione Fakavelo pea mei Moʻunga ʻOlive, leini nima ko Silivelio pea mei Takuilau, ko e leini ono ko Lotu Felila pea mei Government Middle School Hihifo, leini fitu ko Manaʻia Tuʻiʻonetoa pea mei he ako lotoloto ʻa e Siasi Uēsiliana, leini valu leva ko Tuʻuta Tapusolova Tapuafisi pea mei Haʻapai. ʻA ia ko e hiti hono fā ia, lele mita 200 ʻa e Junior Boys. Hinehina atu e sivi. Hinehina atu e fuka, on your mark. Get set, false starter. Nau toe foki mai ʻo fokotuʻutuʻu. On the mark. Get set. Pā fana he taimi ni. Nau mavahe mai nautolu ia. Vave ʻaupito e ʻasi mai Takuilau he leini ki loto. Takuilau. Pea foki Haʻapai. Afe mai ʻene mita 110. ʻOsi maʻu mai hangatonu ko ē ki he tepi. Ko Takuilau ena pea mo Liahona. Takuilau pea mo Liahona. Takuilau. Takuilau pea mo Liahona. Hangē ʻoku kamata sīfā mai Takuilau. Kau ke taki mai pē ʻa Takuilau ia. Takuilau ʻuluaki, ua atu ki ai Liahona, toki fika tolu atu ki ai ʻa Tonga Side School. Takuilau, Liahona, Tonga Side School. Silivelio mei Takuilau, fika ua atu ki ai Paea Mafi pea mei Liahona, toki fika tolu atu ki ai ʻa Charlie Taufa pea mei Tonga Side School. Teuteu atu ki he hiti fakaʻosi, lele mita ʻe 200 ʻa e Junior Boys. Ko e leini ua, Sione Mahe pea mei Tonga Side School. Leini tolu, ko Quinton Foliaki pea mei Tonga High School. Ko e leini fā, ʻAuka Lātū Lātū pea mei Maamaloa. Leini nima, Tomasi Mafileʻo pea mei Takuilau. Leini ono, ko Sila Pangai pea mei Liahona. Leini fitu, Sosefa Hungalu pea mei ʻEua. Leini valu, ko Sosaia Setefano pea mei he Vahekolo Government Middle School. Sosaia Setefano. Telio atu hiti fakaʻosi eni ʻa e Junior Boys, lele mita 200. On your mark. Get set. False start mai ʻa Liahona. Fakafofonga ko ē mei Liahona ko Sila Pangai. Liahona. Ko Liahona naʻe false start mai. Ko e fainolo foki. ʻA ia ko e ʻoange pē fakatonga fakaʻosi mai fakafofonga ko ia ʻa Liahona. On your mark. Get set. Fana taimi ni. Nau mo mavahe mai. Taki mai pē ia e mavahe kolo ʻi he leni ki tuʻa. Ka ko Tonga High ena ia ʻoku kamata ke ʻasi mai he leni ki loto. Afe mai ke maʻu he hangatonu ki he tepi. Tonga High. Tonga High eni ia. ʻOsi mavahe mai Tonga High. Quinton Foliaki, pea mei Tonga High. Mei hono tuʻa ko ia ʻa ʻAukalatu Latu pea mei Mamaloa Side School. ʻUluaki atu, fika ua atu ki ai ʻa Mamaloa, toki fika tolu atu ʻa Vahekolo. Quinton Foliaki, fika ua atu ki ai ʻa ʻAukalatu Latu pea mei Mamaloa Side School, toki fika tolu atu ki ai ʻa Sosaia Setefano pea mei Vahekolo. Tau teuteu atu pē tautolu ki he hiti ʻuluaki ʻa e lele mita 200 intermediate boys. Ko e leini ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻa Sosefo Fā Kelemani Mailangi pea mei ʻAtele. Leini tolu, Makamaile Fakahokotau pea mei Liahona. Leini fā, Sione Kiu pea mei ʻEua. Leini nima, ʻAisake Televave pea mei Haʻapai. Leini ono, ko Kesomi Tufi pea mei Sanitelu. Leini fitu, Sione Vakatā pea mei Toloa. Leini valu leva ko Saia Pasikala pea mei he Tonga High School. Hiti ʻuluaki eni ʻa e intermediate boys. Fānau tangata lotoloto. On your mark. Get set. Pā fana taimi ni. Nau mavahe mai. ʻOsi taki mai, ʻasi mai Toloa ia. Leini ki tuʻa. Toloa, vave ʻaupito mai ʻasi mai ʻAtele leini ki loto. Afe mai eni he 110. Taki mai ia. Ko eni, nau mata tatau mai. ʻAtele, Liahona, Toloa. ʻAtele, Toloa. ʻAtele, Toloa. ʻAtele, Toloa. ʻAtele, Toloa. ʻAtele, Toloa. ʻAtele, Toloa. Aʻu ki he tepi. ʻUluaki atu ʻAtele, ua atu kia Toloa, toki fika tolu atu ʻa Liahona. Sosefo Fā Kelemani Mailangi pea mei ʻAtele, ʻuluaki atu, ua atu kia Sione Vakatā pea mei Toloa, toki fika tolu atu ʻa Makamaile Fakahokotau pea mei Liahona. Teuteu atu ki he hiti hono ua, lele mita 200 ʻa e intermediate boys. ʻA ia ko e leini ua, Lolo Brett ʻUkakala pea mei Liahona, leini tolu, Sekona Pole pea mei Tailulu. Ko e leini fā, Luisa ʻElosi pea mei Lavengamālie, leini nima, Titali Kolomalu pea mei Tupou High, leini ono, ko ʻUlafala Junior Sōnasi pea mei ʻAtele, lele ʻi he leini fitu ko James Fifita Takuilau. ʻOsi hinehina atu e tepi ia. ʻo teuteu atu eni ki he uike fika ono, ʻa e intermediate boys. Kole atu ai pē, tōmui ʻetau polokalama, tokoni mai ki heʻetau fakavavevave. Hiti fika ua, intermediate boys, 200 meters sprint. Tupou Hai eni ia, ʻo taki mai Tupou Hai, ʻe loto ʻa Liahona pea toki ʻatele mai. Ka ko Tupou Hai eni ia, ʻosi mavahe mai Tupou Hai ia, Titali Kolomalu pea mei Tupou Hai. Titali Kolomalu ʻuluaki atu, ua ki ai Liahona, toki fika tolu atu ki ai ʻa ʻAtele. ʻUluaki atu pē ʻa Titali Kolomalu pea mei Tupou Hai, ua atu ki ai ʻa Lolo Brent ʻUkakala pea mei Liahona. Toki fika tolu atu ʻa ʻUlafala Junior Sonasi pea mei ʻAtele. Teuteu pē ki he hiti ono ua, hiti ono tolu. ʻA e intermediate boys, lele mita 200. Leini ua, ʻoku ʻi ai ʻa Poasi Tuipulotu pea mei Takuilau. Leini tolu, William Selui pea mei Tonga High School. Leini fā, Tevita Falepapālangi pea mei Tailulu. Leini nima, Sione Kātoa pea mei Toloa. Leini ono, ko Siosaia Maʻafonua pea mei he ACT Community School. Leini fitu, ko Lātū Latavao pea mei Liahona. Leini valu, ko Siaki Koloto Taufa pea mei Lavengamālie. Leini ko e hiti fika tolu eni, lele sivi pē. Taha, ua, taha. ʻA ia ko e hiti hono tolu eni lele sivi ʻa e mita 200 intermediate boys. Teuteu atu ki heʻetau foʻi ʻiveni fakaʻosi, ʻiveni ia ʻoku mālie ʻaupito ko e lele fuka takaitaha ia. Pe ko e 4 by 400 meter relay. Takuilau, Tonga High, Tailulu, Toloa, ACT, Liahona, kae pehē ki Lavengamālie. Mei he ACT Community ko Siosaia Fonua, Liahona, Lātū Latavao, Lavengamālie, Siaki Taufa, mei Tailulu, Tevita Falepapālangi, pea mei he Ako Māʻolunga Tonga, William Selui, kae pehē foki kia Poasi Tuipulotu, pea mei Kolisi Takuilau. Toko fitu ia ʻi he lisi ko eni, ʻoku ʻamanaki ke nau sivi lele ʻi he kulupu hono tolu ko eni. Ko e ngaahi kulupu ʻe fā, toʻo mei ai e taimi lelei taha ke hū atu ʻo fainolo ʻi he mita 200 ʻa e fānau tangata lotoloto, pe ko e intermediate boys. Te tau pē ʻo fakamālōʻia pē ʻetau ngaahi kautaha pisinisi, ʻo ngaahi lelei ʻetau fakapaʻanga, kae malava ko ia ʻo fakamafola atu ʻetau feʻauhi sipoti hono 96. Kae fakamālō lahi ki heʻetau ngaahi kautaha pisinisi, ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, pe ko e MIA, Pangikē Langa Fakalakala Tonga, Tonga Offshore Mining Limited, Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi ʻa Tonga, pe ko e MOI, Tonga Post mo Tonga Print, ko e Vaitohi Enterprises, pehē ki RLF Plumbing Services, Maufanga Takeaway, Poate Taulanga ʻa Tonga, Joico Professional Services, pehē foki ki he Nasaleti Rental, Teniti pea mo e Fīnau Construction. Ngaahi kautaha ia ʻoku nau anga lelei e tokoni fakapaʻanga, kae malava ko ia ke fakamafola atu ʻetau feʻauhi ko eni, sipoti hono 96, malumalu pē, kei ʻalomālie pē Paʻake Teufaiva, pea ʻoku taitō foki e laʻā. ʻE maʻopo pē Paʻake Teufaiva ʻi grandstand, mātuʻa tauhi fānau, kinautolu ko e kau ako tutuku, pea ki he fānau, nau ʻi heni ke fakamoʻoni kotoa, pea ke nau meʻa ki he fakahoko ko ia ʻa e sipoti 2026. ʻI he taimi tatau pē, ʻamanaki ke fakahoko mo hono foaki e ngaahi mētali, kinautolu kuo nau ikuna e ngaahi feʻauhi he kamataʻanga ʻo e ʻaho. Hangē ko ia ko e vakai hifo ki he tēpile mētali, talu mei he pongipongi ʻaho ni, ʻi he ngaahi fainolo ko e 1500, ʻoku meimei ko e Kolisi ʻApifoʻou ʻoku nau taki he taimi ni ʻi he mētali lahi taha. Ko e ʻaho ʻuluaki pē ia, ʻi he 1500 ko ia naʻe fainolo. Pea ʻoku toki mei ai hono ʻomai ʻa e taimi lelei taha, pe ko e maumauʻi e lēkooti ko ia ʻi he ngaahi taʻu kimuʻa. Kae kehe, Force Tatai, ʻe toe foki mai ʻo fokotuʻutuʻu foʻou. On your marks. Siosaia Fonua, pea mei he Ex Community School. Pā fana taimi ni, mavahe mai toko nima ko eni, leni ko ē ki loto ko Tailulu. Tailulu kae pehē ki Tonga High. Tailulu, Tēvita Fale Papālangi. Tailulu mo Toloa, Tailulu mo Toloa, Tailulu mo Toloa. Sione Kātoa mei Toloa. ʻI hono tuʻu ʻa ia Tailulu. Tailulu mo Tonga High, kae pehē ki Takuilau. Takuilau mo Toloa, Takuilau mo Toloa, Takuilau mo Toloa. Toloa, leni ko ia ʻi loto. Sione Kātoa, leni nima. Sione Kātoa, ua atu Takuilau, toki fika tolu atu ʻa Tonga High. Mālie ʻaupito ʻaupito e feʻauhi mai e toko fitu ko eni. Teuteu atu pē ki he heat fakaʻosi, ʻa e fānau tangata lotoloto, pe ko e intermediate boys. Mita 200. ʻI he leini ua ko e John Edward Mafileʻo pea mei Sanitelu. Leini tolu ko Kava Hafoka mei Tupou High School. Leini fā, Sosefo Mailangi mei Takuilau. Leini nima ko Sione Makafoa pea mei ʻApifoʻou. Leini ono Tōmasi Tonga Simiki Tamane pea mei Haʻapai. Leini fitu ko ʻIlaiasi Teputepu pea mei Moʻunga ʻŌlive. Leini valu leva ko Manatu Ngalo pea mei he ʻEua Secondary Schools. Nautolu ia ʻi he lēvolo ko eni. Toko fitu te nau feʻauhi mai. Toko ono pē eni he taimi ni. ʻA ia ko e ke ʻi heni e fakafofonga ko ia ʻo Takuilau, Sosefo Mailangi. ʻA ia ko Sanitelu pē eni, Tupou High, ʻApifoʻou, Haʻapai, pehē ki Moʻunga ʻŌlive, pea mo ʻEua. Manu Hungalu, pea mei ʻEua. ʻIlaiasi Teputepu, pea mei Moʻunga ʻŌlive. Tonga Tamale, pea mei Haʻapai. Sione Kafoa, mei ʻApifoʻou. Kava Hafoka, mei Tupou High, kae pehē ki John Mafileʻo, pea mei he Ako Māʻolunga Sanitelu. On your marks. Four starter ʻEua. te tau hoko leva ʻi he 400 pea ko e fakatau. On mark. Toe fokotuʻutuʻu foʻou. Pā fana taimi nau makape fakataha mai pē. Leini ko ē loto ko ʻApifoʻou. Tulituli hake tuʻa ko ia ʻo Haʻapai mo Moʻunga ʻAolive. Sione Kafoa pea mei ʻApifoʻou. Leini ko ē loto pea mo Tupouhai. ʻApifoʻou Tupouhai, ʻApifoʻou Tupouhai mo ʻEua, ʻApifoʻou Tupouhai mo ʻEua, ʻApifoʻou mo ʻEua, ʻApifoʻou mo Tupouhai, ʻApifoʻou Tupouhai mo ʻEua, ʻApifoʻou ʻEua, kae pehē ki Tupouhai. Sione Makafoa pea mei he Kolisi ʻApifoʻou. Manatu Hungalo mei ʻEua, kae pehē kia Kava Kafoka pea mei he Tupou High School. Teuteu atu pē ki he fānau tangata lalahi ʻaupito pe ko e Open Boys. Open Boys. Ernest Laka, Open Boys. ʻI he Open Boys. Hiti ʻuluaki, leini ua ko Fekitaki ʻUnga pea mei Tupou High. Leini tolu ko Tuʻilefu Piukana pea mei Toloa. Leini fā, ʻIsileli ʻOneʻone mei Kolisi Tonga. Leini nima, Viliami Tuipulotu mei Lavengamālie. Leini ono, Tēvita Paukamea mei ʻEua. Leini fitu, Sione Mafi mei Liahona. Leini valu ko Timote Lutua pea mei he Tonga High School. Pā fana he taimi ni, nau kiʻi false start ai. ʻO foki mai ʻo fokotuʻutuʻu foʻou, ko e kulupu ʻe tolu, ʻamanaki ke kumi e taimi lelei taha ʻi he lēvolo ko ia Open Boys ki he mita 200. Toe foki mai pē ʻo fokotuʻutuʻu foʻou e kau lova ko eni. Fekitaki ʻUnga pea mei Tupou High, pea mo Tuʻilefu Piukana mei Toloa, ʻIsileli ʻOneʻone mei ʻAtele, Viliami Tuipulotu mei Lavengamālie, Tēvita Paukamea mei ʻEua, Sione Mafi mei Liahona, pea pehē kia Timote Lutua pea mei he Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Ko e fokotuʻutuʻu foʻou e toko valu ko eni. Leini ʻuluaki ko Takuilau. ʻOku ʻi ai e tokotaha mei Takuilau ʻi he leini ʻuluaki. ʻOku ʻikai ke ʻasi ʻene hingoa. Pea ko ia pē eni ʻoku toe false starter. Fakataʻeʻaongaʻi ai pē ʻa e fakafofonga ko ē mei Takuilau. Neongo pē ʻoku ʻikai ke ʻasi hono hingoa heni. Ngalingali pē ko Sosefo Teu ia pea mei Takuilau. Tau teuteu atu pē tautolu ko e hiti ʻuluaki eni ʻa e Open Boys. Ko e leini fika ua ko Fekitaki ʻUnga pea mei Tupou High, leini tolu Tuʻilefu Piukana pea mei Toloa. Lane 4, ʻAisiteli ʻOnioni pea mei ʻAtele, pā fana taimi ni, nau mavahe mai nautolu ia. Vave ʻaupito ʻasi mai ʻa Tuʻilefu Tuʻitana. Ka ko ʻEua ena ia. Ko Tevita Paukamea pea mei ʻEua. Afe mai ke maʻu hangatonu mai ko ē ke tepi. Ko Paukamea ena pea mei ʻEua ʻoku ne taki mai. Pouhai ʻi he fika 2. Ko Tuʻitana ʻi he fika 3 pea mei Toloa. Ka ko ʻEua ena ʻosi mavahe mai ʻEua ia. Paukamea pea mei ʻEua. ʻEua. ʻUluaki ena ʻEua, ua kia Pouhai, toki fika 3 atu kia Toloa. Ko Tevita Paukamea pea mei ʻEua. Fika 2 atu ki ai. Ka Pouhai. Ko Tevita Paukamea. Ko Tuʻilefu Tuʻitana leva pea mei Toloa. Lele atu ki he ʻiti fika 2, ʻa e lele sivi, ʻa e Open Boys, lane 2 kia Sosefo Teu pea mei Takuilau. Lane 3, ko Falauhola, ʻa ia ʻoku ʻikai ke ʻasi e fakafofonga ko ē pea mei Takuilau. ʻA ia ko, ʻio, ko ena, ko Sosefo Teu mei Takuilau, lane 3, Falauhola Tafuna mei Liahona, lane 4, Seno Tui pea mei Toloa. Lane 5, Kamanu ʻOnioni pea mei Moʻunga ʻŌlive, lane 6, Tevita Kilioni pea mei ʻEua, lane 7, ʻAtonio Halasima pea mei ʻAfoʻou, lane 8, Brian Manu, Fekau ʻOtukolo pea mei ʻAtele. ʻA ia ko Kamanu ʻOneʻone pea mei Moʻunga ʻŌlive, ʻikai ke ʻasi ʻa Kamanu ʻOneʻone. Ko ʻAtonio Halasima, ʻi ʻAfoʻou. Ke manatu ki he kau star, naʻe tokotaha Taina Halasima, naʻe star mai pea mei ʻAfoʻou. Toki hiki atu ki Pouhai. Ko Tē Halasima. Tē Halasima ʻi. Ko Liahona, Takuilau, Toloa. Sione Lutui pea mei Toloa, siofi e lele ko eni. Sosefo Teu pea mei Takuilau. Pea tui pē mo e ʻamanaki ʻa e hui ʻa e French ʻoku taki lelei pē ngaahi feituʻu ko ena ʻoku mou meʻa mai mei ai ʻetau feʻao ai ʻi he houa ni pea mo e sipoti hono 16, 96 ʻa e ngaahi kolisi, ʻaho ʻuluaki eni. ʻEtau kiʻi ʻaho mālōlō pongipongi, pea tau toki hoko atu he Pulelulu. Ko ia ko e pē fakaafe te tau toe ʻi heni pē ʻi he Pulelulu, pea ke tō Pulelulu, ʻe maʻa Falaite, pā Falaite taimi ni naʻa mavahe mai. Matatatau mai pē. Ka ko ʻEua eni he leini ko ia ʻi loto. Vave ʻaupito ʻa Tevita Kilioni ia pea mei ʻEua. Tevita Kilioni pea mei ʻEua ʻi hono tuʻu ʻa e ʻapi foʻou. Tevita Kilioni pea mei ʻEua ʻi he tafaʻaki toʻohema ʻoku ʻi ai pea mo Toloa, Sione Lutui pea mei Toloa. Ka ko Tevita Kilioni. Tevita Kilioni pea mei ʻEua, Kilioni mei ʻEua, Kilioni mei ʻEua, Toloa pea toki ʻapi foʻou. ʻEua eni ʻEua. ʻIo. ʻA ia ko Tevita Paukamea, pea mo Tevita Kilioni. Te kau Kilioni, ē? ʻA e foʻi star mei ʻAtele ko Taniela Kilioni, ē? ʻO Tonga, toutai atu ʻi Falanisē he taimi ni, ē? Malaʻe ʻakapulu. Ko e hiti fakaʻosi eni lele mita ʻe 200 ʻa e Open Boys. Leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Petelo Natiseni pea mei Moʻunga ʻŌlive. Leini tolu, Heamasi Fakalelu pea mei Lavegamālie. Leini fā, ko ʻAsare Tuʻi mei Tupouhai. Leini nima, ko Siua Vakatapu pea mei ʻAfoʻou. Leini ono, Tevita Malamala pea mei Tonga High School. Leini fitu, ko Koaneti Taufaʻofa ʻOliveti Haʻapai. Leini valu, ko Richard Vea pea mei Liahona High School. Kei fakahoko pē foki loto malaʻe mo e ngaahi field events. Ko e tolomeʻa mamafa, discus. Pehē ki he puna māʻolunga. Ngali kuo kakato e tolo sika. mo e puna ʻakau. Teuteu atu ki he kulupu fakaʻosi, Open Boys. Fakamālō ia pē ʻetau ngaahi kautaha pisinisi, nau anga lelei tokoni fakapaʻanga, malava fakamafola atu ʻetau feʻauhi sipoti hono 96. Mei he paʻake Teufaiva, teuteu atu ki he hiti fakaʻosi, Open Boys ʻi he lova mita ʻe 200. Sivi eni, faingamālie pea mo e taimi lelei taha, hū atu ki he fainolo ʻo e mita 200. Pā fana taimi nau makape fakataha mai pē. Tuli atu ʻa Haʻapai he tuʻa ko ia ʻo Liahona. ʻApi foʻou ka ko Moʻunga ʻOlive eni leini ko ia ki loto. Moʻunga ʻOlive leini tapu taha ki loto mo Lavengamālie. Moʻunga ʻOlive, Lavengamālie. Moʻunga ʻOlive, Lavengamālie. Moʻunga ʻOlive, Petelo Naniseni. Pea mei Moʻunga ʻOlive, ʻuluaki atu ua atu ki ai ʻa Lavengamālie. Toki fika tolu atu ʻa Haʻapai Secondary School. Ko Moʻunga ʻOlive, Kevin, kei ʻi ai pē ʻenau Open Boys. Teuteu atu pē tautolu ki he hiti ʻuluaki ʻa e lele sivi, ʻa e lele mita 200 Senior Boys. Leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Viliami Lelenga pea mei ʻEua. Leini ua ko Tāpuaki Foliaki pea mei Tailulu. Leini tolu ko Michael Lolesio pea mei Tupou High. Leini fā ko Josh Tunisio Kalonihea pea mei Liahona. Ko Samuela Tevita Fuku Veikoso pea mei Sanitelu he leini nima. Leini ono ko Henele Tolu pea mei Toloa. Leini fitu ʻUna Latiume pea mei ʻApifoʻou. Leini valu ko Mulinuʻu Tuʻineau. Ko e hiti ʻuluaki eni ʻa e Senior Boys. Ko e fakakakato eni ʻa e lele mita 200 sivi. Tau hoko atu ki he fainolo ko e lele fuka, fakakakato ki heʻetau ngaahi ʻiveni ki he ʻaho. ʻUnaloto Latiume, mei he Kolisi Foʻou, siofi ʻi he hiti ʻuluaki ko eni pē kia Viliami Lelenga, pea mei ʻEua. Tāpuaki Foliaki foki ʻanenai Kevin ʻi he hētolo. Ko eni te ʻasi mai pē hono hingoa heni. Pē kia Josh Tonisio Kalonihea. Ko e foki sola hingoa Kalonihea Kevin. Ko e Chris Kalonihea, ko e taha ia he timi lele fuka Kolisi Foʻou ʻi he 2001. ʻA ia ko ē naʻa nau lele fuka takai taha pea tō ko e fuka, timi ia ko eni naʻa nau kau ai. Tō e fuka toe foki mai pē timi ko ē ko e tokotaha ko Tavite Pehekita, ʻoku ʻi ʻAmelika. Pehē kia, ʻa ia ko e foʻi timi ko ia naʻe kiʻi tokotokolahi. Nau kei fai fatongia pē he ngaahi timi. Taniela Tali. ʻO Kotoni Fifita. Kinautolu ia timi lele fuka ko ia ka ko e lave ʻi he foʻi hingoa ko eni Kalonihea. Pea mei he Ako Māʻolunga Liahona. ʻI he hiti ko eni, pehē foki kia Samuela Veikoso, pā e fana, naʻa mavahe mai ko eni toe false start atu ʻo ua, ē? ʻA ia kapau ko e tokotaha pē eni naʻe toe false start ʻa ʻanenai ʻe fakataʻeʻaongaʻi. Henele Tolu, pea mei Toloa. Onomā. ʻOku ou ʻilo kapau naʻe kei sipoti pē ʻa Kevin ia Leopopoi, te ne kei maumauʻi pē ngaahi lekooti. Hangē ko e matāpule Jamaika ko ē ko Usain Bolt. Pā fana taimi pē. Nau mavahe mai nautolu ia. Taki mai kau vave ʻaupito ʻasi mai ʻa Henele Tolu ʻi loto. Toloa pea mo ʻAfoʻou. Toloa pea mo ʻAfoʻou. Afe mai eni mita 110. Ko Henele Tolu eni. Toloa, ko ʻAfoʻou, pea mo Santelu. Toloa, mavahe mai ʻa Henele Tolu ia. Toloa. Toloa, ʻAfoʻou, Santelu. Toloa, ʻAfoʻou, Santelu. ʻUluaki ʻata Toloa. Fika ua ki ai ʻAfoʻou, toki fika tolu mai ʻa Santelu. Henele Tolu pea mei Toloa, fika ua ki ai ʻa ʻUna Latiume mei ʻAfoʻou, pea toki fika tolu atu ʻa Samiuela Tevita Fuku Veikoso. ʻI pea mei Santelu. Teuteu atu ki he Teuteu atu ki he hiti hono ua, lele mita 200 ʻa e Senior Boys, leini ʻuluaki, ko Lolesio Sailosi, pea mei ʻAfoʻou, leini ua, Sione Fehoko, pea mei Santelu, leini tolu, ko Nikolasi Paeaʻi Sembao, pea mei Haʻapai, leini fā, ʻApikotoa Limoni, pea mei Takuilau, leini nima, Sosefo Setefano, pea mei Tonga High School. Leini ono, ko Sione Filipe Lutui pea mei ʻAtele. Leini fitu, Fuatapu Fīnau pea mei Lavengamālie. Leini valu leva ko Melino Tafuna pea mei Liahona. Lolesio Sailosi pea mei ʻAfoʻou. Ke sio ki he lele ko eni. Pea foki ʻa Sione Filipe Lutui pea mei Kolisi Tonga. ʻA ia ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai ʻetau lele sivi, pea mo e, ʻi he lele mita ʻe 200. Senior Boys. Teuteu atu. Hiti hono ua. Lele mita 200 ʻa e Senior Boys. Lolesio Sailosi, Sione Fehoko, Nikolasi Paongo, ʻApikotoa Limoni, Sosefo Setefano, Sione Lutui, Fuatapu Fīnau mo Melino Tafuna. Pā fana taimi ni nau mavahe mai. Leini ko ē ʻi loto ko Tonga High pea mo ʻAtele. Tonga High mo ʻAtele ka ko Haʻapai. Tuli mei hono tuʻa. Tonga High, ʻAtele mo Lavengamālie. Tonga High. Mei Tonga High School. Sosefo Setefano. Sosefo Setefano. ʻI leini ko ē ki loto ki ʻApifoʻou. Lolesio Sailosi. ʻAsi mai mo Liahona he leini ko ē ki tuʻa. Liahona mo ʻApifoʻou. Liahona mo ʻApifoʻou. Liahona ʻApifoʻou. Tonga High. Mālie ʻaupito ʻaupito hono taki mai ʻe Setefano, Sosefo Setefano, pea mei he Ako Māʻolunga ʻo Tonga, ʻa e kau feʻauhi ko eni, toki vete pē ia he tepi, ʻasi hake ko ia ʻa Liahona mo ʻApifoʻou. Taimi ni ko ē mālie mita 200, taki mai ko ē, māvahevahe pē he tepi. Tau teuteu atu pē ki he hiti fakaʻosi lele sivi, mita 200 ʻa e Senior Boys. Leini ʻuluaki ko Siosifa Tohi pea mei he Tonga High School. Leini ua, Christian Naisi Paula Tupou pea mei Liahona. Leini tolu, Fīnau Paea ʻOfakineiafu pea mei Haʻapai. Leini fā, Violet Filatu pea mei Toloa. Leini nima ko ʻAnitema Tupoumālohi pea mei Takuilau. Leini ono, ko Manase Makahununiu, pea mei Tupou High. Leini fitu, ʻOfavalu pea mei Tailuʻu. Leini valu, ko Samiuela Lama pea mei ʻEua. Hiti fakaʻosi eni. Hinehina atu ʻe Tefuka pea mei he tepi.